Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 24. júní 2025 klukkan 12:01. Borist hafa minniháttar leiðréttingar á tillögu Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna aðgerðir til að efla íbúalýðræði og eins barst ósk frá borgarfulltrúa Framsóknar leiðréttingu á texta í tillögu lækkun á álagningarhlutfalli fasteignagjalda, íbúðarhúsnæðis og atvinnuhúsnæðis. Leiðréttar tillögur eru aðgengilegar á vef borgarstjórnar og hafa verið sendar borgarfulltrúum í tölvupósti. Óskað eftir því að forseti lesi tillögurnar? Og þá hefur forseta borist beiðni frá borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að fresta 5. máli á dagskrá umræðu mat á úrræðum og aðgerðum borgarinnar vegna Úlfarsárdals að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og litið á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Áður en gengið til dagskrár þá vill forseti vekja athygli borgarstjórnar á því að undir 13. lið á dagskrá fundarins sem kosning fulltrúa í menningar- og íþróttaráð hefur forseti lagt fram minnisblað borgarlögmanns og skrifstofu borgarstjórnar hæfi Björns Gíslasonar borgarfulltrúa ásamt áliti innviðaráðuneytisins sama mál. Minnisblaðið og álitið aðgengileg á vef borgarstjórnar. Þá gengið til 1. liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna aðgerðir til að efla íbúalýðræði og fyrst tekur til máls borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Það mér ánægja að koma hér upp í dag og fara aðeins yfir það hvernig við sjáum fyrir okkur að efla íbúasamráð svona í kjölfar þess að íbúaráðin voru lögð til hliðar og augljóslega viljum við áfram eiga gott samtal og samráð við íbúa og hafa gott íbúalýðræði hérna í borginni. En hvernig við gerum það hlutur sem eðlilegt að sé endurskoðaður reglulega. Íbúaráðin og hverfisráðin á undan þeim voru mikilvægur farvegur fyrir samtal, samráð og upplýsingagjöf og þau voru oft farsæll og góður vettvangur til að ræða fyrirhugaðar breytingar í farvatninu, til dæmis á aðalskipulagi eða skipulagi hverfa. Við tókum alveg vel eftir því við síðustu endurskoðun aðalskipulags að íbúaráðin voru þar mikilvægur vettvangur til þess að bara vekja athygli íbúa á því sem væri yfirvofandi og byrja samtalið það snemma og það skilaði virkilega árangri og það kom í mörgum tilfellum til þess að við færum í breyttar útfærslur á aðalskipulagsbreytingum. Ég vil meina að þau hafi virkilega sannað sitt gildi þar en á sama tíma voru atriði í því hvernig þau voru að vinna sem voru ekki að duga nógu vel. Þannig að, eins og ég segi, þetta var ekki léttvæg ákvörðun að setja þau í dvala en sennilega og vonandi rétt, en það sem við þurfum þá að gera að læra þær lexíur sem við fengum á þessum tíma, þar sem íbúaráð og hverfisráð voru starfandi og vinna með það í framtíðinni að eiga samráð sem virkar áfram þá með öðrum leiðum. Ein af þeim lexíum sem við höfum lært sem við þurfum að muna að ofnota ekki tíma og áhuga íbúa sem fólk vissulega hefur áhuga og það hefur tiltekinn tíma til þess að sinna fundum með kjörnum fulltrúum eða starfsfólki hluti sem tengjast þeirra nærumhverfi eða lýðræðir í borginni þeirra en ekki endalausan af hvorugu og ef að þau upplifa að sínum tíma eða orku sé sóað þá bæði verður til gremja, samráðið skilar ekki því sem það átti að skila og næsta tilraun gengur verr. Þannig að það þýðir til dæmis, að við ætlum að læra þessu, að við þurfum líka að halda okkur höndum með að vera kannski ekki að kalla íbúa til að óþörfu. Við erum ekki að boða til samráðs nema við vitum að það geti leitt til einhvers. Að niðurstöður þess samráðs verði nýttar og það sé að minnst okkur mögulegt að þær geti haft áhrif á ákvarðanatöku. Það ekki þar með sagt að niðurstaða verði í öllum tilfellum að vera í samræmi við vilja slíkra funda,
en það nauðsynlegt að niðurstöður funda séu unnar, þeim sé skilað til þeirra sem fara með stefnumótun og ákvarðanatöku í málinu og þeir íbúar sem tóku þátt geti þá séð þá niðurstöðu hvar hún endaði, með hvaða hætti hún hafi haft áhrif eða með hvaða rökum það sé útskýrt þegar svo ekki og fólk upplifi ekki að það sé bara einhver fullkomin tímasóun að mæta. Áhuga, tíma og orku borgarbúa ber að virða. Þau eiga að hafa rétt og tækifæri til aðkomu upplýsingum, samráði og ákvarðanatöku en við getum ekki gert ráð fyrir þeirri þátttöku í öllum tilfellum. Oft kjósa íbúar frekar að láta sérfræðinga eða kjörna fulltrúa sjá dagleg atriði rekstrar og breytingar sem þau upplifa ekki sem stórtækar eða hafi mikil áhrif á líf sitt. Ég held að það sé alveg, og það kannski fólki eins og mér með brennandi áhuga á öllu sem viðkemur þessu sem að lönguðurinn ég byrjaði í pólitík vildi alltaf mæti í allt sem var í boði og eitthvað svoleiðis, að mörgum finnst samt samfélagssáttmálinn ganga svolítið út á það að hei, þetta þín vinna, ekki vera ángrað mikið í minni vinnu nema að koma upp eitthvað alveg akút eða svona þannig. Og við þurfum svolítið að virða það líka, að fólk kýs okkur og treystir okkur sem sínum fulltrúum til þess að afgreiða eða hafa afstöðu til mikils meirihluta þess sem að þarf að afgreiða og ræða. En við getum notað þessa vettvanga fyrir þau atriði sem eru mikilvæg, eru nærtæk eða, við geta verið mjög afdrifarík fyrir framhaldið og við treystum að íbúar bæði hafi skoðun á og vilji hafa áhrif á og þar sem við vitum að það ekki orðið of seint að breyta. Það sem til dæmis ekki þannig að breyting myndi búa til samningsbrot eða risastórar skaðabótaskyldur eða eitthvað svoleiðis. Þannig þetta bara eitthvað sem við þurfum alltaf að hafa í huga þegar við stofnum til samráðs. Þess vegna þurfum við að vera hnitmiðaðri í því sem við gerum. Og kannski bara eiga betra samráð frekar heldur en að vera með mjög mikið af mismunandi samráðum sem að séu kannski mismarktæk og vel nýtt og kannski bara gleymt. Þessar tillögur sem við erum með í dag verða auðvitað útfærðar nánar og kostnaðarmetnar í framhaldinu og við munum svona þurfa að ákveða nákvæmlega hvernig það verða útfærðar en þetta svona það sem við stefnum að í dag. Þetta eru tólin sem við sjáum fyrir okkur að beita í framhaldinu. Þá í fyrsta lagi að haldnir verði samráðsfundir og vinnustofur með hagaðilum í hverfum þar sem ræddar verði áskoranir, tækifæri og aðkallandi verkefni hverfa, niðurstöður fundana unnar og lagðar fram fyrir viðkomandi fagráð og notaðar í vinnu þá kannski til dæmis við hverfiskipulag eða í lausnamót og svona á þess að vera tilbúið með nákvæma útfærslu það sem við sáum fyrir okkur var að aðilum eins og íbúasamtökum hverfa, foreldrafélögum, mögulega ungmennaráðum eða íþróttafélögum í hverfunum væri boðið að senda einhvers konar kannski greinargerð að hluti sem að þau vilja ræða og í kjölfarið á því væru haldnir bara samráðsfundir með fulltrúum til dæmis fagráða, þá þeim fagráðum sem tengjast þeim málaflokkum sem að þessum aðilum finnast aðkallandi. Þá gerði ég ráð fyrir að það einn fulltrúi meirihluta, einn fulltrúi minnihluta fyrir hvert fagráð sem kæmi út úr því. Við viljum auðvitað ekki vera boða öll fagráð á alla fundi því að það vita allir að 30 manna fundur ekki að fara að vera eitthvað brjálæðislega marktækur eða gagnlegur, en þetta svona grundvallar hugmyndin. Við þurfum að útfæra aðeins betur hvernig þetta í praxís, en þetta svona hugmyndin og reyna þá að funda með hverju hverfi og heyra hvað þar. Afurðin af því geti farið inn í hverfiskipulagsvinnu ef hún er yfirstandandi eða inn í lausnamót. Svo til framtíðar þá vorum við að hugsa að settar verði á legg stærri vinnustofur í hverjum borgarhluta og íbúum boðið til stærra samtals með borgarstjórn og starfsfólki. Þá erum við að tala að byggja kannski á vinnu hverfiskipulagsins en mögulega á stærri grundvelli. Og við ætlum sennilega ekki að fara í þetta á þessu kjörtíðanbili, þetta það stór biti bara upp á tíma að gera, en þá værum við kannski að hugsa jafnvel bara borgarfjórðung og það yrði haldið í formi hverfiskipulagsvinnu og svona vinnuborðum og niðurstöður úr því geti farið inn í lausnamót eða mögulega inn í hverfi mitt eftir því hvernig það þroskast. Og við reynum svona þar verði kjörnir fulltrúar, þar verði sérfræðingar borgarinnar, sem þá kannski sviðstjórar eða viðkomandi skrifstofustjórar sem að tengjast þeim málefnum sem eru til umræðu
og það verði meira svona, þetta verði stærra, meira svona almennt heldur en hinnir fundirnir og nái svona utan hugðarefni kannski stærri borgarhluta hverju sinni. Og þetta sé bara svona virkt samtal borgarstjórnar með borgarhlutunum. Þetta gæti verið annarkvert ár eða einu sinni hver borgarhluta á kjörtímabili eða eitthvað svoleiðis. Við þurfum aðeins að útfæra hvað fýsilegt í því samhengi, en þetta svona hugmyndin. Annað sem mikilvægt að hverfi mitt verði útfært betur, þá mögulega sem bara mót þar sem að fólk kemur saman til að finna lausnir, þá svona sem lausnamót til að bæta hverfin og stuðla samsköpun, þá í rauninni þannig að í staðinn fyrir að hverfi mitt sé þannig að bara einstaklingar séu að henda inn hugmyndum sem að geti verið samþykktar eða ekki, þá komið þær meira á svona hverfisbasis eftir samtal í kannski þessum vinnuhópum og svo sé hægt að útfæra þær í gegnum lausnamót og það getur svo farið inn í kosningu íbúa. Það þarf að vinna þetta bara út frá vinnunni sem yfirstandandi hverfi mitt. En einhvern veginn svona sjáum við það fyrir okkur að þær verði meira forunnar með hverfinu áður en að þær fari í kosningu. Svo viljum við þróa áfram borgaraþing, þá með stærra úrtaki af slembivöldum fulltrúum sem dragi innblástur af reglum OECD borgaraþing, með áherslu á aðgengi borgara frá fjölbreyttum tungumála og menningarheimum og þá þarf að passa hluti eins og rauntímatúlkun og slíkt og bara aðgengi allra. Það spurning hvort við náum að útfæra þetta fyrir borgaraþingið í haust en að minnstakosti uppfæra reglurnar þannig að við kostnaðarmetum og gerum borgaraþing eins og við ræddum á námskeiði sem var haldið daginn til þess að þau séu marktæk. Við viljum þróa áfram viðmót og ferla ábendingagáttar, tengingar við mínar síður og endurbæta kortasjár borgarinnar til þess að bara veita tímanlegar og viðeigandi upplýsingar og svo viljum við vinna í því að finna leið til að útvíkka borgarbúar óskast til þess að fá mögulega hverfisleiðtoga úr hverju hverfi eða málefnaleiðtoga sem tengjast sérstökum málaflokkum til þess að eiga samráð við okkur þeim tengt. Ég búinn með tíma minn og ég fer aftur á mælendaskrá. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Alexandra Briem. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér erum við komin til að ræða aðgerðir í tilraunaskyni til að efla íbúalýðræði og samráð við íbúa málefni borgarinnar, þróa nýjar leiðir til þátttöku í ákvörðunartöku, nýta fjármagn sem best í þágu íbúalýðræðis og fara sem best með tíma og áhuga íbúa þannig að samráð nýtist til sýnilegra breytinga. Til þess skipta gagnsæir ferlar og upplýsingagjöf lykilmáli til að stuðla auknu trausti. Verkefnið Borgarbúa óska sem hefur reynst vel í notendaprófunum fyrir stafrænu verkefni borgarinnar verður útvíkkað með því að kalla eftir meðal annars hverfis- og málefnaleiðtogum. Það íbúar sem hafa brennandi áhuga og þekkingu á sínu hverfi eða ákveðnum málaflokkum boðað að taka þátt í samráði þegar svo ber undir til að hafa raunverulega áhrif á borgina. Til að veita betri þjónustu mikilvægt að hafa innsýn frá fólkinu sem þekkir hann og notar, hvort sem með viðtölum, könnunum eða notendaprófunum. Byggt af því getum við breytt, bætt og endurhannað þjónustuna eftir ólíkum þörfum borgarbúa. Í haust munum við innleiða nýtt viðmót á ábendingagáttinni þar sem íbúar geta fylgst nánar með vinnslu og úrlausn ábendinga, en það kom skýrt fram í notendarannsóknum og prófunum að íbúar vilja hafa möguleikann á því að fylgjast með framvindunni. Tækifæri í næstu útgáfu felast meðal annars í því að tengja stöðu mála ábendinga inn á mínar síður. Allt þetta liður í því að móta gagnsæri ferla og upplýsa íbúa betur stöðu mála líkt og til á okkar samstarfsflokkana hér í dag gengur út á. Þátttökulýðræðisverkefni hverfi mitt hefur verið lýðið frá 2011 í Reykjavík og hefur vaxið bæði þátttöku og umfangi í gegnum árin. Að mörgu leyti til fyrirmyndar lýðræðisverkefni á alþjóðavísu. Verkefni hefur í grunninn snúist forgangsröðun nýrra framkvæmda í hverfum borgarinnar þar sem íbúar komi tillögu og kjósa Markmið að virka íbúa til þátttöku í lýðræðislegri umræðu og ákvörðunartöku þannig að þau hafi meira umhverfi sitt að segja. Stýrihópurinn hverfi mitt hefur á þessu kjörtímabili verið að rýna fyrirkomulag og útfærslu verkefnisins. Höfum við fengið kynningar á nær öllum lýðræðisverkefnum Reykjavíkurborgar með það fyrir augum að sjá snertifleti hverfi mitt við önnur lýðræðisverkefni
og hvernig hægt sé að einfalda og samræma landslag lýðræðisverkefna Reykjavíkurborgar. Byggja niðurstöðunar að hluta til á greiningu og skýrslu Kolibrí lýðræðisverkefni Reykjavíkurborg frá 2019 þar sem stuðst var við rýnuhópa, hugarflugsfundu og greiningaviðtöl með ábyrgðar aðilum og notendahópum. Tímabært að þróa verkefni enn frekar til þess að mæta þeim áskorunum sem eru fyrir hendi. Með nýrri útfærslu á Hverfi mitt og lýðræðisverkefni borgarinnar verið að koma til móts við óskir íbúa og niðurstöður Kolibrí og ábendingar lýðræðisteymis borgarinnar meðal annars nánar samráð, samræmi á milli lýðræðisverkefna og skilvirkni í vinnslu verkefnisins. Það ástæða þess að viljum meðal annars færa samráði auknum mæli í raunheima allt frá uppastigi og til útfærslu þar sem að hagaðilar hittast, tengjast og efla gæði og fjölbreytni hugmynda sinna í samvinnu. Það vinnustofur og lausnamót sem við leggjum því hér til í raun kjarni tillagna stýrihópsins Hverfi mitt. Á samráðsfundum og vinnustofum munu íbúar geta forgangsraða verkefnum og áskorunum sem þeim finnst mest aðkallandi í hverfinu. Til dæmis byggt á niðurstöðum hugmyndasöfnunar, kosninga og þekkingu starfsfólks borgarinnar. Þá munum við leggja til að hugmyndir verði flokkar og valin eftir því hvort þau séu lítil eða stór verkefni, fremur kostnað og fjárveitingu líkt og hefur verið. Allt þetta útfærsluatriði sem ættu að færa en þetta eru tillögurnar sem koma frá stýrihópnum. Við viljum þar af leiðandi gefa stórum verkefnum aukið vægi. Lausnamót gefur svo rými fyrir íbúa til að vinna nánar með niðurstöður vinnustofa, samráðsfunda, annarra fyrirliggjandi gagna og nýjar hugmyndir áfram í nánu samstarfi með meðal annars starfsfólki, borgarinnar og íbúum náttúrulega og frumkvöðlum og háskólanemendum og svo framvegis. Þar sem fólk kemur saman til að samskapa lausnir fyrir sín hverfi, álíka verkefni verða tengt saman, byggt verður ofan á þekkingu hvers annars og aukið virði skapað. Sérstök áhersla verður það að fá íbúa til að mynda þverfagleg teymi sín verkefni og styðja þau til þess að innleiða sín verkefni sjálfs þar sem það kostur í samstarfi við borgina. Sama ber tillögu Kolibrí hugmyndir að samstarfi samfélagslega verkefni. Sem dæmi gæti það verið gulrót að öll teymi sem taka þátt í lausnamótinu fara sjálfkrafa inn í lokakosningu en enn og aftur ítrekað hér eru tillögur sem á eftir að útfæra og tillögur frá stýrihópum Hverfi mitt. Þá verður einnig skoðað svo kostur að útvíkka verkefnin sem verður unnið áfram með í lausnamótinu. Það ekki verið einungis nýframkvæmdir í borgarlandi að ræða, heldur verður einnig að skoða hvort að stafræn verkefni og nýja þjónustu sem þvera hverfi og verður þá skoðað að stofna jafnvel nýja flokka utan þannig hugmyndir. Þetta líka einnig í takt við tillögur Kolibrí en að áfram gætt að jafnræða milli hverfa hvað varðar heildarfjárveitingu. Markmiðið með þessu breytingum fyrir utan það að stuðla að aukinni samvinnu og samsköpun meðal annars að gera lýðræðisverkefni borgarna meira aðgengilegri og aðlaðandi fyrir stærri hóp íbúa. Auka virði þeirra hugmynda sem eru fjármögnuð, gefa stærri hugmyndum og jaðarverkefnum aukið vægi, minnka kostnað, yfirferð og hönnunarvinnu og reyna að stytta innleiðingartíma nýrra lausna. Líkt og Kolibrí benti á í sinni skýrslu að þá fæðingartími sumra lýðræðisverkefna allt of langur til að fylgja eftir og krefst góðs upplýsingaflæðis. Við þurfum að uppfæra okkur í takt við nýja tíma og gera lýðræðiskistu borgarinnar meira aðlaðandi fyrir þá hópa sem ekki virkir þátttakendur í dag. Tölfræðin fyrir Hverfi mitt og reynslan af mörgum íbúafundi sína glögglega barnafjölskyldur og fólk svona og okkar aldri hér inni og eldri eru svona duglegir að sækja þá fundi og hvað virkust. Við þurfum því að hafa sérstaklega í huga hvernig getum náð til meðal annars unga fólksins og fólk með fjölbreyttan menningarbakgrunn. Það tengi okkur betur inn í háskólasamfélagi með til dæmis lausnamót og bjóða upp á túlk og þýtt efni og okkar lýðræðisviðburðum eru bæði liðir í því að stíga það skref. Með þessum breytingum munum við halda áfram að virkja almenning til þátttöku í lýðræðislegri umræðu og ákvörðunartöku. Vonandi með nýrri og skemmtilegri leiðum og einfaldari og gagnsærri ferlum. Byggt á fyrrgreindum aðgerðum þarf nú að móta raunsæja tímalínu í ljósi kosningarárs og kostnaðaráætlun sem verður undir því fjármagni sem hefur verið veitt í íbúaráðinu og Hverfi mitt undanfarin ár, ásamt því að móta skýr markmið og árangursmælingar þeim tengdum. Nú lagt til að þessi tillaga ásamt niðurstöðum útistandandi stýrihópa sem sagt aðgerðir lýðræðisstefnu og Hverfi mitt verði þar af leiðandi líka lögð fyrir stafræna ráðið eftir sumarið og þar sem farið verður yfir nánari útlistun og næstu skref. Takk fyrir.
Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn, góðir hálsar og aðrir góðir líkamspartar. Það var reyndar farið ágætlega yfir hjá Kidda eða Kristni Jóni Ólafssyni, borgarfulltrúa, afsakið, nokkrir hlutir sem ég ætlaði að fara yfir í seinni ræðu, en ég ætla samt að fara aðeins yfir restina af mínum texta. Þetta eru mikilvægar breytingar og það er mikilvægt að við séum lifandi í stjórnsýslu og þróum áfram lýðræðislegt samráð. Dæmi það er lausnamótið, þar að segja það sem á ensku kallast hackathon með leyfi forseta, og það er þá fundur með íbúum þar sem unnar eru tillögur að áhugaverðum nýjum verkefnum og lausnum fyrir hverfin og þau geti unnið með niðurstöður af samráðsfundum og vinnustofum með íbúum til þess að útfæra tillögur að úrbótum. Það er líka hægt að vinna þar, til dæmis hér er ákveðin reitur, við sjáum fyrir okkur það var hægt að þróa hann í þessa átt eða þessa átt, viljið þið hafa borgargarð eða viljið þið hafa lokað svæði eða viljið þið hafa bílastæði eða whatever, og þá væri hægt að vinna einhverjar tillögur það og þá væri svo væri kannski hægt að kjósa 2 útfærslur eða eitthvað svoleiðis ef að ég myndi fá það sem ég er að hugsa að minnsta kosti. Og þá eru kannski svona meiri, hvað segjum við, stöðugar undirstöður fyrir það sem verið að leggja til, að því oft eins og hverfi mitt í dag byggjaðar bara á ákveðnum vangaveltum einstaklinga sem að kannski eru ekki alltaf byggðar á því sem mögulegt, bara eðlilega veit fólk ekki kannski hvernig búið að ráðstafa einhverjum reitum eða hver á hvað eða hvað á verksviði borgarinnar og hvað ekki og eitthvað svoleiðis. Oft það líka þannig að mál koma úr hverfi mitt sem eru kannski útfærð öðruvísi en íbúir sem sendu þau inn hafði séð fyrir sér og þá engin sáttur, eða þau eru í samræmi það sem að tillögu höfundur sá fyrir sér en ekki eins og fólki sem að kaus með tillögunni sá fyrir sér, eða tillögur eru samþykktar sem enginn er sérstaklega spenntur fyrir en út af því að kostnaðurinn var tiltölulega lágur þá var fólk að velja tillöguna til þess að fylla út í kvótann sem það hafði. Það eru alls konar svona hlutir í hverfi mitt í dag sem að þarf að útfæra betur og það er ekki verið þess að hverfi mitt sé slæm hugmynd eða þannig, það er bara að það eru ákveðnir form- og kerfisgallar sem að ég held að það væri snjallt af okkur að skoða og endurskoða. En nota fyrirkomulagið klárlega til þess að velja úr hugmyndum sem að íbúum hugnast og sem eru raunhæfar í umhverfinu á hverjum stað. Annað er, eins og ég fór kannski aðeins yfir áðan, að við þurfum að vinna í því að skila betur af okkur. Það hefur oft gerst að það séu haldnir fundir, og þá meina ég formlegir samráðsfundir eða fundir með íbúaráðum eða fundir, þú veist, án í sín nefni, þá er ekki að tala um einn borgarstjóri frekar en aðra, það eru margir borgarstjórar búnir að gera þetta, en að halda fundi með íbúum og gögnin af íbúafundunum eru svo kannski, það er óljóst fyrir íbúunum hvert þau fóru. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum bara að passa að við gerum betur og að verklagið sé skýrt í kringum það. Og svona hlutir, bara upplýsingaskil frá góðu samráði geta breytt í hvernig fólk upplifir samráðið. Jafnvel þó að við höfum ekkert út á það að setja hvernig það var, þá ef að fólk upplifir ekki skil eða upplýsingar hvernig það fór, að þá upplifir það ekki að fundurinn hafi verið þess virði og þá erum við að missa svolítið mikil gæði fyrir það að hafa ekki klárað töluvert lítinn hluti í samanburði. Alls konar svona eru atriði sem við þurfum að passa upp á betur. Svo eru alls konar hlutir í eins og bara samráðsgáttum og ábendingavefjum sem við þurfum að gera betur. Ég ætla ekki að fara eitthvað of mikið út í það hér, en þetta eru hlutir sem við erum meðvituð um. Hlutir eins og að þú þurfir ekki alltaf nýtt málsnúmer, þú sendir inn ábendingu út á sama hlutnum. Eða þú getur vitnað aftur í það sem þú varst að tala um síðast á þess að það sé eitthvað mjög flókið. Þetta eru hlutir sem þurfa að vera í lagi. Ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra í dag. Ég vona að við getum verið sátt bara við þetta upplegg og svo bara fáum við til okkar vonandi bara fljótlega hvernig þetta verði útfært og vonandi bara verður íbúa lýðræði í Reykjavík betra en nokkru sinni. Takk fyrir. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Skúli Helgason, borgarfulltrúi.
Forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil blanda mér í þessa umræðu þessar nýju hugmyndir útfærslur á okkar lýðræðismálum og fagna því að við séum að skoða krítískt hvernig við getum gert betur í framtíðinni. Það var skref sem var stigið í að fella niður, að leggja til hliðar íbúaráðin og mikilvægt að við vinnum hratt og vel í því að skilgreina hvað taki við af þeim. Því það mjög mikilvægt að það sé í gangi virkt samtal við íbúana í hverfunum það sem í gangi hjá borginni á hverjum tíma. Við erum með lýðræðisstefnu, mjög vandaða stefnu sem var samþykkt hér fyrir nokkrum misserum síðan og aðgerðaáætlun henni tengda. Þar eru ýmis tæki sum þeirra hafa komist til framkvæmda eins og borgaraþingið. Það búið að halda eitt slíkt þing sem fjallaði leikskólamál og var hið prýðilegasta þing að mínu mati. Ég tók þátt í því og margir fleiri. En við þurfum að draga lærdóm af kannski eftirfylgninu og því sem gerðist í kjölfarið í því verkefni og ýmsum fleirum. Það eru líka óvirk tæki eins og til dæmis borgarkönnun sem ég held að við ættum að nýta betur í framhaldinu. Það tækifæri það til þess að virkja íbúana betur inn í stefnumótun og ákvarðanatöku málefni sérstaklega sem að skipta skoðanir og það á hverjum tíma ágætis úrval af slíkum málum sem hægt að takast á bæði í skólamálum, í skipulagsmálum og svo framvegis. Við höfum verið með til dæmis umræður hér skipulagsmál í Grafavoginum, við höfum með umræður skólamál í Laugardal og hvort tveggja væru mál sem ættu vel heima í því tækjabóksi sem við eigum undir aðgerðaáætlun lýðræðisstefnunnar. Borgaraþingið gott dæmi þetta og ég held að það verði að segjast ef við erum alveg hreinskilin að það hafi verið ákveðin galli varðandi úrvinnsluna á því að það vantaði meiri eftirfylgni og eins og Alexandra Briem frummælandi þessar umræðu kom inn á, það gerist kannski of oft að það eru haldnir formlegir fundir með íbúunum. Íbúar gefa sér tíma til þess að taka þátt og leggja gott til málna en niðurstöðurnar ekkert endilega mjög skýrar eða jafnvel ekki einu sinni lagðar fram. Það á við borgaraþingi. Ég hef ekki ennþá séð neina niðurstöður úr þeirri ágætu vinnu og það ekki gott og sendir þau skilaboð til þáttakenda að þeirra framlag sé lítilsmetið og skil ekki áþreifanlegum árangri. Þetta þurfum við að laga og við höfum sem betur fer mjög góðar fyrirmyndir utan heimi framkvæmd á borgaraþingum. Það eru yfir 800 borgaraþing sem hafa verið haldin í OECD-ríkjónum og við hefum góðar fyrirmyndir bæði frá Danmörku, Frakklandi, Þýskalandi, Kanada og Ástralíu þar sem hafa verið keyrð inn 50 borgaraþing undanfarin ár. Og það áhugavert að þar tekin miklu lengri tími og farið miklu meira á dýptina heldur en að við höfum lagt af stað með í okkar tilraun. OECD segir í sínu regluverki að það sé lágmarki að vera með 20 tíma af umræðum og vinnu á slíkum borgaraþingum og það sé mikilvægt að það dreifist yfir einhverja daga því menn þurfi að melta þá hluti sem eru í umræðunni áður en að teknar eru ákvarðanir. Og þetta regluverk held ég að sé bara mjög áhugavert og sýnir einmitt eins og Alexandra Briem kom inn á að það hægt að gera miklu meira í því að styrkja slík þing bæði með slembivöldum aðilum en líka með sérfræðingum og þeim sem eru svokallaðir haghafar í viðkomandi málum. Aðferðafræðin skiptir mjög miklu máli. Samráð þarf að vera alvöru, við þurfum að taka þetta mjög alvarlega og þau samráð þarf að skila niðurstöðu sem að þáttakendur fá vitneskju annars grefur það undan vilja og viðleitni íbúana til þess að taka þátt ef að lítið sem ekkert gert með álit þeirra. Lýðræðismál eru eitthvað sem að ég held að mörg okkar bæði brennum fyrir en hugsum sannarlega bæði hér á landi og ekki síst alþjóðlega. Það eru þetta mikil vá fyrir dyrum. Lýðræðið sannarlega ekki fullkomið en það kannski eitt af dýrmætasta sem við eigum. Við þurfum að fara vel með og sýna í verki að við trúum því að lýðræðið skili betri niðurstöðu fyrir samfélagið heldur en fámennisvald og innræði. Og við megum ekki sem kjörni fulltrúar að setja okkur á háan hest gagnvart
samráði við íbúana og láta ákvarðanir flækjast í því að það sé of mikið vesen að stunda íbúasamráð. Lýðræðinu sannarlega ógnað á heimsvísu. Það eru einræðistilburðir meiri en ég held að við höfum flest upplifað áður af hálfu núverandi leiðtoga í Bandaríkjunum, meiri en dæmir í seinni tíma stjórn þess ríkis sem að lengi vel og oftast hefur stærst sig af því að vera helsta lýðræðisríki heims. En lýðræði hefur vissulega sína takmarkanir, birtast kannski ekki síst í því að núverandi Bandaríkjaforseti hefur verið kosinn ekki bara einu sinni heldur tvisvar í lýðræðislegum kosningum í Bandaríkjunum og dæmin verða kannski ekki öllu skýrari það að lýðræðið ekki fullkomið og getur skilað niðurstöðum sem að vinna gegn almannahagsmunum. En lýðræðið þrátt fyrir sína annmarka fjöregg sem við þurfum öll að standa vörðum. Það ekkert betri í boði og mikilvægt að við höfum það hugfast að hlutskipti almennings í alþjóðlegu samhengi getur orðið svo miklu verra ef við og önnur stjórnvöld hér heima og erlendis stöndum ekki við þessa vakt af fullri einurð og tökum slaginn fyrir lýðræðið. Að lokum þetta höldum áfram að styrkja lýðræðið, við erum áfram á þessari vakt að bæta þá ferla og þær aðgerðir sem við höfum ákveðið að ráðast í, eflum samráð við íbúana, haghafa og almenning. Ég sannfærður það að það skila sér í betri stefnumótun, betri ákvarðanatöku og endanum betri almannaþjónustu. Sýnum í verki að við notum niðurstöðu samráðsins, tökum sjónarmið íbúana alvarlega og tökum mark á þeim í mótun stefnumála og innleiðingu þeirra. Ég styð þessa tillögu heils hugar og hlakka til að taka þátt í að vinna í og fylgjast með vinnu við útfærslu hennar. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hérna tillögu samstarfsflokkana aðgerðir til að efla íbúalýðræði. Lýðræði stórt orð, kallar á djúpa umræðu og vissa auðmýkt þegar ég hugsa orðið og merkingu þess, sérstaklega þegar við horfum á stöðu alþjóðamála í heiminum í dag. Þá leiðtoga sem birtast okkur og ákvarðanir sem þeir eru að taka. Lýðræði fyrir mér felur í sér nokkrar lykilþætti en ég sé fyrir mig volduga keðju sem fléttast saman, traust og virðing fyrir ólíkum hlekkjum keðjunnar þarf að vera til staðar og þarf hún að geta gefið vissan sveigjanleika við vissar aðstæður sem uppkoma. Sterkir hlekkir byggja upp volduga keðju og hver hlekkur hefur sitt hlutverk, sitt verkefni, sína þætti sem almenningur, fólkið, líðurinn treystir á. Ef einn hlekkur veikist eða slitnar getur lýðræðiskeilan veikst og jafnvel komið upp sú staða að keðjan rofni með alvarlegum afleiðingum fyrir samfélagið sem ræðir. Einn hlekkur í keðjunni að tryggja þátttöku borgarinnar, virkja þá í samtal. Að borgurunum gefist tækifæri til samfélagslegrar þátttöku í sinni breiðustu mynd hvort sem í gegnum stjórnmál, kosningar, hvers konar samtök eða samfélagslegar hreyfingar. Þátttaka borgarbúa innan sinna hverfa mikilvæg, sérstaklega á tímum falsfrétta og gervigreindar upplýsingaróreiðu. Réttar upplýsingar skipta máli upp á traust og trúveruleika þegar horft til stjórnvalds, íbúa og ákvarðanatöku. Tillaga samstarfsflokkanna ávarpa þetta mikilvæga samtal innan þeirra. Styrkur hverfanna fólginn í fólkinu sem þar býr, fólkinu sem situr í stjórnum foreldrafélagana, sem finnast í leik- og grunnskólum, fulltrúum íþrótta- og tómstundafélögum og hagsmunasamtökum sem lifa og starfa innan hverfanna. Ungmennaráðin eitt af því sem við þekkjum vel í þessum sal. Í þessu samhengi líka gott að nefna úrtak slembivalina fulltrúa en reglurnar sem hafa OECD-reglunar borgarþing og var hérna búið ávarp í dag, líka mikilvægt þegar horft á ólíkan tungumála og menningabakgrunn til að ná til hópa sem einmitt ekki eldhugarnir í foreldrafélögunum eða sitja í stjórnum íþróttafélagana, samt sem áður mikilvægar raddir sem þurfa að heyrast og þarf að draga þar fram með skipulögðum hætti til þess að jafna hlut allra íbúa innan hverfanna. Þessi fjölbreytti farvegur lýðræðisins innan hverfanna byggja mikilvægar undirstöður dýrmætar bæði að veita aðhald en líka farvegur ólíkra sjónarmiða frá hópunum sem fjölbreyttir og með fjölbreyttar þarfir og koma þeim aftur á framfæri til kjörinna fulltrúa. Bæði það sem gott og vel gert en líka það sem má gera betur. Í tillögunni sem liggur fyrir fundi dagsins komið inn á samráðsfundi vinnustofur innan hverfanna þar sem grasrótin sem ég búin að nefna
ásamt hverfisleitum koma með útfæslur og finna lausnir með nýju verkfæri lausnamóts. Aðferðafræði sem notuð hefur verið innan nýsköpunargeirar nokkurt skeið inn í samtalið og mjög spennandi að sjá hvernig þetta virkar því ég þekki þetta ekki, þessa aðferðafræði. Tillagan tryggir líka afurðin sem kemur úr hverjum hverfisundi ratin á borð hvers fagráðs til umfyllunar. Mér finnst líka mikilvægt að mínar síður verða þróaðar áfram og þjónustugáttin sem þjónustugátt milli tveggja heima og ábendingagáttin sem að margir borgarbúar hafa notað verði áfram þróuð. Forseti, ágæta borgarstjórn, mál innan hverfa geta reynt mismikið á íbúa og hverfin öll, sum mál eru erfiðar en önnur og þá skiptir máli hvernig fjölmiðlar koma fram og hvernig þeir beita sér. Og aftur tala að þeir séu fjórða valdið á eftir þrískiptingunni. Þess vegna mikilvægt að í tillögunni sé ávarpað reglulega upplýsingagjöf. Að réttar upplýsingar eru lykill að því hvernig umræðin innan hverfa geta þróast. Hvernig þær berast og hvernig þær eru setta fram geta skipt miklu máli fyrir íbúana og í sumum tilfellum, ef ekki gengur vel, þá búið til neikvæða ásýnd og einhvern veginn verður bara neikvæðinin og rangar upplýsingar svona holdgerðingur, eða getur orðið holdgerðingur fyrir eitt mál eða annað. Og mér langar að nefna 2 dæmi. Annað dæmi er uppbygging við Álfabakka. Uppbygging við Álfabakka er orðin holdgerðingur fyrir þéttingu byggðar. Það sem gerist við Álfabakka tengist ekki þéttingu byggðar á neinn hátt. Heldur sýnir takmarkanir skipulagsins sem vinnur eftir afmörkuðum kössum og blaði. Kannski er þetta fullmikil einföldun hjá mér, en skipulagið er bundið við afmarkaða reiti og í þessu tilfelli þar sem íbúabyggð var á einum reit og atvinnuhúsnæði á öðrum. Byggt upp á sitthvorum tíma og skörun lóðana án þess að hinn reiturinn skyldi vera tekin upp á sama tíma. Og þær afleiðingar sáum við skýrt birtast okkur í vetur. Þetta nefnilega tengist ekki þéttingu. Heldur hefur áhrif í víðu samhengi og skipulagsmál, ákall íbúa gæði umfram magn og hversu mikið borgarbúum annt umhverfi sitt og nærsamfélag. Þegar umræðin var í hámarki þá reyndi ég sem þáverandi formaður íbúaráðsins að skapa farveg fyrir íbúafund til að upplýsa íbúa þá stöðu sem við vissum þá. En því var hafnað og það var komið í veg fyrir það. Hitt dæmið var þegar Sjálfstæðisflokkurinn í borginni með hjálp eins fjölmiðlis gerði einni svipan andlit eins skóla að holdgervingi fyrir vanlíðan og barna og ungmenna öllu landinu. Ásýnd aukins ofbeldis, einn skóli. Inn í umræðina stigu ungmenni í ungmennaráði hverfisins fram og sáu sig knúin til þess að svara greinaskrifum, komu jafnvel fram í fjölmiðlum, biðluðu út í kosmosið að fólk sýndi meiri aðgát í sínu umfjöllun, því hún væri særandi fyrir ungt fólk í hverfinu. Með leyfi forseta langar mig að vitna í orð ungmennaráðsins. Það er erfitt að horfa upp á hvernig ráðist að stolti hverfisins og orðspor þess skaðað í gegnum markvissan fréttaflutning. Það er eins og gleymist að í öllu þessu sé verið að fjalla börn sem búi í Breiðholti, börn sem eiga rétt á því að vaxa úr grasi við virðing og stuðning en ekki fordóma og dómhörku. Það að ýta undir fordóma er ekki leið til að stuðla betra samfélagi, tilvitnun lýkur. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta var sterk rödd. Ég sá að þið kipptust öll við hérna í salnum. Ungviðið hugrægt að nota lýðræðisrásina, þessa mikilvæga rödd sem þeim var falið að beita sér fyrir af sínum jafnöldrum í hverfinu til að heyrast. Þetta er líka gott dæmi hversu mikilvægt er að skapa vettvang fyrir lýðræðislegt samtal, hvetja ólíka hópa til að stíga fram og taka samtali við kjörina fulltrúa og styðja þær tillögur sem einmitt liggja fyrir fundinum í dag. Því þær eru til þess fallnar að auka styrki lýðræðiskerfðunar. Það er mikilvægt á tímum dagsins í dag eins og fyrir borgarfulltrúi Skúli Helgason minntist á. Sérstaklega í dag þurfum við að standa vörð lýðræðið. Ógnin er bara sýnileg, við sjáum hann í fréttum, þannig að ég styð þessa tillögu og mun kjósa með henni í dag. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstir til þess að veita andsvar er Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarfulltrúin Sara Björg Sigurðardóttir var að
tengja saman Sjálfstæðisflokkinn við tiltekna fjölmiðlaumfjöllun varðandi stöðu mála í Breiðholtsskóla fyrr á þessu ári með sérstaklega óviðeigandi hætti að mínu mati. Ég bendi á í þessu samhengi að eftir að umfjöllunin kom fram í fjölmiðlum þá lá fyrir stuttu síðar að starfsmenn skólans, foreldrar, kennarar í skólanum viðurkenndu þann vanda sem að fyrir lægi vegna stöðu mála í einum árgangi. Þannig að þetta var ekki einhver tilbúningur eins fjölmiðils eða þar á síður Sjálfstæðisflokksins. Það verður að ræða svona erfið og viðkvæm mál á grundvelli staðreynda og það ekki hægt að reyna að þagga niður í fólki. Ég hins vegar sammála Söru Björgu Sigurðardóttur hversu ánægjulegt var ályktunin sem að ungmennum sendi frá sér. Helgi Ás Gretarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Þá veitir ansvar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, Helgi Ás Gretarsson, borgarfulltrúi, hann sagði nú eiginlega allt sem þurfti að segja í málinu, en bara hnykkja á því, maður mjög undrandi hér í sölum borgarstjórnar að það sé vaðið fram með slíkar dylgjur og meira að segja ósannindi hér frá þeim borgarfulltrúa Söru Björg Sigurðardóttur sem hér talaði áðan og það var ekki einu sinni nefndur skólinn, það var bara dylgjað það að Sjálfstæðisflokkurinn hefði gert skólana eitthvað skonar óheppilegum holdgervingi, eitthvað að mála, eitthvað að vanda og óstjórnar sem má auðvitað fyrst og fremst rekja til stjórnunar meirihlutans í borginni. Meirihlutin ræður sviðsstjóraskóla og frístundasviðs, skólastjórinn ber pólitíska ábyrgð á rekstri skólana í borginni. Þessi mál komu fram í fjölmiðlum áður en borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins létu þau til sín taka. Þannig að þessu vísa ég bara til föðurhúsanna og það þýðir ekki að breiða yfir eigin vanhafni með því að reyna að kenna Sjálfstæðisflokknum sem hefur verið minnihluta mjög lengi þetta. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Þá telst ansvörum lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ein af fyrstu tillögum núverandi meirihluta borgarinnar snýr að því að leggja niður íbúðaráð borgarinnar án þess að plana hvernig íbúðalýðræði í höfuðborg Íslands, þar sem þriðjungur þjóðarinnar býr skyldi háttað í kjölfarið. Ástæða þess að ég nefni það að hér búi þriðjungur þjóðarinnar vegna þess að eðli málsins samkvæmt bilið á milli kjörinna fulltrúa og íbúa því breiðari hér en í öðrum sveitarfélögum og hlutfallslega eru færri sveitarstjórnarfulltrúar sem tala máli íbúa samanborið við önnur sveitarfélög. Aðgerðir til að efla íbúalýðræði eru því afar mikilvægar til að tryggja aukna aðkomu íbúa að ákvörðunartöku. Nú 4 mánuðum frá því að íbúðaráð voru lögð niður kemur svo fram tillaga aðgerðir til þess að efla íbúalýðræði. Ég spyr því hvort ekki verið nær að byrja því áður en að það íbúalýðræði sem átti sér stað innan íbúðaráðanna var aftengt án samtals eða samráðs við íbúðaráðin sjálf, íbúasamtök eða íbúa yfir höfuð. Íbúðaráðin voru lögð niður án alls samráðs. Það ekki beint lýðræðisleg vinnubrögð eða í takt við markmið íbúðaráðanna sem hlýtur að vera að efla íbúasamráð. Í þeirri tillögu sem við ræðum núna kemur fram í greinargerð með leyfi forseta, tilvitnun hefst, þegar ákveðið var að leyfa íbúðaráðum að hvíla út kjörtímabilið, tilvitnun lýkur. Hér vaknar upp spurning hvað það þýðir að hvíla íbúðaráðin. Það óætlað að endurvekja þau aftur eða þetta sett fram vegna þess að það kann að vera erfitt pólitískt að segja að þau voru de facto lögð niður. Hér var aðeins komið inn á borgarþing og það sé erfitt að ná til fólks. En á því eina þingi sem við höfum haldið og ég kom að skipulagningu var það ekki raunin. Það mætti margt fólk sem vildi taka þátt í umræðu umhverfi og aðstæður 0 til 6 ára. En þar skipti upplýsingagjöf þingi lykilmáli.
Borgarfulltrúinn Skúli Helgason sagðist ekki að sé niðurstöður þingsins og ég bendi borgarfulltrúnum á að niðurstaða og skýrsla þingsins liggur fyrir í forsætisnefnd þar sem hún var kynnt af þeirri einstakling sem talar hér og svo fundargerð hefur meðal annars verið lögð fram í borgarstjórn. En svo það auðvitað eitthvað sem við þurfum að eiga samtali hvernig við viljum í framtíðinni hátta upplýsingagjöf borgarþing. En þannig fórum niðurstöður þessa þings og það liggur fyrir skýrsla í fundargerð forsætisnefndar. Og ég hvet núverandi meirihluta bara til að leggja þetta fram á fleiri stöðum. Að lokum vil ég segja að þrátt fyrir þessar athugasemdir okkur í Framsókn þessi vinnubrögð meirihlutans þá fögnum við í Framsókn áherslu aukið íbúalýðræði á nýjum leiðum til samráðs. Það þó nauðsynlegt að tryggja að samráð við íbúa sé ekki aðeins til málamynda, heldur leiði til raunverulega áhrifa íbúa ákvarðanir. Á tímum þar sem traust í stjórnmálum víða hefur beðið hnekkt það einmitt gagnsæi, áhrif og aðkoma almennings sem getur endurbyggt tengslin á milli íbúa og borgarinnar og stuðlað að auknu trausti. Það mikilvægt að virkja fjölbreyttan hóp borgarbúa og tryggja að þátttaka sé aðgengileg og markviss og við í Framsókn styðjum þá vinnu og þó við hefðum viljað sjá lýðræðisleg vinnubrögð það koma því að leggja íbúar niður. Magnea Gnarr Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, já, ég kann nú bara borgarfulltrúanum Magneu Gnarr bara þakkir fyrir góða ræðu og fyrir góðar undirtektir. En já, ég ætla kannski bara árétta að við göngumst alveg við því að í raunir erum við hvað okkur varðar að leggja íbúaráðið niður. Við hins vegar það stutt eftir af kjörtímabilinu að okkur þótti ekki viðeigandi að gera það með einhverjum þannig afgerandi hætti að hvaða meirihluti sem kann að taka til starfa eftir næstu kosningar gæti ekki tiltölulega auðveldlega snúið í við ef að vilji væri til og samstaða næðist það. En við göngumst alveg við því að það í rauninni það sem við verðum að gera. Og ég vona að það hafi ekki virkað eins og einhvers konar undanbrögð. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari Magnea Gnarr Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, þakka borgarfulltrúanum fyrir þetta svar. Það fínt að fá þetta fram. En mér langaði svona að spyrja því það talað að þau sé hvíld, hvort það sé einhver áform þá og hluta þessar vinnu sem ráðast í að endurvekja íbúaráðin. Eða það algjörlega búið að taka það út á borðinu hvað varðar íbúaráðin að endurvekja þau? Magnea Gnarr Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara. Ansvari veitir það ansvar öðru sinni Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, ég get bara staðfest að það ekki eitt af verkefnum á þessu kjörtímabili að gera það. Ef að það yrði gert þá væri það þess áttar ákvörðun að það væri best að taka hana bara út frá meirihluta viðræðum hverra á milli sem þær kynnu að verða og þá í því samhengi á hvaða formerkjum og í hvaða mynd það yrði. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Telst að ansvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, sú tillaga sem hér liggur fyrir aðgerðir til að efla íbúalýðræði sérkennileg svo ekki sé meira sagt. Það stór hluti af tillögunni ætti í rauninni heima í greinargerð, svona almenn lýsing af því hvað væri hægt að gera. Af lestri tillögunar verður ekki ráðið beinlínis hvað eigi að gera og þaðan af síður hvað muni raunverulega gerast. Bæði tillagan og umræðan hér í dag bera keim af þeim vandræðagangi sem núverandi meirihluti vinstriflokkana hefur staðið fyrir í borgarstjórn og ekki síst í þessum málaflokki. Þessi samráðsmálin almennt, þetta var í tiltölulega föstum farvegi eins og við þekkjum. En eitt fyrsta verk nýja meirihlutans í febrúar var að samþykkja stjórnkerfisbreytingar í Óðagoti með því að leggja niður 12 ráð sem höfðu það megin hlutverk að sinna samráði við ólíka hópa borgarbúa. 9 íbúaráð sem voru þannig lögðu niður fyrirvaralaust og án nokkurra skýringa.
6 fulltrúar sátu í hverju íbúðaráði, 3 kjörnir af borgarstjórn, 1 tilnefndur af viðkomandi íbúðasamtökum, 1 af foreldrafélögum í viðkomandi hverfi og 1 slembivalinn. Fjölmargir íbúar sakna þess samráð sem átti sér stað á vettvangi íbúðaráðanna og auðvitað var það tryggt með tilnefningum í það að þar sem var tryggt að 1 kemur frá íbúðasamtökum viðkomandi hverfis og annar kemur frá, var í fulltrúi foreldrafélaga, það var auðvitað tryggt ákveðið samráð íbúana og svo var 1 slembivalinn. Hins vegar fór það mjög í taugarnar á meirihluta á þeim flokkum sem voru í meirihluta hér á kjördæmabilinu að með breytingum á þessum ráðum þá hafði meirihlutin ekki fullt vald yfir þeim. Það gerðist að mál voru borin fram í íbúðaráðunum og rædd og ályktanir sem gengu gegn stefnu núverandi meirihluta. Það sagði sig náttúrulega sjálft að það voru 6 í hverju ráði og 1 frá minnihluta borgarstjórnar, 1 slembivalinn fulltrúi, 1 frá íbúðasamtökum, 1 frá foreldrafélagi. Það gat gerst og það gerðist að þessir 4 mynduðu meirihluta í ráðinu og báru fram ákveðnar tillögur. Þetta gerðist til dæmis ítrekað í Grafarvogi, ekki síst varðandi skipulagsmál, að meirihluti íbúðaráðsins þar samþykktu tillögu sem gekk beinlínis gegn ákvörðunum meirihlutans í borgarstjórn. Og það sá allir sem vildu að þetta fór mjög í taugarnar á meirihlutanum og hann var óánægður með íbúðaráðin og þess vegna held ég að verið fyrsta verk nýs meirihluta að það verið bara best að leggja þau niður. En það náttúrulega þekkt í pólitík að menn reyna að draga andstæðinginn inn á svæði þar sem hann hefur minna að segja þá baráttu sem á sér stað hverju sinni. Við þekkjum það til hans bara hér í borgarstjórn, hérna hafa fulltrúar minnihlutans sama rétt að tala og fulltrúar meirihlutans að mestu leyti. En við þekkjum það bara hér í borgarstjórn að ef það kemur viðkvæm tillaga þá henni gjarnan vísað í borgarráði eitthvað aðra nefnd inn á lokaðan fund þar sem meirihlutin á alls kostar við minnihluta fulltrúana að minnsta kosti meira en hér. Og þetta bara þekkt taktík í pólitík og svo sem í hernaði líka. En þetta held ég að vera helsta ástæða þess að meirihlutin ákvað að leggja niður íbúðaráðin, ekki það að það ætti að nota tækifæri til þess að reyna að bæta samráðið. Fjölmenningarráð Reykjavíkur, öldungaráð Reykjavíkur og aðgengs- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks voru einnig lögð niður. Þau voru líka mikilvægur samráðsvettvangur borgarstjórnar og viðkomandi notenda hópa. Auðvitað þá höfðu með því að tilnefna fulltrúa sinni þessi ráð þá öðluðust hóparnir mikilvægan aðgang að kjörnum fulltrúum og stjórnkerfi Reykjavíkur borgar. Nú þetta allt í einhverju öðru formi á sér stað innan svokallaðs mannréttindaráðs og er einhvern veginn miklu minna og lausara í reipunum heldur áður var. En meirihlutin kýs að nota það orð að íbúðaráðunum, hann hafi ákveðið að leyfa íbúðaráðunum að hvíla út kjörtímabilið. Eins og það hefur verið svo mikið lagt á þetta fólk og þetta fólk hafi allt verið örþreytt og að niðurlotum komið í störfum sínum í þessum ráðum. En svo var nú reyndar ekki, ég verið að segja eins og að ég hafði mikla ánægju af því sjálfur að starfa innan íbúðaráðs Grafarvogs og áður innan öldungaráðs og þarna var mjög áhugasamt fólk sem var algjörlega tilbúið að leggja sig allt fram til að koma málum í betri vegar. Nú, ég átta mikið alveg hvað það á að gera með þessari vinnu sem ég hefur hleypa stokkunum. Mér finnst lítið leggjast fyrir Píratar sem sögðu á sínum tíma að eitt þeirra helsta verkefni í pólitík var að auka samráð og auka gagnsæi og það hefur ekkert að því gengið eftir. Gagnsæi hefur minnkað í borgarkerfinu eða er gerð könnun á því bara hversu skjótt borgarfulltrúar að fá svör við fyrirspurnum sínum, sjálfsögum fyrirspurnum eins og fjármál annað, þá vitum við að sá tími hefur lengst mjög mikið sem auðvitað algjörlega óviðunandi og mjög slæm stjórnsýsla og í þinginu það þannig að ef Pírat ekki búinn að fá svar við fyrirspurn eftir mánuð þá tekur hann forseta þingsins til bæna opinberlega. Hér geta liðið mánuður og oft stundum ár án þess að borgarfulltrúar minnihlutans fái svar við sjálfsögðum spurningum sínum
og Pírötum algjörlega sama og reyna jafnvel á lokuðum fundum í borgarkerfinu að réttlæta biðina og biðina margra ára bið eftir sjálfsögðum upplýsingum. Þannig að gagnsæi hefur minnkað hér í borgarkerfinu. Tel ég þessi langi texti í þessari tillögu, það alls konar orð í þessu, lausnamót, þá að skapa málefna leiðtoga og ég veit ekki hvað og hvað. Borgaraþing verið þróuð áfram, mér sýnist þetta vera bara rauninni íbúafundir eins og hefur verið efnt til með margvíslegum hætti í hverfinum áratugaskeið hér í borginni. Mér heyrist bara breytingin eða svo að fundirnir eigi að vera lengri. Við erum nú að þekkja það í borgarkerfinu að fundirnir batni ekki endilega við það að lengjast. Þannig að ég held að hér sé mörgum spurningum ósvarað og svo kannski skiptir líka máli að það ekkert ljóst. Það er greinilega mikið verkefni sem á að fara í gang en það er talað að það verða á næsta kjörtímabili. Þetta eins og fleiri á meirihlutanum. Það er erfitt núna að það verður allt betra á næsta kjörtímabili. Það er reynt að velta málum yfir á næsta kjörtímabili eins og hægt er. En ég hefði gjarnan þegið að kostnaðaráætlun hefði fylgt þessu eftir alls konar hugmyndir sem hér koma fram og ég átta mig ekkert á því að lesa að texta hvað allt þetta muni kosta. Þeir sem hafa skrifað tillöguna, þeir hljóta átta sig betur á því en ég. Það hefur nú komið fyrir að tillögur frá minnihlutanum hafa verið felldar hér í borgarstjórn eða vísa frá eða vísa inn í einhverju vinnu vegna þess að þeim hefur ekki fylgt nákvæm kostnaðaráætlun. Fulltrúar meirihlutans reyna að gera mjög mikið úr þessari tillögu að nú er ég loksins að vera vatnaskil í samráði hér í borginni. En það hlýtur þá, ef það hefur verið vandað til tillögunar og greinargerðarinnar, þá hlýtur að vera ekstra til áætlun hvað þetta muni allt kosta. Ég óska því eftir upplýsingum það, kostnaðaráætlun að minnsta kosti grófa kostnaðarhugmynd ef hún er fyrir hendi. Ef menn hafi ekki gert sér grein fyrir slíku, hve mikla vinnu og kostnaðarsamar verið að fara í, þá verður nú að gefa lítið fyrir þessa vinnu. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Fyrst til þess að veita ansvar er Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, ég bara vísa því alfarið á bug að það sé minna gegnsæi í borginni heldur en áður. Það er töluvert mikið meira. Kannast ekki við annað heldur en að þegar upp hefur komið að fyrirspurnir hafa beðið lengi þá hefur við bara beðist afsökunar á því og í einhverju tilfellum útskýrt hverju það kann að sæta. Stundum hafa þær gleymst eða einhverju verið í fríi eða einhverju hefur talið að væri búið að svara þeim eða þær voru í tvíriti eða það er ýmsar ástæður fyrir því. Við höfum aldrei verið að segja að það sé bara eitthvað eðlilegt eða að reyna að fela það og kannast ekki annað en við höfum bara beðist afsökunar þegar það hefur gerst og ber það bara kasta því tilbaka. Ég vil líka meina að við höfum farið í ýmsar aðgerðir til þess að auka aðkomu minnihlutans en eins og til dæmis bara að bjóða fulltrú minnihlutans að skipa varaforseta og vera með á fundum forsætisnefndar sem var ekki hér áður fyrr og bara margt fleira. En gegnsæi snýst nú kannski meira gegnsæi gagnvart íbúum og fjölmiðlum og samfélaginu heldur en bara gagnvart einhverjum fundarsköpum. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar. Svar þá ansvari Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti góði borgarfulltrúar, ég þakka fyrir svarið. Við höfum nú sem árætt þetta með fyrirspurningar og ég kannast þó sem ekki við að fengja afsökun beinlínis frá meirihlutanum fyrir það, en hins vegar þá er það oft þegar að fyrirspurnir eru kannski að berast eftir 1, 2, 3 ár. Þá er mjög oft í lok að viðkomandi embættismaður, hann biðst velvirðingar á hversu langan tíma hefur tekið að svara þessu. Það hefur verið dæmi það að bara eins og fyrirverandi oddviti Sjálfstæðisflokksins, hann spurði sjálfsagðra spurninga bara hvað starfsmenn borgarinnar verða margir og fekk svar eftir eitthvað 1,5 ár og þá var hann nú hættur í pólitík blessaður. En þannig að það má ræða þetta, en auðvitað er þetta líka stjórnin. Borgarstjóri og meirihlutin á auðvitað að sjá til þess, það var stjórnar sínum ráðum að sjá til þess að spurningu sem svarað og ég vitna bara inn á eftir til Alþingis þar sem bara menn hafa gert allt vitlaust bara úr pontu eða þeir hafa þurft að bíða svona viku, 2 fram yfir lögboðin frest sem held ég 3 vikur í þinginu og þá má þetta margt segja gagnsæi, það er ýmsar upplýsingar veittar hjá borginni sem á deila hvort það séu réttar.
Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Já, forseti, hér er ekki deilt rétt minnihluta hvorki í borgarstjórninni á Alþingi til að biðja upplýsingar og til þess að pirrast ef upplýsingarnar þykja berast hægt. Hins vegar myndi þá biðja sértæk dæmi ef ég á að fara í vörn fyrir einhverja sérstakar aðgerðir fyrrum þingmanna Pírata sem ég þekki ekki til nákvæmlega. Það var líka spurt grófar kostnaðaráætlanir. Það hluta tillögunnar að þetta verði útfært kostnaðarmetið og lagt fyrir stafrænt ráð þegar að það liggur fyrir en ég hef ekki mikið af nánari útfærslum á því. Ég get gefið mér að borgaraþing, ef við myndum fara í svipaðar útfærslur og voru á námskeiðinu sem fórum á hérna daginn, þá gæti það kostað bilinu 5 til 7 milljónir, en það bara gróft mat og það hefur ekki verið nógu vel útfært til þess að maður kunni vel leggja það formlega fram. Aðrar aðgerðir í þessu yrðu ódýrari væntanlega, nema mögulega stóra vinnustofur í hverfunum, en það myndi velta á hversu stórar það eru og hversu oft, og af því að það ekki útfært nánar þá ekki hægt að leggja fram neina tölur það akkurat núna. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti góðir borgarfulltrúar, ég held að tími andsvarsins leyfi það ekki að ég fer að leggja fram mörg sértæk dæmi. Ég lagði fram eitt sértæk dæmi hér áðan en stend alveg við það að á Alþingi, og það ekki bara fulltrúar Pírata, á Alþingi þá gera þingmenn oft alvarlegar athugasemdir, held ég sama í hvaða flokki þeir eru, ef að þeirra fyrirspurnum ekki svarað innan lögboðins frests sem tæpur mánuður. Gott að fá upplýsingar hvað námskeiðið sem við fórum á daginn kostaði, allt í góðu með það, það var eitthvað annað, en svo mér finnst það samt vera góð regla að reyna að kostnaðarmeta tillögu áður að leggur hana fram. Ég held að ég yrði skammaður ef að ég myndi leggja fram tillögu og ætlast til að hún var í samþykkt á sama fundi og ég segði leið að svo ætti bara eftir að reikna kostnaðinn út. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni og veitir þá ansvar Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns, borgarfulltrúi. Forseti, ég vil byrja með að þakka borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins Kjartani Magnúsinni bæði fyrir falleg orð í garð Pírata sem vissulega taka bæði lýðræðið, aðgengi þess og ferla og staðla afskaplega alvarlega. Nú Alþingi og borgarstjórn Reykjavíkur ekki alveg sami vettvangur en báða staði gilda þetta reglur og þær reglur eiga að fylgja eins best og mögulega. Mér finnst bæði í greinagerð og í tillögunni sjálfri þótt að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon segi að þetta eru fullt af orðum, það satt, en í þessum orðum felst tillaga og svo tillaga þó að borgarfulltrúanum finnst hún ekki skýr í greinagerð talar fjármagn og kostnaðarliðina sem er notað til þess. Að sjálfsögðu væri gott að hafa þetta allt útfært og með Excel-skjöl, ég mikill aðdáandi þess, en það náðist því miður ekki og Kjartan skal vera velkomin í Pírata, bara hvenær sem er. Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Þá tekur næst til máls borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kveð mér bara ljós til þess að fá að lýsa ánægju minni með þessa tillögu sem liggur fyrir fundinum og þakka þeim sem að hann hafa unnið undir dyggri forystu Alexandru Briem, borgarfulltrúa. Það vissulega var ákveðið að hvíla aðeins íbúðaráðin og leita annarra leiða til þess að eiga samráð við íbúa. Það er auðvitað eitt af okkar lykilhlutverkum. Það er að vera þessi lýðræðislegi vettvangur og eiga samráð við íbúa. Við erum auðvitað samráðsvettvangur í sjálfu sér, þess vegna eru sveitarfélögin til. Þess vegna sitjum við hér af því að við erum fulltrúar íbúa og eigum að koma að stjórn borgarinnar og reyna að koma þá að þannig að vilji íbúanna skilir sér hingað inn og sé að það sem að ræður því hvernig samfélagið þróast í nálægð við íbúana. Það er svona þetta fallega hlutverk sveitarfélaga og í rauninni er mikið talað um það núna víða þar sem að við hefum, að lýðræðinu stendur heilmikil ógn af mörgum
hlutum sem eru að eiga sér stað í heiminum. Og í rauninni kannski stærsta von lýðræðisins, það eru sveitarfélögin. Því þar finnur fólki fyrir því að þar eru lýðræðislega kjörnir fulltrúar sem eru nálægt og þeir eru ekki að fara í stríð og þeir eiga ekki að tala inn í öfgahyggju og árásir og sundrungu. Heldur eigum við að vinna því að fólk eigi samtal og eigi samfélagi saman og eigi sameiginlega vettvanga þar sem að það samtal getur átt sér stað. Og með þróun bara undanfarið þá sjáum við það að mögulega var eitt íbúðaráð í hverju hverfi ekki nægilegt, mögulega var eitt íbúðaráð í hverju hverfi ekki best, þannig við erum að fara aðrar leiðir núna. Það kann að vera að okkur finnist það tilefni til þess að endurvekja þau á einhverjum tímapunkti, en það verður allavega ekki gert á þessu kjörtímabili af því okkur langar að prófa fleiri og fjölbreyttari leiðir. Og það í rauninni þannig að á Alþingi var samþykkt í upphafi kjörtímabils fyrir, okkar kjörtímabils 24, sem stefna í málum með sveitarfélaga 2024 til 2038, þar sem að fyrsti liðurinn að sveitarfélög á Íslandi verði öflug og sjálfbær og ýti undir lýðræðislega virkni íbúa. Og þar verið að tala um það hversu mikilvægt það að við séum alltaf að ýta undir lýðræðislega virkni íbúa, að við séum alltaf í þessu samtali við íbúa. Þannig að þeir upplifi ekki að stjórn sveitarfélagsins sé á einhverju sjálfstýringu, heldur það sé verið að taka mið af þörfum nútímans, það sé verið að hlusta á fólk á mörgum ýmsum aldri. Það ekki allir sem geta kosið, en við eigum að gera þetta. Og ég hlakka til að sjá ráðið takast á við þetta. Og ég tek alveg undir, það hefði verið fínt ef þetta hefði allt saman verið útfært og fínt ef við varum búin að prófa þetta allt einu sinni og vissum nákvæmlega hvernig við vildum gera þetta. En það ekki þannig og ég held að verið spennandi að sjá hvernig tiltekst. Mér finnst líka takast vel til, þó ég hef sjálf ekki haft tök á því að sitja námskeið Vítu demokrasi, aðilann sem komið frá Danmörku, en það námskeið sýnir líka bara viljan og áhersluna sem að samstarfsflokkarnir setja í það að reyna að finna út aðrar leiðir, þróa nýjar leiðir til íbúasamráðs og samvinnu. Af því að það veitir í rauninni ekki af því, við finnum það, stríð út í heimi hafa áhrif. Það hefur líka haft áhrif núna, bara breytingar á tækni og ýmsu öðru, að fólk upplifir að það hafi meira til málanna að leggja heldur en oft áður og það gott og þá þurfum við að finna leiðir fyrir fólk til þess að gera það. Og ég vona að þetta verði þannig að við virkjum öll ráð og öll svið í að taka þátt í þessu, að við eigum meira samráð, beint samráð við íbúana þegar við erum að setja stefnur eða aðgerðaáætlanir, að við séum öll með í handræðanum hverjir eru okkar hagsmunaaðilar og getum við haft opinn fund. Ég get tekið sem dæmi það sem við gerðum þegar ég var formaður velferðarráðs, þá tókum við þetta föstum tökum af því að það liður í velferðarstefnunni að eiga samráð við íbúa velferð og velferðarstefnu. Þar settum við niður lista yfir alla hagsmunaaðila og það fundað með þeim reglulega þar sem farið yfir og það ekki stjórnmálin. Þannig að það ekki slíkt. Síðan vorum við með opna fundi einu sinni í mánuð þar sem að íbúum gafst kostur á að koma og áttum þá opið samtal þær aðgerðaáætlanir eða stefnur sem við vorum að samþykkja. Mér fannst þetta gefast prýðisvel, við fengum oft góðar athugasemdir, góðar hugmyndir og beint samtal við íbúa sem að oft vissu betur en við, af því þeir höfðu eigin reynslu eða höfðu starfað á vettvangi eða séð hlutina með öðrum augum. Og það auðvitað það sem svo gott og fallegt í lýðræðið að þeir eru komið saman og erum með mismunandi sjónarhorn og við erum með mismunandi skoðanir í grunninn, mismunandi sýn á samfélag, en svo þurfum við ræðum saman og þá getur oft verið svolítið gagnlegt að sjá hlutina út frá augum annarra. Þannig að ég hlakka til að sjá þetta og ég vona að við náum að nýta vel þennan vettvang. Ég held að það sé spennandi verkefni fyrir stafrænaráðið að taka að sér lýðræðismálin og ég held að fari ágætlega á því. Ég held að stór hluti af lýðræðismálunum muni líka svolítið færast innan stafræna heim.
Við tókum eftir því í COVID, það er kannski mögulega eina jákvæða sem kom út úr því að það komu fleiri umsagnir, allavega við þar sem við vorum að setja út heldur en áður. Við þurfum að halda því, það auðveldar fólki sem ekki talar okkar yndislega móðurmál að setja fram sínar skoðanir að þeir geta gert það á sínu tungumáli. Þetta eru hlutir sem við þurfum að mæta og svo margt fleira. Og hvernig við komum upplýsingum til fólks er nefnilega svo ótrúlega áhugavert og ég átti skemmtilegt samtal daginn við lögregluna sem okkur eru nú oft tíðrætt hér og þar eru samfélagslögreglur núna sem eru að fræða unglinga og eru að fræða foreldra og koma inn á fundi og ýmislegt. Þau eru líka að fræða eldra fólkið, að fara í kaffi á hjúkrunarheimilum og í félagsmiðstöðvum eldra fólks til þess að spjalla þar til dæmis netglæpi sem eru að beinast gegn eldra fólki. Alls konar svona hluti. Það er beint samtal, bein upplýsingagjöf. Sitja saman með kaffibolla og fólk er óskaplega þakklátt fyrir þetta. Og ég held að skipti máli að við færum okkur meira í þetta. Við erum einhvern veginn á sama level, á sama stað og við erum að ræða málin. Og það er ekki þannig að borgarstjórn sé alltaf með valdið, heldur það eru alltaf íbúarnir sem eru með valdið. Af því íbúarnir eiga samfélagið og íbúarnir kjósa fulltrúa og þessir fulltrúar sem eru við þá núna við eigum alltaf að vera í þessu stöðugu samtali við þá sem að eiga samfélagið. Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri, við lokið máli sínu og næsta mælendaskrár Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúar, áhugaverð umræða sem að hér hefur átt sér stað lýðræði og svokalluðu krísu lýðræðis, en það vantar í rauninni einn faktor hér inn sem ekki hefur verið ræddur, ýmsir hafa komið með einum með öðrum hætti að honum og það er lykilhugtak í öllu sem snýr að lýðræði og það er traust. Traust er lykilþáttur í lýðræðislegu samfélagi. Það er kjarnahugtak í rannsóknum á stjórnmálum, stjórnsýslu og forystu og án traust stofnar samvinna, pólitísk þátttaka minnkar og lýðræði glatar réttmætum grundvelli sínum. Traust snertir bæði formlega og óformleg tengsl milli borgara og stjórnvalda og gegnir lykilhlutverki í því hvernig vald er framkvæmt, samþykkt og skynjað. Má nefna fræðimanninn Bo Rothstein sem hefur lagt áherslu á trausti stofnana byggist á hlutleysi, óhlutdrægni og sanngirni í stjórnsýslu. Það er rosalega mikilvægt og kannski á sérstaklega við, eins og borgarstjóri Heiða Björk nefndi, að ákvarðanir sem við tökum hér hefa yfirleitt bein áhrif á daglegt líf íbúa þar sem gagnsæi og aðgengi að ákvarðanatökuferlum skipta miklu máli. En vandamálið og ástæðan fyrir því að við í Framsókn munum sitja hjá er að hér er að ræða tillögur sem ekki hafa verið útfærðar og það er betra af stað farið, eða það er betra heimasetið en af stað farið þegar við erum að taka lýðræðislega eins og áðan kom fram í máli borgarstjóra þar sem ætti að prófa. Ég vil nefna sem dæmi að fólk hefur þegar það er beðið eða því er boðið þáttaka í lýðræðislegum ákvörðunum, ef ekki síðan koma svör, þá erum við ekki bara einungis að rýra lýðræði, við erum að rýra traust. Dæmi þetta er Laugardalurinn þegar að hafið var gríðarlegt samráðsferli varðandi það hvernig ætti að útfæra skóla uppbyggingu þar sem að ljóst var að vandinn lá fyrir og lagður svolítið í hendurnar á íbúum og þeir spurðir hvernig viltu hafa þetta, en þeir upplifðu ekki að þeir fengju svör eða réttar að sagt svörin tóku 5 ár. Þegar að slíkt gerist þá rýrum við öllu því sem kallast persónulegt eða það sem við köllum sálfræðilegt öryggi. Og sálfræðilegt öryggi er alveg gríðarlega mikilvægt hugtak sem að sýnir að þegar við erum að fjalla hugmyndir lýðræðislega og þjónandi forystu að þá byggist á því að við séum að hlusta, við séum að tengjast fólki og tengjast í á mannamáli og skapa aðstæður þar sem fólk þorir að tjá sig. Það var alveg gert. En hugtakið sálfræðilegt öryggi lýsir einnig því hvort að við treystum því að við séum í samfélagi þar sem að við sem kjörtu fulltrúar, sem erum fulltrúar
þeirra sem að höfðu tiltrú á okkur og kjósa okkur. Þannig að í rauninni má segja að þegar við erum að fjalla sveitarstjórnarumhverfi þar sem að nálægðin við íbúa og samverkun stjórnsýslu og lýðræðis mikil. Við erum í rauninni svolítið epli lýðræðisins. Þess vegna gríðarlega mikilvægt þegar lagðar eru fyrir tillögur hvernig við viljum auka lýðræðislega þátttöku að það sé búið að útfæra og það sé búið að skilgreina hvernig ætlum við að svara hver verður niðurstaðan, hvernig á niðurstaðan að byggja upp meira traust. Því ef við gerum það ekki, þá getum við lent í því að það gangi gegn sálfræðilegu öryggi borgara sem að sitja eftir með svekkingu í brjósti og upplifa frekar að það sé ekki á þá hlusta. Þannig ég legg það til að útfærslan sé betur skilgreint og markmiðin séu frekar í ljós og ég legg til að við séum alltaf að vinna út frá trausti. Vegna þess að í því samhengi sem við margoft hefur verið nefnt við erum í samhengi þar sem að alþjóðlega það sem að mikil ógn við lýðræðisþróun, það líka mikil ógn því að leið og fólk fyrir að upplifa vantraust, þá það líklegra til þess að vilja einræðislega tilburði, sem bara mjög mikilvægt. Ástæðan fyrir því að við sjáum, hugsanlega eina ástæðan fyrir því að við sjáum að einræðisherra komi upp séu núna að hljóta kosningu eða pólitíkustar á við þá sem við þekkjum til dæmis í bandarísku samhengi þar sem eru bara ákveðin skilaboð sem eru tiltölulega skýr og enginn þarf að draga í efa eða þarf aldrei boðið upp á miklar umræður það vegna þess að dregið hefur úr sálfræðilegu öryggi borgara og þá vilja þeir einfaldlega, þá höfum við tilhneigingu til þess að vilja þann sem getur bara sagt mér nákvæmlega hvaða leið ég að fara. Þannig að til þess að forðast það, þá legg ég til að við séum ávallt með trausta leiðarljósi og þess að þurfa að skilgreina leiðina, vera algjörlega með á hreinu hvað við ætlum að gera og hvernig við ætlum að ná þeim markmiðum. Takk fyrir. Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, ég vil kannski bara ljúka þessari umræðu á að þakka borgarstjórn fyrir bara virkilega góða umræðu og gott samtal þessar bara mikilvægu tillögur og ég vil kannski sérstaklega þakka borgarfulltrúanum Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur fyrir að vekja máls á því sem að þetta kannski á endanum snýst allt saman sem traust og við sjáum það bara í stjórnmálum á Vesturlöndum og víðar raunar að traust stóra vandamálið sem að allstaðar í krísu. Það ekki bara traust á stjórnmálaflokkum, það líka bara traust á hefðbundnum stofnunum, á fjölmiðlum, á upplýsingum, á einstökum stjórnmálaleiðtogum og á samfélaginu í heild sinni. Þetta traust allstaðar einhvern veginn í vandræðum. Ég kynnti mér nýlega reyndar var athygli mín vakin á rannsókninni af ótengdum orsökum en ég las viðamikla rannsókn Dr. Viktor Snorra Valgarðssonar, Will Jennings, Jerry Stoker, Hönnu Bunting, Daniel Devine, Lawrence Mackay og Andrew Klassen sem heitir með leyfi forseta A Crisis of Political Trust, Global Trends in Institutional Trust from 1958 to 2019 þar sem ég farið mjög ítarlega yfir þetta og ég bara mæli með að fólk í pólitík kynni sér aðeins þetta og ég ætla ekki að fara eitthvað í einhverja samantekt á þessari rannsókn núna en það staðreynd að traust í stjórnmálum í ákveðinni krísu og það líka staðreynd að hefðbundnu stjórnmál síðustu 20 ára hafa ekki verið í stakk búin til þess að takast á við þá krísu og til þess að svara því ákalli sem uppi Eitthvað af þessu út af áróðri frá bara óvinaríkjum, eitthvað af þessu útskýranlegt með einhverjum annarlegum orsökum, en grundvallarvandamálið ekki það. Grundvallarvandamálið að misskipting orðin of mikil, jaðarsetning orðin of mikil, fólk upplifir sig ekki geta tekið þátt, ekki að það sé hlustað á það, því sé ekki sýnd virðing og það sem að pólitíkin þarf að gera fyrir utan það að veita skýrari svör og taka meira afgerandi ákvarðanir, þá það líka það að pólitíkin þarf að treysta almenningi líka. Og
það fólki miserfitt. Það eitthvað sem ég hef lagt mikið upp úr að gera betur, það eitthvað sem Píratar og okkar samstarfsflokkar í gegnum tíðina hafa iðulega lagt mikið upp úr að gera betur. Og eitt af því að ekki bara hlusta á íbúa heldur líka taka það til greina sem þau segja og skila vel því sem kemur út úr því og sýna það að traust gengur á báða bóga. Og á endanum það þannig að það ljóst að þó sem við séum ekki endilega sammála hér inni hvernig til hafi tekist hingað til eða hvernig sé best að taka næstu skref áfram, þá erum við öll sammála nauðsyn þess að eiga þetta samtal og samráð við íbúa. Við sjáum öll þessa krísu og ef að við sem svona nútíma stjórnmálin erum ekki fær að taka þau skref sem eru nauðsynleg til þess að minnstakosti fara að hreyfa okkur í rétta átt með hvernig traust, með hvernig upplifun íbúa, með hvernig jaðarsetning, með hvernig skipting tækifæra og auðs eru í samfélaginu, þá munum við upplifa meiri öfgar, meiri polariseringu. Ef fólk fær ekki jákvæða breytingu sem það getur trúað á, þá mun þá endanum velja neikvæða breytingu af því að það sé þá allavega breyting. Og ég held að ekkert okkar vilji feta þá braut. Ég býð bara fulltrúum minnihlutans að vera með okkur í því að útfæra hvernig við klárum þessar lausnir, hvernig þetta verður framkvæmt. Það ástæða fyrir því að þær ekki fullmótaðar og það í fyrsta lagi vegna þess að við vildum geta tekið meiri faglega ráðgjöf inn í það og við vildum líka geta átt samtal það við minnihlutann og við viljum líka bara að það sé sátt það hvernig þetta sé haldið áfram og við munum auðvitað þurfa að taka afstöðu til endanlegra útgáfna þegar að búið að vinna þetta og kostnaði með þetta. Ég býð fólki líka bara að vera með í því að vera með í stýrihóp að skrifa næstu aðgerðaáætlun lýðræðisstefnunnar. Öll viljum við gera vel fyrir íbúa borgarinnar og við skulum vinna saman að því. Takk fyrir. Hvað sér hljóðs undir þessum lið og þá gengið til atkvæða þessa tillögu og óskar eftir því að borgarfulltrúar séu viðstaddir í salnum. Þá gengið til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa samstarfsflokkana aðgerðir til að efla íbúalýðræði. Þau sem eru samþykk vinsamlega skefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá gengið til næsta liðar á dagskrá sem ályktunartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins útvistun heilbrigðiseftirlits og tekur fyrst til máls Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Borgarstjórnin kem hér upp og mæli fyrir ályktunartillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks útvistun heilbrigðiseftirlits. Og með tillögunni þá viljum við að borgarstjórn skori á umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra að gera viðeigandi breytingar á lögum hollustuhætti og mengunarvarnir og eftir atvikum öðru regluverki sem snýr að heilbrigðiseftirliti svo sveitarfélögum gefist kostur á því að bjóða út lögbundið heilbrigðiseftirlit. Og þessi tillaga hún kemur ekki fram í einhverju tómarúmi. En að undanförnu þá hefur verið verulega mikið fjallað samskipti veitingamanna sérstaklega við heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur. Og allar bera frásagnir veitingamanna að sama brunni. Leiðbeiningar eru veittar treglega, biðtími eftir leyfi langur, svartími fyrirspurna óreglulegur og þjónustan óvinveitt. Heilbrigðiseftirlitið sagt ganga hart fram gagnvart umsækjendum og beita matskenndum túlkunum á regluverki. Og margir veitingamenn tala hreinlega að það skipti miklu máli hvaða aðila þú færð í eftirlitsheimsókn, hvaða starfsmann þú færð í eftirlitsheimsókn frá heilbrigðiseftirliti. Og ég ætla reyndar að bæta það hérna inn
að þetta á auðvitað ekkert einungis við heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur. Þetta gæti líka átt við byggingafulltrúa og ýmsa aðra starfsemi borgarinnar þar sem fólk upplifir að túlkun og regluverki sé matskennd og það skiptir máli á hvaða starfsmanni þú lendir og það mjög óæskilegt þegar opinbera starfsemi að ræða. En allt leiðir þetta auðvitað af sér gríðarlegar tafir við opnun veitingahúsa með tilheyrandi kostnaði og óvissu. Segja veitingamenn samskiptin við heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur jafnframt óvinveittari heldur en samskipti við heilbrigðiseftirlit annarra sveitarfélaga. Og þetta auðvitað ekki gott að heyra og hér eru tækifæri til úrbóta en þessi gagnrýni hún auðvitað alls ekkert ný af nálinni og hún hefur verið í umræðunni í mörg ár og þetta mál hefur mörgum skýrslum verið skilað en því miður ekki enn verið gripið til aðgerða. En ein góð skýrsla sem vísa mætti í skýrsla sem var skilað í október 2023 af starfshópi á vegum umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra. En hún fjallaði framkvæmd heilbrigðiseftirlits hérlendis. Og hópurinn hann komst að þeirri niðurstöðu að gagngera breytinga væri þörf á eftirlitinu enda væri stjórnsýslan flókin og ósamræmi í framkvæmd mikil. Ósamræmi mikið. Með þörf á, og gagngera breytinga væri þar með þörf á eftirlitinu. Þetta allt saman hefði tilheyrandi neikvæð áhrif á eftirlitsskylda aðila, atvinnulíf og samkeppnishæfni Íslands. Töldu skýrsluhöfundar mögulegt að einfalda kerfið verulega, draga úr kostnaði og bæta þjónustu. En þessi starfshópur ekki sá eini sem hefur fjallað þetta nú á allra síðustu árum. Við gætum vísað í greiningu Samtaka iðnaðarins sem birtist í janúar 2024 og fjallaði regluverk og eftirlit hins opinbera. Og af þessari greiningu mátti ljóst vera að stjórnendur fyrirtækja innan raða Samtaka iðnaðarins töldu regluverk hins opinbera verulega flókið, ferla óskilvirka, fyrirsjáanleika lítinn, eftirlit svifaseint, kröfur gjarnan óhóflegar og tilheyrandi kostnað gríðarlegan. Samtökin lögðu könnun fyrir stjórnendur fyrirtækjana en í niðurstöðum sagði meðal annars opinbert eftirlit með leyfi forseta, tímafrestir ekki virtir í málsmeðhöndlun, leyfisveitingaferillinn þyngstur í vöfum, gríðarlegur kostnaður legið í töfum vegna þessa hjá fyrirtækjum okkar á undanförnum árum, engin greinamunur gerður á stórum eða litlum breytingum, virðist allt enda í sömu skrifræðiskvörninni. Mikill ávinningur samfélagsins fólginn í einföldun regluverks og sér í lagi einföldun leyfisveitinga. Lestri lýkur. Viðskiptaráð Íslands birti jafnframt úttekt á opinberu eftirliti í ágúst 2024 og í úttektinni sagði að fyrirkomulag heilbrigðiseftirlits væri óþarflega flókið og takmarkað samræmi í framkvæmd eftirlits. Viðskiptaráð lagði fram ýmsar tillögur til úrbóta, meðal annars þá að framkvæmdin yrði útvistað til faggiltra skoðunarstofa. Þannig væri framkvæmd eftirlitsins á höndum einkaaðila, líkt og raunin til dæmis bifreiðaeftirlit. Með breyttu fyrirkomulagi mætti draga verulegur óhagræði eftirlitsskyldra aðila án þess að slá af kröfum öryggi og vernd neytenda. Og víkjum þá aðeins að bifreiðaeftirliti. Vegna þess að þegar það var boðið út upprunalega þá voru ekkert allir á einu máli að það væri góð hugmynd og margir sem héldu að hér yrði slíkt ófremdar ástand í umferðinni. En árið 1995 þá var framkvæmd bifreiðaeftirlits gefin frjáls og einkareknar skoðunarstofur hófu að veita þjónustuna. Árið 1997 þá var Bifreiðaskoðun Íslands tvískipt í annars vegar Samgöngustofu og hins vegar skoðunarhlutann sem var framkvæmd eftirlitsins. Ríkið seldi þennan skoðunarhluta og núna starfa 4 einkareknar skoðunarstofur við bifreiðaeftirlit á Íslandi. Frá 2016, og þetta nokkuð áhugavert, því hérna sjáum við hver reynslan af því að hafa boðið út þetta bifreiðaeftirlit. Frá 2016 þá hefur skráðum ökutækjum hérlendis fjölgað 19%, en fjöldi starfandi hjá skoðunarstofum hefur fækkað. Þannig að þrátt fyrir að skráðum ökutækjum hafi fjölgað, þá hefur starfsmönnum sem sinna eftirliti með skráðum ökutækjum fækkað. Þannig að afköst bifreiðaeftirlits hafa aukist. Kraftar frjálsrar samkeppni hafa verið leystir úr læðingi. Og við þetta eru auðvitað margir kostir við að bjóða út opinbert eftirlit þessu tagi. Meðal annars einkaaðilar keppast við að bjóða þjónustu á sem hagkvæmastan hátt. Það skapast hvatar til að einfalda ferla og innleiða nýja tækni og fyrir þá sem hafa áhyggjur
þá fer ríkisvaldið áfram, hefur áfram fulla stjórn á kröfum til eftirlitsskyldra aðila í gegnum löggjöf og eftirlit og í gegnum löggjöf og regluverk. Hérlendis má nefnilega finna mörg dæmi þess að opinberu eftirliti hafi verið útvistað til faggiltra skoðunarstofa og ég var búin að nefna eftirlit með ökutækjum en það mætti líka nefna eftirlit með skipum, vinnuvélum, rafmagnsvörum og leiktækjum. Á ákveðnum sviðum opinbers eftirlits það nánast að öllu leyti í höndum slíkra aðila en faggiltar skoðunarstofur hafa að einhverjum ástæðum mun þrengra hlutverk á grundvelli matvælalaga og laga hollustuhætti og mengunarvarnir. Starfshópurinn sem ég nefndi áðan á vegum umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra, hann ávarpaði einmitt í sinni skýrslu tækifærin sem felast í því að útvista heilbrigðiseftirliti. Hópurinn sagði tilefni til þess að ráðuneyti leitaði eftir reynslu annarra ráðuneyta og stofnana af fyrirkomulagi á útvistun opinbers eftirlits. Og hópurinn skoraði á ráðuneytið að taka afstöðu til útvistunar heilbrigðiseftirlits til faggiltra skoðunarstofa sem reknar væru af einkaaðilum og vottaðar í samræmi við ákvæði laga faggildingu. Við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins teljum útvistun heilbrigðiseftirlits geta haft margvíslega kosti í för með sér. Líkur benda til þess að skilvirkni og málsræði muni aukast við útvistun eftirlitsins. Veruleikinn sá að einkaaðilar starfa auðvitað á markaði og eru að fullu háðir árangri í störfum. Ólíkt stofnunum sem njóta opinberra fjárveitinga án tillits til afkasta. Útvistun getur auðvitað líka falið í sér hagræði í opinberum rekstri eins og ég nefndi hér áðan hvernig skráðum ökutækjum hefur fjölgað 19% frá árinu 2016 en þeim sem starfa við bifreiðaeftirlit hefur samt sem áður fækkað. Þarna eru þessir hvatar einkaaðila til að nýta sér nýja tækni og innleiða nýja ferla. En útvistun getur ekki síst falið í sér hagræði fyrir þá aðila sem eiga í samskiptum við heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur. Því með bættri þjónustu, auknum málsræða og meiri skilvirkni má draga verulega úr þeim kostnaði sem óhjákvæmilega fellur til við hvers kyns tafir sem heilbrigðiseftirlit veldur við opnun veitingastaða eða annarar eftirlitsskyldrar starfsemi í Reykjavík. Þannig að með hliðsjón af öllu þessu þá leggjum við sjálfstæðismenn til að skorað verði á umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra að gera viðeigandi breytingar á löggjöf og regluverki svo sveitarfélögum gefist kostur á að bjóða út lögbundið heilbrigðiseftirlit. Það væri svo ákvörðun hvers sveitarfélags fyrir sig hvort heilbrigðiseftirlit yrði boðið út að endingu eða ekki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, ég ætla kannski ekki að fara í þetta allt í þessu litla andsvari. Það er einn punktur í ræðu borgarfulltrúans Hildar Björnsdóttur sem ég vil spyrja út í. En ef að það er eina af ástæðunum fyrir þessari tillögu að svo virðist sem heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur sé handahófskennt eða fari eftir í hver sé á staðnum hverju sinni, þá er það væntanlega vandamál með regluverkið sem unnið er út frá þinginu sem laga- og reglugerðarsafn Matvælastofnunar, laga- og reglugerðarsafn Umhverfisstofnunar, reglugerðarsafn almennt, Alþingi, reglugerð skráningarskyldu atvinnurekstrar samkvæmt lögum hollustuhætti og mengunarvarnir og svo samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og samþykkt hundahald og samþykkt götu- og torgsölu hjá Reykjavíkurborg og það er ekki þá við, nema tekið væri þá á því vandamáli að regluverkið sem miðað er við sé óskýrt, þá myndi það væntanlega ekkert breytast hvort sem að það væri útvistað eða ekki. Við þurfum væntanlega að takast á við það vandamál að regluverkið bjóði upp á það ef það reynist það rétt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér heyrist sú sem hér talar og borgarfulltrúi Alessandra Brím vera sammála og það má margt gera til að einfalda og bæta regluverkið sem að fyrirtæki starfa eftir hér í Reykjavík og á landinu öllu og það hefur mikið verið fjallað til að mynda ósamræmi milli heilbrigðiseftirlita eftir sveitarfélögum og við erum ekki að sjá sömu umkvartanir heilbrigðiseftirlit annarra sveitarfélaga eins og Reykjavíkurborgar að það sé ósamræmi innan eftirlitsins á nálgun eða túlkun regluverks eftir því hvað fulltrúi kemur í eftirlitsheimsókn.
Þetta er eitthvað sem við þurfum að bæta og taka alvarlega, en einföldun regluverks, það er auðvitað bara músík í mínum eyrum og það var ákveðin upptaktur af því í skýrslunni sem ég nefndi hér áðan sem unnin var á vegum umhverfis, orku og loftslagsráðuneytisins í október 2023. En munurinn á hinu opinbera og einkaaðilum er að einkaaðilar starfa á markaði, þeir starfa í samkeppnisumhverfi, þeir bera allan hag af því að ganga vel og að orðspor þeirra bíði ekki hnekki. Á meðan opinberar stofnanir þær fá bara yfirleitt fjárveitingar óháð afköstum eða árangri. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvar og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Alessandra Briem. Forseti, já, við viljum væntanlega heldur ekki búa til það umhverfi að fyrirtæki á markaði sjái svona eftirlit og í óljósu markaðsumhverfi þá hefðu þau einhvers konar fjárhagslega hagsmuni af því að veita jákvæða umsögn af því annars færu veitingastaðir til annarra fyrirtækja sem myndu kannski veita jákvæðari umsögn. Ég held að það veri mjög hættulegt að feta þá braut ef við værum ekki með í fyrsta lagi mjög skýrt hvaðan sé greitt fyrir, hver geti valið, hvaða fyrirtæki er valið, af því ef þú getur valið milli fyrirtækja og annað er strangt og hitt ekki, þá getur það búið til vandamál og ef að regluverkið er nú þegar að mati borgarfulltrúans Hildar Björnsdóttur þannig óskýrt að það geti skipt máli hver mætir á staðinn, þá væri að mínu viti mjög hættulegt að opna þessa braut án þess að þessu væri vel svarað. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér birtist okkur nákvæmlega sami hræðslu áróður og birtist þegar að fyrstu hugmyndir voru viðræður að bjóða út bifreiðaeftirlit ríkisins. Og þá komu þeir sem sögðu, já hvað ef einhver kemur með bíl í slæmu ásigkomulagi, bilaðan bíl sem er hættulegur á götum borgarinnar. Fer hann þá ekki bara til annarrar skoðunarstofu og flakkar á milli þar til að einhver veitir honum stimpilinn og hleypir honum út á götuna. Ég veit ekki til þess að þetta hafi orðið raunin eða vandamálið. Við eigum að treysta fólki til að vanda sig og gera vel og það ger ég. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum undir þessar ræðu lokið. Næst á mælendaskrá er borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, kæri forseti og ágætu borgarfulltrúar, mér er nú orða vant yfir því hvernig hér var talað starfsfólk Reykjavíkurborgar. Finnst það ekki sæma borgarstjórn að svo sé talað til starfsfólks og biðst bara afsökun fyrir hönd borgarstjórnar á því að hér sé fólk vænt það að vera óvinveitt þeim sem að leita til þeirra og ekki að sinna sínum störfum að heilindum. Það er sorglegt að heyra. En við stöndum hér frammi fyrir þessari áskorunartillögu frá Sjálfstæðisflokknum það að skora á ráðuneyti að gera breytingar sem að einhverju leyti virðast byggja á skýrslu sem að gefin var út árið 2023 og þáverandi heilbrigðisráðherra þáverandi umhverfis orku og umhverfisráðherra lét vinna. Sú skýrsla fór í mikið og margþætt samráð og Reykjavíkurborg hefur í rauninni sent umsögn hana til stjórnvaldsins, matvælaráðuneytisins sem að þá óskaði eftir. Það er alltaf verið að flækja þetta pínulítið með þessum ráðuneytum, hver er með hvað, en matvælaráðuneytið óskaði eftir umsögnum þetta. Þar sem að á undanförnum árum hefur fyrirkomulagi matvælaeftirlits nokkuð oft verið breytt. Almennt hefur tilgangurinn verið einföldun, en almennt hefur útkoman verið meiri flækja. Ég get þar svo sem ekki að lesa þessa umsögn Reykjavíkurborgar eða heilbrigðiseftirlits Reykjavíkurborgar þetta, en þið þekkið það að það var farið til dæmis í það að flytja matvælaeftirlit og það var stofnuð matvælastofnun. Það er önnur stofnun sem var líka stofnuð og það kom nokkuð á óvart að fyrrverandi ríkisstjórn hugðist þá ríkisvæða þetta eftirlit einnig, þar sem að fyrri ríkisvæðingar á þessu eftirliti höfðu reyndar ekki að mati þeirra sem að vinna í þessu umhverfi og að mörgu leyti oft
að mati þeirra sem eru að fá þjónustuna höfðu ekki kannski skila þeim árangri sem að talað var Umhverfisstofnun og Umhverfis- og orkustofnun tók við á hollustuvernd ríkisins og Matvælastofnun síðan tók við hluta af þeim verkefnum. Og ég held að já, það margir sem hafa talað það að þarna núna verið að leita, til dæmis þeir sem eru með matvælaeftirlit, þeir þurfa bæði að tala við Matvælastofnun og heilbrigðiseftirlitin í sínu umdæmi. Matvælastofnun með eftirlit með kjötvinnslum og fiskvinnslum, en mengunareftirliti með kjötvinnslum og fiskvinnslum hjá heilbrigðiseftirliti. Þannig að þetta náttúrulega ekki til þess að einfalda, þetta þýðir það koma fleiri að skoða, það koma fleiri að taka út, en stjórnvaldsákvörðunin, hún alltaf hér. Þannig að þetta svona, þessi flutningur eftirlitsverkefna ríkisins, hann hefur eiginlega orðið til þess að kostnaður hefur aukist, það meira flækjustig og það meira óvissa fyrir eftirlitsþega. Þannig að ég myndi nú leggja það til að við myndum aðeins horfa betur í, leyfa mögulega ráðuneytinu sem hefur verið að vinna þessu, að reyna að koma því til leiða að eftirlit með heilbrigði. Því hér talað og heilbrigðiseftirliti líkt við bílaeftirlit sem auðvitað fjarstæða og fráleit samlíking. Það verður nær að líka heilbrigðiseftirlit við heilsugæslu ef þú ætlar að líka því við einhverju. Því heilbrigðiseftirlit ekki bara að fara inn í fyrirtæki og skoða fyrirtæki. Heilbrigðiseftirlit með vöktun með umhverfinu okkar allra. Tryggja að gæði vatns, tryggja að mengun, fylgjast með hávaða, fylgjast með, þetta allt saman tekið út samhliða. Og það að ætla að taka út eins og svolítið var það, já í rauninni skoðanir heilbrigðiseftirlitana að það væri í rauninni verið að búa til verkefni fyrir einkareknar heilbrigðisskoðunarstofur útvista því sem að mögulega væri hægt að útvista af þessu, en það myndi auka kostnaðinn, auka flækjurnar, af því eftir sem áður þá það stjórnvaldsákvörðun hvort fólk fær starfsleyfi. Eftir sem áður þyrfti skoðunarstofan þá að skila til sveitarfélagsins niðurstöðu á sinni skoðun sem þá tekin til skoðunar ásamt öðrum gögnum, nema að vilja sér til að ekkert eftirlit sé með, og þá spurning hvernig horfum við þá á, til dæmis þegar við ræddum hér ekki fyrir að svo löngu matareitrun sem kom upp á hér í leikskóla í Vesturbænum, þá einkarekin leikskóli, þá var kallað á heilbrigðiseftirliti, hvað var heilbrigðiseftirliti? En ef það væri bara einkarekin stofnun út í bæ og kæmi þarna einu svona ári, þið verði líka svolítið að velja, kæru borgarfulltrúar, hver ykkar afstæða, viljið meira heilbrigðiseftirlit, viljið meira öryggi, meira samtali borgarbúa heilnæmt umhverfi, eða viljið minna? Og við getum einhvern veginn ekki svona, einhvern veginn finnst mér valið úr. Í kerfis, heilbrigðiseftirlitið ekki bara með þessar reglubundnu mælingar á matvælaöryggi og umhverfisvöktun, þetta vernd okkar gegn smithættu, þetta vernd okkar gegn ýmsum hættum sem að leynast í umhverfinu okkar. Þegar það verður olíuleki, þá kemur heilbrigðiseftirlitið. Hver mælir? Það heilbrigðiseftirlitið. Ætlum við að fara að láta einhverjar skoðunarstofur gera það? Alls ekki. En ég held að hér séum að ræða annars vegar gríðarlega bara vanþekkingu á heilbrigðiseftirliti. Hér líka verið að ráðast að starfsheiðri fólk sem hefur lagt allt sitt starf og allan sinn tíma í það að vinna að heilundum að þessu, meðan að ráðherra Sjálfstæðisflokksins gullhúða reglugerðir, þó að heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur hafi varað við því, þá gullhúða reglugerðir og sett inn biðtíma sem að hefur orðið þess að veitingamenn allt land hafa þurft að bíða lengur. Það fjarstæða að það hefur verið eitthvað sérstaklega í Reykjavík, þetta reglugerð sem gildir allt land, það bara miklu fleiri sem opna í Reykjavík. Þetta á bara við fleiri. Þannig að ég held að við þurfum að leyfa heilbrigðisráðuneytinu, umhverfisráðuneytinu sem það núna, að skoða þetta. Það verið að skoða þessar sviðsmyndir, það verið að reyna að einfalda þetta og snúa ofan af þeim einföldunarleiðangrum sem hefur verið farið í á undanförnum árum, sem hafa allar skilað okkur með meiri flækju og meiri kostnað og meiri vandamál. Og það mögulega það sem að margir sem að reyna að opna einhverja starfsstaði að tala að þú þarft að fara til margra aðila, þú þarft að leita hingað og þangað. Það auðvitað bara mjög pirrandi, ég get bara mjög vel skilið það.
ef ég væri með kjötvinnslu og þurfti bæði að fá heilbrigðiseftirlitið til að taka út hluta og eitthvað matvælaeftirlitið til að taka út eitthvað annað. Ég skil alveg að þeim finnst það flókið. Þannig ég held að, ég veit af hverju þessi tillaga sprottin fram og hún sprottin fram af því að núna undanfarið hafa þessi veitingahús ekki fengið þá afgreiðslu og ekki þann hraða. Mér finnst ósanngjarnt að kenna heilbrigðiseftirlitinu það þar sem að þau hreinlega vöruðu við því að það yrði niðurstaðan ef að ráðherra myndi setja þessa gullhúðun á reglugerðina. Í engu öðru Evrópuríki var sett svona fyrirvari. En ráðherra Sjálfstæðisflokksins ákvað að það væri mikilvægt að setja inn þarna 4 vikur og gott og vel, en þá skal hann líka taka ábyrgð á því. En núverandi ráðherra hefur tekið þetta tilbaka. Þetta verður ekki áfram, þannig að fólk mun ekki þurfa að bíða í 4 vikur með fullbúinn veitingastað áður en þeir geta hafið störf. Og við bara hvetjum fólk til þess að hafa skoðanir á þessu og senda inn umsóknir, en fólk þarf ekki 4 vikur til þess og það er mjög dýrt fyrir aðila sem eru á opna staði. Þetta eru breytingar á reglugerð hollustuhætti og þarna er verið að breyta þessu. Og ég til bara ástæða til þess að þakka ráðherra fyrir skjót viðbrögð við þessu þegar á það var bent af því að það verður gerð til dæmis breyting hér á reglugerð hollustuhætti og það verður bætt inn ákvæði breytingu á handhafa starfsleyfis að það krefjist ekki auglýsingar ef einhver fær starfsleyfi og það þurfi ekki að bíða í 4 vikur. En slíkt ákvæði var áður í reglugerð en var fellt út í ríkisstjórn, fyrir ráðherra. En nú það ákvæði komið inn og eins þetta sem ég var að ræða varðandi starfsleyfisskyldu samkvæmt lögum hollustuhætti að þetta tilkynningaskyldur atvinnurekstur enda treystu við fólki sem að fara í atvinnurekstur og það ber alla ábyrgð á sínum atvinnurekstri og sínum veitingahúsarekstri og það þarf að uppfylla mjög ströng skilyrði og þess vegna þurfi ekki 4 vikna umsóknarfrest, auglýsingafrest á umsóknartíma vegna þess að fólk opnar ekki veitingastað án þess að vera búið að setja upp innra eftirlit. Það opnar ekki veitingastað án þess að vera búið að tryggja það. Það er ekkert hræðilegra fyrir fólk sem rekur veitingastað en uppkomið matareitrun. Og það tekið út eftir sem áður á heilbrigðiseftirlitinu. Ég held því að það sé margar betri leiðir til að styrkja og bæta heilbrigðiseftirlit. Ég held að einu þeirra væri að við stæðum með því fagfólki sem að þó sérhæfir sig í þessu mikilvæga samstarfi. Útvistin ekki sú leið að mínu mati og ég legg til að við samþykkjum ekki þessa áskorunartillögu. En ég vísa líka til þess að þetta málefni á borði ráðherra og það verið að skoða framtíðar fyrirkomulag heilbrigðiseftirlit á landinu og ég held að séu margar leiðir þar sem hægt að fara til þess að spara, einfalda og gera betur. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að ávarpa biðtíminn sem borgarstjóri vísar til. Þessi auglýsingatími, hann kom ekki við sögu fyrst í reglugerð ráðherra Sjálfstæðisflokks á árinu 2004, heldur þvert á móti kom þessi auglýsingatími fyrst inn í löggjöf frá árinu 2017 á vakt Vinstri grænna í ráðuneytinu. Rétt skal vera rétt. Það er rétt að núverandi ráðherra hefur gengið vasklega fram að undanförnu og á hann hróskilið fyrir það. Og ég ekki komin hingað til að benda fingri á nokkurn mann heldur til að fjalla vandamálin í þeim kerfum sem við berum ábyrgð á og ræða lausnir og mér finnst vont að sjá borgarstjóra súpa hveljur yfir þeirri staðreynd að sú sem hér situr endurómi margítrekkaðar kvartanir veitingamanna gagnvart heilbrigðiseftirlitinu. Kvartanir undan óvinveittu og ósveigjanlegu kerfi. Þeim finnst þessi, og borgarstjóra virðist finnast þessi umræða slíkur dónaskapur og vegna hennar verðskuldi starfsfólk heilbrigðiseftirlits afsökunarbeiðni. Og ég spyr, eru þetta kveðjur borgarstjóra til veitingamanna sem margir hverjir hafa orðið fyrir gríðarlegu fjártjóni að undanförnu vegna samskipta sinna við heilbrigðiseftirlitið. Þetta hefur verið mikið til umfjöllunar í fjölmiðlum að undanförnu og mætti nefna mörg dæmi en það er alveg ljóst að við þurfum að gera betur og sorglegt að borgarstjóri sýni ekki meiri skilning og vilja. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það er auðvitað allt annað að tala kerfi og eitthvað kerfi sem þú mátt breyta heldur en að segja að starfsfólk í ákveðinni skrifstofu sé ekki vinveitt fólki sem þangað kemur. Og það sagði borgarfulltrúinn. Það upplifði ekki að starfsfólkið okkar væri vinveitt og það væri betra að það væri fólk sem að starfaði hjá einkaaðila sem stundum því það væri vinveitt fólk.
Þetta er auðvitað ekki kannski með nákvæmlega orðum borgarfulltrúans, en það leggja ekki ræður neitna hér algjörlega nákvæmt á orðið á minnið. En þetta var inntakið. Það var það að við þurftum að einkavæða heilbrigðiseftirlitið svo fólk myndi mæta vinsamlegu, ég skrifaði þetta niður, óvinvætt, já, starfsmenn Reykjavíkur væri óvinveittir. Nei, þú veist, við getum ekki sagt svona, kæra fólk. Við getum breytt kerfinu, ég skal vera með því. Og ég fór yfir það hér áðan að það hafa verið margar tilraunir gerðar til þess á síðustu árum, af síðustu ríkisstjórnum að breyta og einfalda kerfinu, en það er að flækta. Og ég held að þessi einstaka tillaga hér myndi bara gera það líka. Og þess vegna er ég algjörlega á mótinni og mér finnst hún illa ígrunduð og ég myndi draga hann tilbaka. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér eru ég og borgarstjóri ekki fyrsta sinn algjörlega ósammála og ef að borgarstjóri myndi líta á greinargerðina þá sér hún að þar er talað rétt eins og í ræðu minni óvinveitta þjónustu. Sem er nákvæmlega það sem veitingamenn hafa ítrekað kvartað undan. Ég er algjörlega ósammála því að tillagan sé illa ígrunduð. Þetta er ekki fyrsta sinn sem að hugmyndir að útvista heilbrigðiseftirliti koma við sögu. Það er fjallað í skýrslu ráðherra frá október 2023. Þessar hugmyndir er fjallað í greiningu Samtaka iðnaðarins frá janúar 2024 og jafnframt í greiningu Viðskiptaráðs Íslands frá í ágúst 2024. Það er augljóst að ef við leysum krafta frjálsrar samkeppni úr læðingi þá munu allir njóta góðs af. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er auðvitað fallegt að hafa þá trú að þegar maður einkavæðir eitthvað þá leysist úr krafti læðingur, einhver óskaplegur sköpunarkraftur og allt verður miklu betra. Það er bara ekki trú sem að ég deili með borgarfulltrúanum. Það þýðir ekki að ég sé á móti einhverjum einkarekstri, bara þvert á móti. En það er engin trú eða það er engin vissa fyrir því að allt sé betra og ég minni bara á hvernig talið var hér fyrir hrun þegar allir áttu að vera sjálfur með eftirliti af því að allir væru svo miklu betra og svo miklu betra að við opinbera kæmi hvergi nálægt og bankarnir hefðu bara eftirlit með sjálfum sér og hvernig endaði það? Það er ekki alltaf allt betra þú veist einkavætt. Það er það ekki. Þetta er bara trú og þetta er barnaleg trú. Ég get alveg skilja þessi gaman að trúa þessu. En ég hef bara trú á opinberu starfsmönnum og ég ber mikla virðingu fyrir opinberu starfsmönnum. Rétt eins og þeim sem að vinna í fyrirtækjum, sérstaka virðingu fyrir þeim sem opna veitingastaði, því að það þarf mikið hugrekki og dugnað til og mér finnst mikilvægt að við svörum þeim fljótt og við stöndum með þeim og við eigum að bæta kerfið og gera betur. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessar ræðu lokið. Forseti minnir borgarfulltrúa á að virða ræðutíma. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, kæru borgarfulltrúar, við ræðum hér í dag mikilvægt málefni sem varðar heilbrigðiseftirlit borgarinnar, starfsemi sem hefur bein áhrif á lífsgæði íbúa og öryggi umhverfis okkar. Heilbrigðiseftirlit snertir þætti eins og matvælaöryggi, drykkjarvatn, loftgæði og ýmislegt annað sem við byggjum almenn lífsskilyrði okkar á. Í grunninn gegnir það hlutverki að tryggja heilnæmt og öruggt borgarumhverfi. Sú ábyrgð er mikil og krefst traust og faglegra vinnubragða. Eiginleikar sem eru best tryggðir þegar starfsemin er óháð hagsmunaárekstrum. Þess vegna vil ég vara við því að við förum of geyst í að færa starfsemi heilbrigðiseftirlitsins alfarið yfir í hendur einkaaðila, sérstaklega þar sem er að ræða kjarnastarfsemi eins og eftirlit með matvælum. Þar verður opinber ábyrgð, gagnsæi og jafnrétti að ráða för og hagsmunir markaðarins geta aldrei komið í stað almannahagsmuna þegar kemur að heilsu fólks. Það er einmitt sú afstæða sem endurspeglast í meginreglum opinbers heilbrigðiseftirlits á öllum Norðurlöndum. Þótt umræður hlutverk einkaaðila í heilbrigðisþjónustu eða jafnvel ýmsum þáttum eftirlits séu til staðar, er kjarninn í hollustu og umhverfiseftirliti á sveitarfélagsstigi almennt áfram á ábyrgð hins opinbera.
Í Danmörku, Noregi, Svíþjóð og Finnlandi þessi grunnþjónusta tryggð af ríkinu eða sveitarfélögum þar sem áherslan lögð á að óháð eftirlit sé í höndum aðila sem alfarið lausið við hagsmunaárekstra. Það einmitt til að tryggja að almannahagsmunir séu alltaf í fyrirrúmi. En það ekki þar með sagt að við eigum að loka allar hugmyndir breytingar og það ljóst að það hægt að gera miklu betur þegar kemur að þjónustu borgarinnar í þessum málaflokki. Við heyrum skýrt ákall fyrirtækjanna í borginu bætta þjónustu. Þess vegna það eðlilegt að við skoðum með opnum huga hvort einhver verkefni, sérstaklega þau sem ekki feli í sér heilsufarslega áhættu, megi leysa með öðrum hætti. Dæmi það gæti verið afmörkuð umsýsluverkefni eins og afgreiðsla einfaldra starfsleyfa fyrir rekstraraðila þar sem áhættan lág og þar sem staðlað verklag fyrir hendi. Slík útvistun af afmörkuðum, skilgreindum og oft tæknilegum verkefnum þar sem hætta lítil ekki óþekkt á Norðurlöndum. Lykilatriði að hið opinbera heldur áfram yfirstjórn og ábyrgð á eftirlitinu í heild sinni og sér til þess að gæði og jafnræði sé tryggt óháð því hver framkvæmir verkefnið. En þær verða að byggjast á vönduðu mati og tryggja áframhaldandi jafnræði, gæði og faglegt sjálfstæði. Við þurfum einnig að horfa til stærri myndarinnar. Því má velta fyrir sér hvort aukið samstarf eða jafnvel sameining heilbrigðiseftirlitssvæðanna tveggja á höfuðborgarsvæðinu gæti verið skynsamleg leið til þess að styrkja faglegt starf, bæta þjónustu og auka skilvirkni. Eftirlitin starfa hvort sem á sama markaðssvæði, gagnvart sömu íbúum og atvinnulífi. Og því gæti aukið samræmi og samstarf skila raunverulegum ávinningi. Þetta einmitt leið sem ég hef sjálfur talað mikið fyrir þegar ég var formaður heilbrigðisnefndar. Forseti, tillagan sem lögð fram hér í dag aðeins og óljós að mínu mati þótt hún sé sett fram af góðum vilja. Af greinargerðinni að dæma má áætla að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins séu að leggja það til við umhverfisráðherra að endurskoða og breyta lögum sem hefðu þau áhrif að einkavæði ætti allt heilbrigðiseftirlit á Íslandi án þess að það sé útfært nánar. Góðir borgarfulltrúar, það snýst að við tryggjum öflugt, faglegt og traust heilbrigðiseftirlit til framtíðar. Það krefst þess að við göngum varlega fram, sýnum ábyrgð í ákvarðanatöku og tryggjum að almannahagsmunir ráði alltaf för. Það má að sjálfsögðu skoða ýmsar tillögur að breytingum en kjarni eftirlitsins á að byggjast á opinberu trausti og faglegu sjálfstæði. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur. Ég ætla ekki að fara í einhverjar hártoganir það á hvaða ráðherra þessum 4 vikna auglýsingatíma hafi verið komið á. Samkvæmt fréttum var það í tíð Guðlaugs Þórs Þórðarsonar en ég tek ekki sérstaka afstöðu til þess. Það að núna séum við að tala óánægja sem tilkomin að miklu leyti vegna lengri afgreiðslutíma sem byggir á þessari breytingu sem að Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur varaði við, nota bene, ítrekað og sagði að myndi leiða til þessa vandamáls, sé núna notað sem átilla til þess að tala útvistun á eftirlitinu. Mér finnst það skrítið. Það ákveðið samsæriskenning þarna úti að stundum vilji einkavæðingaröflin eyðileggja þjónustu, opinbera þjónustu til þess að geta svo réttlætt að bjóða hana út þegar hún er orðin ónýt. Sjáðu hvað þetta virkar illa og ekki bjóða þetta út. Ég veit ekki hvort að það það sem gerðist hérna, en mér finnst þetta svo galið. Að bæta við 4 vikna auglýsingatíma bætir engu efnislegu við. Þetta ekki þannig á neinum á okkar samburðarlöndum og gerði ekkert annað en að auka
bara pirring, óskilvirkni og reiði gagnvart eftirlitinu. Þess utan ekkert sem bendir til þess að útvistun myndi leysa það vandamál sem lýst er. Ef það þannig að regluverkið svo óskýrt að það skipti þá bara raunverulegu efnislegu máli hver mæti á staðinn og í hvernig skapi viðkomandi sem ég nota bene með leyfi forseta legg ekki trúnað á, þá leysist það ekki með útvistun. Þvert á móti myndi útvistun í þannig regluumhverfi búa til mjög hættulegar aðstæður. Þar sem búinn væri til þrýstingur á það að eftirlitsaðilar túlkuðu mjög vítt innan þessara víðu reglugerða á mjög vingjarnlegan hátt af ótta við að missa viðskiptavini. Og þó að maður færi kannski ekki með sömu vörun á sama ári milli aðila í leit að stimpli, þá myndi augljóslega með tímanum myndast reynsla á markanum þar sem að menn vissu að þessi dæmir þetta nú svo hart, eða þessi gerir það nú ekki þarna, eða bla bla bla. Og menn myndu vita það þegar þeir kæmu í annað eða þriðja skipti hvar væri nú hægt að fá góða afgreiðslu. Og mér finnst það skrítið að koma þá með eitthvað samburð við bifreiðaeftirlit. Ég þekki ekki til í bifreiðaeftirliti, ég veit að bifreiðaeftirlit byggir á öðrum reglugerðum. Ég veit ekki hvort að það búa við sömu vandamál og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir gaf sér að væri til staðar í heilbrigðiseftirliti. Og þar að auki aðra hagsmuni og öðruvísi hagsmuni að ræða. Mér þykir líka ómaklegt að tala þannig starfsfólk borgarinnar, að það myndi haga sér með þessum hætti, en svo það komið fram. En það búið að fara svolítið yfir það, mér finnst óþarfi að fara eða mínum tíma í það núna. Ég vil frekar ræða þá rökvillu að gefa sér að ef regluverkið sé of óskýrt, þá leysi það eitthvað að útvista og koma með fjárhagslega hvata inn í þess háttar umhverfi. Ég þar að auki hissa á að þessar áhyggjur hafi verið afskrifaðar sem hræðsluáróður án þess að þeim sé svarað efnislega. Það alveg vitað að ég ekki sammála Sjálfstæðisflokknum í ýmsum málum og ýmsar áherslur. En mér finnst það skrítið að ekki hafi verið komið með önnur rök gegn áhyggjum sem ég til að séu bara mjög efnislega, eðlilegar og rökréttar, held annað en að kalla það hræðsluáróður og benda á annað eftirlit sem byggist á annarri reglugerð þar sem öðruvísi hagsmunir til grundvallar. Og gera svo út með það með því að segjast vilja bara treysta fólki, að það sé ómaklegt að segja, þessi bara hræðsluáróður að segja að þannig getur einhverjir hvatar búið til skrýtna hegðun vegna þess að borgarfulltrúi Hildur Björns vilji bara treysta fólki en vill ekki treysta heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur. Af hverju það ekki líka fólk? Ég tel ekki nauðsynlegt að útvista heilbrigðiseftirliti og ég vil þá nefna að heilbrigðiseftirliti ekki heldur útvistað í öðrum sveitarfélögum sem að í ræðu frummælanda voru nefnd sem dæmi að heilbrigðiseftirlit gengi betur, þannig að það ekki eins og við værum að fara að þeirra fordæmi með því að fara í útvistun á heilbrigðiseftirliti. Og ég ætla samt að lokum að taka fram að ég alveg sammála því að það óheppilegt ef að regluverkið óskýrt og ég bara tek ekki afstöðu til þess hér. Það getur bara vel verið að það þurfa að fara í endurskoðun á því og gera það skýrara. Mér finnst líka óheppilegt ef að afgreiðsla mála mismunandi eftir sveitarfélögum og það má alveg fara í aðgerðir til þess að bæta úr því. Til dæmis með því að ríkið taki beinlínis yfir einhverja hluta af heilbrigðiseftirlitinu eða þá með sameiningu heilbrigðiseftirlita á höfuðborgarsvæðinu til þess að samræma verklag og aðferðafræði. En fjandakotni ekki, afsakið forseti, ekki með því að fara beint í útvistun og alveg sérstaklega ekki ef að það satt sem að borgarfulltrúinn segir að sé ástæðan fyrir því. Þá ættum við þess þá heldur að passa okkur að fara alls ekki í útvistun fyrir við værum búin að loka þeim vandamálaglugga. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn svo ég svari því hér öðru sinni þeim, hvað ég að segja, hvað vísvitandi eða ekki ruglingi sem hér á ferðinu að ráðherra Sjálfstæðisflokks hafi gefið út reglugerð sem lagði á 4 vikna auglýsingatíma starfsleyfa. Þá það bara rangt og vísa ég hér á það sem ég með fyrir framan mig á Alþingisvefnum frumvarp til laga breytingu á lögum hollustuhætti og mengunarvarnir sem kemur inn á löggjafarþingi 2016-17
frá þáverandi umhverfis- og auðlinda ráðherra og þar talað þennan 4 vikna auglýsingatíma sem varð að lögum á þessu þingi og þá hefur því verið svarað. En hér hefur hvergi verið talað að þessi 4 vikna auglýsingatími og ég hef ekki gert hana umtalsefni í minni ræðu eða okkar tillögu eða greinagerð. Það var fulltrúar meirihlutans gert. Hér erum við meira að vísa í umræðuna sem sprettur úr þessum veruleika að undanförnu, veruleika veitingamanna og slæmri reynslu þeirra af að glíma við heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur. Það kann að vera einhverju leyti vegna þess að regluverkið er flókið en þjónustan takið eftir, líka sögð vera óvinveitt og við teljum að með því að bjóða út heilbrigðiseftirlit að þá megi virkja hvata einkaframtaksins til að gera betur, til að einfalda ferla, innleiða nýja tækni og bæta þjónustuna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir borgarfulltrúa að virða ræðutíma og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, já, væntanlega pirringurinn og reiðin sem núna að sjóða upp úr að miklu leyti vegna þess að þessi langi biðtími hefur tilkominn og hann væntanlega að miklu leyti út af þessari reglugerðarbreytingu þó að það sé ekki farið yfir það sérstaklega í tillögu Sjálfstæðisflokksins þá mjög augljóst að sú breyting stór áhrifavaldur í því að fólk ósátt og það auðvitað espir upp allan annan pirring sem kann að vera til staðar þegar að fólk þarf að sitja með veitingastæðina sína vikum saman á þess að geta opnað á af ástæðum sem eru engum ljósar. Ég held að við fögnum öll því að þessum 4 vikna auglýsingatíma hafi verið slaufað og ég bara skil ekki af hverju útvistun á þessu stigi máls hægt að gera eitthvað annað heldur en að búa til einmitt hvata til þess að túlka reglurnar vítt og túlka þær vingjarnlega á hátt sem að gæti verið í brotið í bága við markmiðið með heilbrigðiseftirliti. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég velti fyrir mér hvað borgarfulltrúinn hefur verið en ég geti vísað í umræðu frá árinu 2019 þegar við báðar vorum borgarfulltrúar undir fyrirsögninni Bútasaumur í borginni en þar voru veitingamenn og kaupmenn í borginni sammála að ferlið við að koma á fót fyrirtæki í borginni væri gríðarlega þungt í vöfum og sagði í fréttinni að fyrirtækjaeigendum bæri saman að samráðsleysi borgarinnar í tengslum við framkvæmdir væri baggi á rekstrinum, á köflum væri ómögulegt að ná tali á starfsmönnum borgarinnar til að fá svör eða úr málum greitt og tala var við framkvæmdastjóra Joe and the Juice á Íslandi sem rekur 9 veitingastaði á landinu á þeim tíma, kannski fleiri núna og hann sagði farir sínar ekki sléttar og hann sagði mun flóknara að opna stað hér í Reykjavík heldur en í Skandinavíu og ég talaði líka við annan veitingamann hér í borginni sem lýsti því hvað mun auðveldara væri að opna veitingastað í stórborginni London heldur en hér í Reykjavík og þá augljóslega eitthvað mikið að. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Óskað eftir að svara og svara það andsvari borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, ég vil benda á það ef það rétt sem að borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir segir að þessi 4 vikna auglýsingatími hafi komið inn á þinginu 2016-17 þá var hann væntanlega hluti af orsökinni fyrir því að veitingamenn árið 2018-19 upplifðu svona mikla töf þannig að það ekki óskylt. Ég ætla hins vegar að bæta því við að ég ekki að segja að það sé allt í góðu og engar umkvartanir eigi rétt á sér. Ég hins vegar að segja að þau vandamál sem eru til staðar leysum við ekki með útvistun heldur með því að skýra regluverkið með mögulega sameiningu heilbrigðiseftirlita og með mögulega því að ríkið taki einhverja hluta beinlínis yfir. Ég held að útvistun sé ekki svarið á þessum tímapunkti. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Stutt athugasemd fundarsköp? Nei, það forseti heimildar ekki stutt athugasemd nema að varði fundarsköp. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Ályktunartillagan sem að hér til umræðu, hún leiðir eingöngu af sér að það verði breytingar á lögum svo að sveitarfélögin gefist kostur að bjóða út lögbundið heilbrigðiseftirlit. Það yrði því ákvörðun hvers sveitarfélags fyrir sig að gera það. Þannig að það ekki verið að tala að Reykjavík per se muni gera það, bara að þetta sé einn valkostur í stöðinni við að gera heilbrigðiseftirlit betra og skilvirkara. Þetta finnst mér nú vera undirstöðuatriði. Svo vegna þess að hér hefur verið að vísa mikið í breytingar á lögum og reglum varðandi heilbrigðiseftirlit, þá vil ég bara koma nokkrum staðreyndum á framfæri varðandi þróun laganna. Það verður að hafa í huga að það var í raun og veru á löggjafarþinginu 2016-17 sem að þáverandi ráðherra yfir málaflokknum lagði fram frumvarp sem varð síðan á lögum 66/2017 og tilefni og nauðsyn lagasetningarinnar stafaði af því að það var búið að gera athugasemdir meðal annars frá eftirlitsstofnun EFTA til Íslands, þar sem að tiltekin tilskipun hafi ekki verið innleidd í íslenskan rétt. Þannig að þessi lög 66/2017 þau breyttu meðal annars lög númer 7/1998 hollustahætti og mengunarvarnir. Í þessari lagasetningu fólst að það var tekið upp svona tvöfalt kerfi, hann sem að starfsemi gat verið starfsleyfisskyld og svo skráningarskyld. Eins og kemur fram í greinargerð með frumvarpinu sem að lá að baki lögum 66/2017, þá var það síðan í valdi ráðherra að ákveða nákvæmlega hvaða atvinnugreinar yrðu eingöngu skráningarskyldar. Þannig yrðu auðveldara fyrir viðeigandi aðila í viðkomandi atvinnugrein að hefja starfsemi, að því þá þurfti bara skráningu, en ef það var starfsleyfisskylda að þá þurfti ákveðin frest, ég held að það séu 4 vikur, og það í raun og veru undirstaðan fyrir þessu. Nú, það sem gerist síðan að reglugerð í raun og veru ekki sett þessi atriði sem eins og kannski reiknað var með, það var reiknað með í frumvarpinu að það fljótlega eftir lögin eru sett. Það fórst eitthvað fyrir og í framhaldi af því þá var sett reglugerð sem var ákveðin í nóvember 2022, þar sem að ég held 47 atvinnugreinar voru færðar úr því að vera starfsleyfisskyldar í skráningarskyldar. Og svo var ætlunin náttúrulega held ég að þróa það áfram. Og í því felst að það náðist allt þetta regluverk í þessum geira. Það felur alltaf í sig mikið samstarf ráðuneyta, Sambands íslenskra sveitarfélaga, Samtaka atvinnulífsins og annarra stórra hagsmunaaðila. Þannig að þetta gerist aldrei í tómarúmi. Niðurstaðan þannig að þessari reglugerðarbreytingu 2022 var sú að einfalda en ekki flækja. Það hefði hins vegar, eins og nú komið fram, þurft að ganga lengra í þeim efnum og að einhverju leyti var það gert með reglugerð sem var sett árið 2024.
Núverandi ráðherra yfir málaflokknum hefur talað að einfalda hlutina enn frekar og ég held að það sé að mörgu leyti bara jákvætt. En ég vildi bara koma þessari forsögu á framfæri vegna þess að því hefur verið haldið fram að sögumyndin sé einhver önnur, bæði hér í þessum borgarstjórnarsal í dag, svo í fjölmiðlum. Ég held að aðalatriðið sé að þeir sem að koma ákvörðunartöku í þessum málaflokki að eftirlitið sé unnið faglega, að það sé skilvirkt, að það sé ódýrt og þetta sé eins einfalt og kostur er. Að því eigum við að stefna. Tillaga Sjálfstæðisflokksins hér í dag, hún eingöngu að óska eftir því að unnið verði að breyttri löggjöf svo að sveitarfélögin sem að starfrækja síðan þessa starfsemi hafi fleiri valkosti úr að velja þegar verið að ákveða hvernig haga skuli heilbrigðiseftirliti eins til dæmis hér í Reykjavík en líka á öðrum umdæmum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn og öll sem að fylgjast með, líkt og hefur verið farið yfir í fyrri ræðum hér í dag heilbrigðiseftirlitið, þá það að sinna mjög mikilvægri þjónustu á sviði eftirlitsmála sem mikilvæg fyrir samfélagið í heild sinni. Og það ekkert leyndarmál að mér hugnast ekki útvistun á þessari þjónustu og það margar ástæður fyrir því. Við vitum að meginmarkmið einkafyrirtækja að hámarka fjárhagslegan hagnað og það rímar auðvitað bara illa við þá almannahagsmuni sem heilbrigðiseftirlitsaðilum ber að gæta. Maður velti líka fyrir sér hver svona lýðræðislega aðkoma yrði að þessu ef að þetta væri útvistað, ef að það væri fyrirtæki sem væri að sinna þessari þjónustu en þetta væri ekki á vettvangi borgarinnar, hvernig það myndi þá líta út, hvað varðar mögulegar athugasemdir, vangaveltur, spurningar, stefnumótun eða eitthvað sem að talið eðlilegt að ræða til framtíðar. Borgarstjóri Heiða Hilmisdóttir og aðrir borgarfulltrúar samstarfsflokkana hafa farið inn á allt sem þarf að fara inn á. Mér finnst bara mjög mikilvægt að koma hingað upp og segja að ég sé ekki fyrir mér að útvistun sé eitthvað sem við eigum að vera að tala fyrir hér úr sölum borgarstjórnar. En það auðvitað sjálfsagt að skoða hvort og þá hvernig við getum bætt þjónustuna sem að Reykjavíkurborg að bjóða upp á en hún batnar ekki með útvistun til einkaaðila. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Friðjónsson sem ekki í salnum. Hann að koma. Og þá hleypur Friðjón inn. Forseti, þetta svolítið merkileg umræða sem hefur átt sér stað hérna í dag vegna þess að hún afhjúpar aðeins svona stjórnlyndið í fólki og ég verð að viðurkenna að það kom mér pínlítið á óvart að sjá ekki meiri mun á málflutningi vina minna í Framsóknarflokknum og málflutningi sósíalista. Stjórnlyndið algert. Traustið á borgurunum ekkert og
svona tilhneigingin alltaf að þetta hljóti nú að vera bara best að láta opinbera starfsmenn sjá allt saman. Við erum með ótal faggiltar skoðunarstofur í ótal mismunandi málum, hvort heldur er varðar bifreiðar eða rafmagn eða hvað svo sem við treystum fyrir því að sinna skoðun ólíkra mála. Og þó að borgarstjóri sé núna að labba á salnum að þá finnst mér það verra vegna þess að hún minntist hérna á í sinni ræðu og bar saman heilbrigðiseftirlit og heilsugæslu. Og henni eins og okkur öllum hlýtur að vera kunnugt það að til eru einkareknar heilsugæslur og þær eru reyndar þær vinsælustu á höfuðborgarsvæðinu. Og þær njóta trausts og þær njóta vinsælda. Það er nefnilega ekki þannig að þegar að fólk, og það sýnir svolítið skrýtna heimsmynd og sýn á hlutina, að vantreysta alltaf þeim sem að eru að starfa á eigin reikning. Að alltaf að halda að þeir séu einhvern veginn að svindla og ætla að gera sér, ætla að vera með einhverjar, ætla að fara stystu leiðirnar til þess að græða pening. Langflestir af þeim sem að ég hef unnið með í einkageiranum í gegnum árin eru bara að reyna að vinna vinnuna sína vel. Og ótal fyrirtæki og eiginlega flest fyrirtæki fara ekki stystu leiðina til þess að græða sem allra mest. Heldur vegna þess að fólk sem að standa í viðskiptum veit það að það þarf að gera hlutina vel til þess að viðhalda trausti og til þess að viðhalda því, til þess að viðhalda viðskiptum. Mér finnst þetta eiginlega bara sorglegt hvað borgarstjórn er ofboðslega föst í stjórnlyndinu úr öllum flokkum, nema Sjálfstæðisflokknum. Við höfum ekki heyrt í viðureign þá, en ég hef von. En miðað við hvernig Viðreisn talar á þingi, að þá, þar sem hann er orðinn vinstrisinnaðasti flokkurinn á þingi, að þá er svo sem ekkert við miklu að búast. Það var áhugavert viðtal sem að oddviti okkar Sjálfstæðismann í borgarstjórn var með í hlaðvarpi sem kom í morgun við Róbert Aron Magnússon og Jakob á Jómfrúnni, þar sem að þeir voru að tala hvernig það er að vera veitingamaður hérna í Reykjavík. Og mikið vildi ég að borgarfulltrúar myndu hlusta á þetta viðtal og þetta spjall, vegna þess að það kemur í ljós. Og til dæmis eins og Róbert hefur opnað veitingastæði í London, þar sem að umhverfið allt annað. Og það er stórfurðulegt að við, þessi litla borg, þar sem við eigum að hafa stuttar boðleiðir, þar sem við eigum að geta látið hlutina ganga vel, séum í síðasta sæti. Í reynsluheimi þeirra sem að hafa unnið á ólíkum stöðum. Vegna þess að allar tölvurnar okkar segja nei. Alltaf. Það er ekki bara þessi 4 vikna frestur sem við höfum verið að ræða um. Þetta er í mörgu öðru í þessu ágæta borgarkerfi okkar. Hluti að vanda sumra veitingastaða hefur verið hversu seinn byggingafulltrúi er að koma í sínar úttektir.
Þannig að við þurfum að taka okkur taki. Þessi tillaga okkar sjálfstæðismanna, ályktunartillaga og áskorun á ráðherra snýst það að okkur verði eins og okkar ágæti borgarfulltrúi Helgi Á. Skreytason kom inn á þann að sveitarfélaginu verði gefinn kostur á að bjóða út lögbundið heilbrigðiseftirlit. Og það þarf ekki endilega að þýða allt saman. Það þarf ekki endilega að þýða alla þætti þess sem að heilbrigðiseftirlitið sinnir. Svona til þess að róa hrædda framsóknarmenn. Við gætum til dæmis boðið út heimsóknirnar, við gætum boðið út skoðanirnar, við gætum tekið út settið faggildar skoðanastofur og fengið þeim þetta hlutverk. En látið stjórnsýsluhlutann vera áfram hjá borginni. Ég myndi vilja ganga alla leið, en ég átta mig á því að við þurfum stundum að gera málamiðlanir. Þannig að mér finnst það sorglegt hvað borgarstjórn er föst í tíma sem að er svona þessi tími sem að við hérna sem erum eldri ólumst upp í, þegar að ríkið var alltumlykjandi og við áttum eina útvarpsstöð og eina sjónvarpsstöð og engum var treystandi til þess að gera nokkurn skapaðan hlut. Þetta virðist vera fast í þjóðarsál sumra, eða þjóðarsálinni, og það er sorglegt að flokkar sem að gefa sig út fyrir það að vera frjálslyndir, gefa sig út fyrir það að vera vinveittir viðskiptalífinu, treysta ekki fólki, almenningi og fyrirtækjum sem er bara fólkið hérna í borginni til þess að sinna sínum verkefnum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ég vil þakka borgarfulltrúanum Friðjónsinni fyrir að róa mína taugar, sko. Ég var orðinn mjög áhyggjufullur það þegar ég voru að tala bara einkavæðingu af bara Guðs náð úr Valhöll, sko. En sko, ég tók þetta sérstaklega fram í ræðu minni að ég væri alveg opinn fyrir því að það væri skoðaðar ákveðnir hlutir. Þannig að ég held að, sko, hann vill meina að ég sé svo fjarlægur honum í hugsun, ég held að við séum mun nær í hugsunum heldur en hann vill gefa mig kredit fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Forseti, ég held að við getum auðvitað náð saman við sjálfstæðismenn og framsóknarmenn, kannski á næstu kjörtímabili, til þess að gera þetta með góðum hætti. Ég vona bara að Framsóknarflokkurinn ná inn í borgarstjórn, svo hann geti verið með okkur í þessum breytingum. En þetta snýst samt að treysta fólki og það skiptir máli að fara ekki alltaf bara strax í bakkir. Og það er vonandi, og ég veit að Framsóknarflokknum er það ekki eðlislegt að fara úr bakkirnum í framgirinn, en það væri gott ef þau tæki bara með okkur og færið áfram í þetta. Tæki þátt í þessu með okkur og færið áfram. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, ekki á fleiri óskeftir að veita andsvar undir þessa ræðu og talst í andsvarum lokið. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjóri, það er orðið svolítið þreytandi þetta að tala að einfalda allt vegna þess að sumir hlutir eru sannarlega flóknir og þá er ekkert endilega hægt að einfalda. En við skulum endilega liðka fyrir og gera eitthvað sveigjanlegra.
En það ástæða fyrir því að Alþingi setur lög varða heilbrigðiseftirlitssvæðin og reglugerðir og þau eiga að framfylgja þeim af því að þetta varðar líf og heilsu fólks í borginni og að við séum að gera hluti rétt. Að við séum ekki að fá einhverja sveppasýkingu ef við förum á hárgreiðslustofu eða að við fáum niðurgang ef við förum út að borða. Og við þekkjum alveg þessi dæmi. Þannig að allt svona tal einföldun og að eitthvað felur líka í sér ákveðið eftirlitsleysi. Og svo hugsa maður líka til þess, hér var talað að það væri hægt að einkavæða einhverja einstaka þætti úr heilbrigðiseftirlitinu, þó það væri kannski ekki stigið fullt skref í áttina að einkavæðingu. Og þá segi ég, býtu, hvað það sem að verður einkavætt? Jú, það verður það sem að hægt að græða á. Það er það sem að hægt að efnast á. Það er það sem að skilar einhverjum hagnaði. Og hver tekur síðan allan hinn skítinn? Jú, það eru sveitarfélögin. Af því að enginn enn að bera ábyrgð á því vegna þess að það er ekki hægt að græða á því. Og það sama er gert til dæmis eins og með sorphirruna þegar við erum að útvista henni. Að þau félög sem að starfa hérna á hinu svokallaða einkamarkaði sem að taka ruslið eða úrgangi frá sveitarfélögum, taka bara þá flokka til síns að þeir geta hagnast á. Allt annað fer til dæmis til Sorpu. Af því að við berum ábyrgð sem opinber aðili. Alltaf. Í lok dagsins, ef það fer einkarekinn skóli á hausinn, hver tekur við börnunum? Sveitarfélagið. Af því að okkur ber skylda til þess. Og það sama gildir heilbrigðiseftirlitið. Þannig að á meðan lögin standa svona og óbreytt á Alþingi og á meðan reglugerðir eru framsettar svona, þá ber heilbrigðiseftirlitinu að fara eftir því. Og þannig er staðan núna. Þannig að mér finnst þetta algjör tímasóun að koma hérna inn í borgarstjórn með þessa útvistunar einkavæðingartillögu og síðan að tala stjórnlyndi og hræðslu. Þetta er bara svo miklir dauðafrasar sem eru svo endurteknir svo oft að þetta er orðið þreytugjarnt og háleiðilegt. Þannig að enginn vill auðvitað flókin kerfi umfram nauðsyn. Við erum ekki að biðja það. En það er ástæða fyrir því af hverju við setjum fram stífar kröfur og regluverk. Það er að því að við erum að vernda líf. Við erum að passa upp á heilsu fólks. Og hið opinbera ber alveg ábyrgð á því. Þannig að hvar lendir ábyrgðin þegar allt fyrir skrúfuna? Hún lendir oftast hér. Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkurborgar, ég hef starfað þar sem formaður og það starfar svo sannarlega af heilindum. Og ég held að þetta sé ekkert, ég held þetta sé að þau túlki reglugerðir með svipum hætti, öll heilbrigðiseftirlitssvæðin á landinu, þau gera það. Þau eiga meira þess að frábæra samstarfsfundi, þar sem að þau eru öll oftast og sömu blaðsíðu að ræða þetta. Ítrekað hefur heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur sent ábendingar inn á Alþingi og sagt, nei, þetta er of íþyngjandi. Hvað eru það að gera? Og er hlustað? Nei, þannig að mér finnst líka dálítið slæmt að Sjálfstæðisflokkurinn er hér að kasta heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur fyrir strætó, annars að það eitt og sér sé eitthvað með stjórnlyndi og afskiptasemi og leiðilegheit. Og starfsfólk þar sé bara fullt á móti og ekki í muðukominni, með leyfi forseta. Jú, hér eru margir sem að vilja meina að það sé hægt að skera niður flækjuna, en þá viljum við líka spyrja á móti hverja viljum við vernda minna? Viljum við minna eftirlit með matvælum? Viljum við taka áhættu með drykkjarvatnið? Viljum við veita minna aðhald þegar kemur að mengun frá iðnaði eða fráveitum? Og ég held að flest okkar hér í þessum sal myndu segja nei. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar.
Ég hálf hissa yfir þeim stórirða flaumi sem rennur hér úr pontunni vegna þessarar tiltölulega hóflegu tillögu Sjálfstæðisflokksins útvistun heilbrigðiseftirlits. Það hefur margt verið tínt til og bara eðlilega farið í söguna og vitnaði í söguna var þetta alls konar hluti. Ég mjög hlynntur því vegna þess að ég held að sú saga sé mjög góð og mér finnst þeir borgarfulltrúar til dæmis Sósíalistaflokksins og Samfylkingar þeirra systurflokka vera á mjög miklum villigötum þegar þeir tala eins og að þessi mikil vá fyrir dyrum. Ef þessi þjónusta verði nú útvistuð eða einkavædd eða hvað sem orð sem má nota. Reyndar hafa slíkar raddir heyrst í hvert sinn sem ekkur þjónusta á augum hins opinbera hefur verið útvistað. Við höfum hér rætt bifreiðaeftirlitið, það má líka nefna vegagerð, það má nefna skólastarf, það má nefna sorphirðu. Í hvert sinn sem einhver af þessum málaflokkum, það hefur verið útvistunarræði þeim, þá hafa ákveðnir hópar, yfirleitt á sósíalista, risið upp á afturfættuna og varað stórlega við því að það verði gengið lengra í útvistun en nú þegar gert. Sorphirða eftir því sem ég veit best, útvistuð í öllum sveitarfélögum landsins nema í Reykjavík. Og við höfum tekið það umræðu hérna nokkru sinnum og það hefur verið varað við því og það hefur einmitt verið sagt eins og borgarfulltrúi Vinstri-grænna kom inn á hér áðan að sorphirða væri heilbrigðismál og þess vegna bara mætti ekki útvista þá þjónustu og fela henni einhverjum gróðapungum sem hirtu sorpið hjá fólki. En þetta gert í 60 af 61 sveitarfélagi landsins og í mörgum þeir sveitarfélaga sem var borið út voru hjárma raddir sem vöruðu við þessari útvistun og töldu að allt færi til fjandans. Alls staðar eða víðast hvar hefur þetta gengið vel eftir sem ég veit best og hvergi þar sem einu sinni hefur verið farið í útvistun á eins og til dæmis sorphirðu hefur komið fram tillaga að snúi verði tilbaka í gamla fyrirkomulagið að viðkomandi sveitarfélag taki þetta að sér. Og hið sama á þetta við vegagerð og hitt og þetta. Þegar við sjálfstæðismenn vorum hér í meirihluta og sömdum við einkaskóla, þá vöruðu Vinstri grænir mjög í því og Samfylkingarmenn sátu hjá yfirmann rétt. En þetta var gert og ég held að allir sé nú sammála að þetta gangi vel og meira þess að þessi meirihluti, hann nýlega búinn að semja við sjálfstætt rekna skóla eða einkaskóla sem náttúrulega ákveðin útvistun í sjálfu sér og vil ég bara hrósa honum fyrir það. Nú hvað heilbrigðiseftirlitið varðar, þá held að sé nú ekkert launungamál að við borgarfulltrúar, ég held að flestir borgarfulltrúar bara eins og ég höfum lent í að fá margar kvartanir vegna þess yfir seinagangi og yfir ýmsum þeim atriðum sem farið yfir í greinargerð með tillögunni. Ég hef sjálfur tekið að mér nokkur sinnum að ræða við heilbrigðiseftirlitið mál sem mættu ganga betur og það hefur orðið þess áskynja kannski að skipulagið mætti vera betra. Starfsmennirnir þeir benda á það að þeir séu fáliðaðir, það sé mikið að gera, þetta er svona gangi hægt þó að þeir séu allir að vilja gerðir og ég efast ekki að þeir eru allir að vilja gerðir og þá hef ég auðvitað fengið að heyra það sko að þeir hafi ekki fengið, þeir fá ekki heimildir til að ráða þá starfsmenn sem þeir telji sig þurfa að ráða. Þeir séu ekki eins og borgarstjórn sem gat fjölga sjálfur sér 50% á einu bretti og var fjölga úr 15 í 23. Þetta er svona pilla sem við fengið að heyra. En þannig að við leggjum vissulega mikið á okkar starfsmenn og ætlumst til þess að þeir vinni vel og rösklega og flestir að gera það auðvitað. En ég held að bara eins og dæmin sanna úr svo mörgu sem hefur verið útvistað, þá getur gefið góða raun að fela þetta utanaðkomandi aðila eða aðilum. Auðvitað þarf einhver að hafa eftirlit með eftirlitsmönnum og það myndi auðvitað koma í hlut okkar. En ég get ekki ímyndað mér annað að varðandi bara svona einfalda þjónustu og að taka út veitingastað eitthvað slíkt sko. Það væri þetta treystandi þess. Það eru líka starfandi alls konar faggiltar skoðunarstofur og vottunarstofur. Ég var að googla þetta eru fleiri stofur en ég bjóst við. En á sínum tíma þegar þeim var falin
heimild til þess að gera úttekt á alls konar starfsemi, þá voru þetta aðilar sem vöruðu við því. En ég held að í stórum dráttum þá hafi þetta nú bara tekist vel. Það er sennilega einhver þráhyggja eða pólitísk stefna að það með ekki útvista neinni þjónustu. Ég man ekki betur en að borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins sem hér varaði við þessu, hann hafi líka lagst gegn útboði á snjómokstri. Það er nú svona eitt skýrasta dæmið það, þar sem útvistun, þó að við stundum deilum snjómoksturinn, þá held ég að það sé eitt skýrasta dæmið það hvað snjómoksturinn hefur þó gengið vel rekstrarlega, því hér starfsemi að ræða sem er þörf á lítinn hluta ársins, og það verður auðvitað mikil tímasóun að hafa margra starfsmenn bundna einhvern veginn í þeim rekstri þegar að það er ekki meiri þörf á honum og suma vetur er lítil sem engin þörf á honum núorðið. En ég vil ítreka það, hér bara mjög hóflega tillögu að ræða frá þeim hvað við segja, frjálslynda kristilega íhaldsflokki sem Sjálfstæðisflokkurinn er. Það er eingöngu verið að skora á ríkið eða ráðherra að gera breytingar, þannig að breyta regluverki þannig að okkur gefist kostur á að bjóða út lögbundið heilbrigðiseftirlit ef okkur býður svo við að horfa. Ég hef enga trú á því að við myndum útvista allt eftirlitið. Það er auðvitað farið í það sem yrði kannski einfaldast og auðveldast, og þá er auðvitað tekinu það umræði hér í borgarstjórn. Þannig að þetta er nú bara verið að tala um heimildina til þess að við fáum aðeins meiri völd til þess að ráða okkar rekstri, og ég á mjög bágt með að skilja af hverju nokkur borgarfulltrúi getur verið á móti því að skora á ríkið að veita okkur þessa heimild. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Tveir hafa óskað eftir því að veita andsvar, og fyrst veitir andsvar borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, nú er ég ekkert eitthvað sérstaklega almennt á móti allri útvistun. Ég er þeirri skoðunar að opinber rekstur sé oft góður og stundum ekki rétta fyrirkomulagið, og útvistun sé oft góð og ekki alltaf rétta fyrirkomulagið. Ég myndi svona almennt hallast af því að eftirlit hins opinbera ætti frekar að vera í opinberum rekstri en geta verið undantekningar sérstaklega með ákveðnum verkþáttum. Það er ekki stóra prinsippmálið fyrir mér hér. Hins vegar, ég hef ekki ennþá fengið skýrt svar við mínum áhyggjum af tillögunni, þrátt fyrir að hafa spurt tvisvar. Ef að vandamálið er að reglurnar eru það óskýrar að það skiptir máli bara hver mætir og í hvernig skapi viðkomandi er, hvernig er það að það leysa vandan að bjóða það út og búa til samkeppnismarkaða með hagnaðarsjónarmiðum án þess að leysa hitt vandamálið fyrst? Og er það ekki eðlilegt að hafa áhyggjur af því að þar myndi koma inn óeðlilegir hvatar? Og önnur spurning, er Sjálfstæðisflokkurinn kristilegur flokkur í alvörunni? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Já, forseti, góði borgarfulltrúar, ég get að minnst satt það fyrir sjálfa mig að ég aðhyllist kristið siðferði og vona sem flesti gerir það í borgarstjórn. En varðandi eftirlitið, þá ég sé nú kannski ekki alveg fyrir mér að þetta verði boðið út. Ég sé frekar fyrir mér eins og er gert með svona eftirlit bæði hér og erlendis, að ákveðnar skoðunar eða vottunarstofur eða fyrirtæki fá heimild til að taka út þetta eftirlit og reyna síðan auðvitað að veita góða þjónustu, en að sjálfsögum leið að fara eftir reglum, bara eins og þegar maður fer með sjónvarpið sitt í viðgerð, þá þarf sá rafvirki að fara eftir mörgum reglum sem honum er treyst til, tæknilegum sem öðrum. Það eru 3750 manns hjá 50 opinberum stofnunum á Íslandi sem sinna eftirliti. Þetta er 1% þjóðarinnar. Þetta er miklu hærra hlutfall heldur en í öðrum löndum. Til dæmis hafa Svíar verið mjög duglegir að ná mjög góðum árangri í að veita einkafyrirtækjum heimildir til þess að sinna slíku eftirliti, og ég hef fylgst svolítið með umræðu í Svíþjóð og ég verð ekki varð við að neinn haldi fram að þar hafi verið illaverki staðið, en það er miklu lægra hlutfall auðvitað í Svíþjóð en hér sem er í þessum opinberu eftirlitshlutverki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, ég hef ennþá ekki fengið svar við spurningunni, ef að regluverkið er of vítt og of háð túlkun hverju sinni, hvernig er það ekki vandamál að koma með hagnaðarsjónarmið og samkeppni viðskiptavini sem eru að fá
fá eftirlit inn í það umhverfi, án þess að laga fyrst það regluumhverfi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Ég er ekki viss ég skilji spurninguna alveg. Ég svo sem hélt ekki sérstaklega fram að reglugerðar umhverfið væri of vítt, en það er sjálfsög aukaðir í þessu máli. Náttúrulega reglugerðar umhverfið, reglugerðar frumskógurinn mjög þéttur á í Íslandi, en í öðrum tilvikum hefur tekist ágætlega að veita einkaaðilum sem eru hagnaðardrifnir leyfi til þess að sinna eftirliti og það hefur tekist vel. Það hefur aukið samkeppni viðskiptavini en það er samt ekkert slegið ákveðnum kröfum. Ég fer alltaf með til dæmis minn bíl í skoðun hjá einkarekinni skoðunarstofu og get bara fullyrt að það eru engu minni kröfur gerðar þar en voru hjá hinu gamla góða bifreiðaeftirliti á sínum tíma. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvarum undir þessi ræðu lokið. Næstur mælendaskrá er borgarfulltrúinn, forseti gleymdi sér aðeins, næst veitir andsvar borgarstjóri Heiða Björg Hilmirsdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er auðvelt að fyrirgefa það. Það er tvennt sem ég hjó eftir í ræðu borgarfulltrúans, reyndar eiginlega þrennt, því að það var marg endurtekið að hér væri fólk á mótum öllum einkarekstri og að við vildum bara allt væri í opinberum rekstri. Við getum reyndar sýnt mjög mörg dæmi þess að það er ekki einhver sérstök trú þess meirihluta sem hér starfar. Það getur verið alls konar ástæður fyrir því að hlutir séu boðnir út ef að markaðurinn er til þess tilbúinn og ef að verkefni er það vel afmarkað og hentugt til þess. Við höfum til dæmis aukið útboð í akstri almenningsvagna og við höfum verið að ganga til samninga við bæði einkarekna grunnskóla og einkarekna leikskóla, þessi meirihluti, og verið að tryggja þeirra starfsgrunn og svo mætti lengi telja. Þannig að þráhyggja og pólitísk forysta, en mér langaði að gleðja borgarfulltrúa með því að Rangárþing eystra dró tilbaka sorphirðuna og það eru reglugerðirnar sem setja alltaf ramman. Þannig að hver framkvæmir eftirlitið minna heldur en eftir hverju fara. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar. Svarað andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti góði borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúa fyrir andsvarið og það eru merkilegar upplýsingar og ágætis upplýsingar fyrir mig að vita eitt sveitarfélag í landinu hafi dregið þessa framkvæmd tilbaka. Þegar hún nefnir þetta, þá rámar mig reyndar að hafa heyrt eitthvað það og það er bara sjálfsagt að skoða það. Ég held hins vegar að hinn 59 eða 60 sveitarfélögin þau telli sig hafa góða reynslu af þessu. Og bara ef maður googlar þetta bara fræðigreinir þetta netinu þá sjáum við að sveitarfélög út allan heim telja sig hafa góða reynslu útboði sorphirðunar. Nú það er rétt sem borgarstjóri segir og ég hrósaði henni fyrir það áðan, hún var kannski ekki í salnum, að þessi meirihluti beittir sig fyrir samningum við einkarekna skóla sem var að sjálfsögðu bara mjög gott. En ég man þegar þessi samningar voru að komast á sínu tíma, til dæmis þegar Sjálfstæðisflokkurinn er meirihluta, þá voru Vinstri grænir auðvitað harðir á móti og Samfylkingin sat hjá á sínum tíma. Og veitti skólum ekki mjög góða þjónustu. Ég tel hins vegar í bara grófum dráttum að Samfylkingin hafi séð að þessum efnum því að síðustu ár hefur hún stutt líka skóla myndarlega og vilja sjálfsögðu hrósinni fyrir það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir það andsvari öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmirsdóttir. Forseti ágætu borgarfulltrúar, þakka svarið og auðvitað getur verið að þetta sé alls ekki tæmandi listi þau sveitarfélög sem hafa horfið frá því að einkavæða eða einhver hluta þjónustu sinnar. Ég veit í það minnsta að reynslan í Svíþjóð er margvísleg og nýverið, held ég bara í síðustu viku, var dæmd kona sem stóð einmitt í forystu fyrir slíkt fyrirtæki og hlunn fór mjög mörg sveitarfélög, þannig að reynslan er allavega. En við dæmum ekki út frá því alla sem að standa í þessu.
Ég held að Samfylkingin og hinn kristilegi flokkur sem að Kjartan í, við ættum nú vel að geta kannski reynt að haga okkar málflutningi hér, að vera ekki að saka aðra kreddur og þráhyggjur og slíkt. Því að allt fer þetta eftir því hvað hentugt hverju sinni. Ég held að allir getur verið sammála það að það þarf að taka til í heilbrigðiseftirliti og bara ég minnst margt gott sem að kom hér fram í umræðunni. Það þarf að breyta umræðinni, það þarf að breyta reglunum, það þarf að breyta reglugerðunum og það þarf að breyta rammanum. En ég ekki viss að sú tillaga sem hér liggur fyrir myndi hjálpa neitt í því og þess vegna leggjum við til að henni sé hafnað. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti biður þá borgarfulltrúa sem eru hér rétt bak við að færa sig fram með vilja tala og ekki tala í sal borgarstjórnarinnar heyrist nema forseti hafi gefið heimild til þess. En svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, borgarfulltrúar og borgarstjóri góður, ég þakka bara aftur fyrir svarið. En mér finnst svo ótrúlegt að tala hér kreddur eitthvað svoleiðis. Þessi tillaga, hún felur ekki eins og beina aðgerð, hún felur í sér áskorun á að það verði gerðar breytingar á lögum og ráðherra beiti sér fyrir þeim. Áskorun bara að þessu verði reglt þannig að okkur verði þá í sjálfsagt sett hvort við gerum þetta. Afstæðan gegn þessari tillögu minnir svolítið á tillögurnar sem við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fluttum á sínum tíma að skora á Alþingi að breyta lögunum þannig okkur verði sjálfsagt sett hvað við hefðum marga borgarfulltrúa hér í Reykjavík. En Samfylkingin beitti sér alltaf fyrir því að þær tillögur voru svæfðar eða felldar til þess að ná fram því baráttumáli sínu að borgarfulltrúum í Reykjavík yrði fjölgað 53% úr 15 í 23. Því miður minnir sú kredda svolítið á þessa kreddu ef það á að vera á móti svona hóglegri tillögu sem einungis felur í sér að við fáum ríkari heimildir til að haga þessari starfsemi eins og við kjósum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessar ræðu lokið. Næstur mælskrá borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég minni bara aftur á að ályktunartillögu að ræða og hverju sveitarfélagi síðan sjálfsagt sett hvort að það myndi bjóða út lögbundið heilbrigðiseftirlit í kjölfar breyttra laga. Ég vil hins vegar fara aðeins aftur yfir söguna og staðreyndir varðandi þetta mál vegna þess að sumt sem að hér hefur komið fram kann alveg að eiga rétt á sér en ég ætla að reyna að lýsa bara staðreyndum út frá lögum. Það var svo þegar frumvarp sem ég nefndi áðan og varða lögum númer 66/2017 var lagt fram að þá var gert ráð fyrir því að innleiðing tilskipunar Evrópusambandsins að það yrði til einföldunar. Þannig að þá var sagt að það voru tiltölulega margar atvinnugreinar að frumvarpið skyldi vera háð skráningarskyldu í stað starfsleyfis en fram að því hafi meginreglan allan atvinnurekstur verið að starfsemin væri starfsleyfisskyld. Það sem gerist síðan í meðförum þingsins að ákveðið 63-0, allir sammála, að í raun og veru að flækja regluverkið. Og allir flokkar sem voru þá á þingi tóku þátt í að innleiða það. Að minnsta kosti miðað við það sem ég les hér úr gögnum frá Alþingi að þá það staðreynd málsins þannig að kerfið varð margt flóknara en í raun og veru tilskipunin hvað á. Þetta óheppilegt og það hér grein á Vísi eftir heilbrigðisfulltrúa sem frá 18. júní 2025 þar sem að einhverju leyti þessu sé lýst.
Þannig að það er mjög gott á margan hátt að þessi umræða hefur átt sér stað. Það held ég að geti verið að við getum sammælst mikilvægi þess að gera þetta einfaldara og skýrara, auðvelda bæði kerfinu að starfa og þeir sem að starfa eftir þessum reglum. En mér sýnist að lagalega sé nauðsynlegt að þingið breyti lagareglunum. Að það sé staðreynd að það hafi í raun og veru verið gerð mistök, 63-0, sem sýnir aftur að þegar stjórnmálamenn eru algjörlega sammála og greiða allir atkvæði á sama veg, þá kann vel að vera að málið til lengdar sé ekki gott. Hverju sem því líður, þá vil ég bara ljúka þessari umræðu af minni hálfu með því að það geta verið kostur og gallar sem fylgja því að sveitarfélög hafi þennan valkost og eins og líka hefur við talað að það getur verið skynsamlegt að þetta sé að hluta, það er að segja að sé hægt að bjóða þessa starfsemi út að hluta en ekki heild. Hér skipt bara mestu máli að vera opinn fyrir alls konar lausnum og til þess að leysa málin og tillagan hér í dag, hún gengur einfaldlega út á það að auka sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélagana svo að það sé möguleiki í stöðunni að bjóða þessa starfsemi út eftir því sem hentar á hverjum stað og á hverjum tíma. Borgarfulltrúinn hefur lokið máls sitt og næsta mælendaskrá og lokar umræðinu borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka umræðuna hér í dag sem hefur margt verið dýnamísk. Hér hafa fulltrúar meirihlutans komið upp hver á fætur öðrum og talað 4 vikna auglýsingatíma starfsleyfa, eins og tillagan snúi að þessum auglýsingatíma eða sé sérstaklega sett fram sem viðbragð við þessum auglýsingatíma. Það er auðvitað ekki rétt, en það er gott að heyra að við virðumst vera hér inni sammála að þessi 4 vikna auglýsingatími starfsleyfa sé ekki góður og ég ætla að fagna því og hrósa sérstaklega heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur fyrir að hafa einmitt skilað inn athugasemd og gagnrýnt þennan auglýsingatíma þó athugasemdin hefði auðvitað mátt berast fyrr eða einmitt þegar auglýsingatíminn var settur í löggjöf árið 2017. Nú borgarfulltrúi Líf Magneuðdóttir kom hér upp áðan og sagði að heilbrigðiseftirlit landið allt væru almennt að túlka regluverk með sama hætti. Og því vil ég fá að mótmæla og benda einmitt sérstaklega á téðan auglýsingatíma sem hér hefur aðeins verið til umfjöllunar hjá meirihlutanum. En sýslumannsembættið á höfuðborgarsvæðinu hefur einmitt bent á það að heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur eina heilbrigðiseftirlit á höfuðborgarsvæðinu sem hefur tekið upp á því að fara fram á að starfsleyfi séu auglýst í 4 vikur og gefa sér svo 4 vikna tíma til að fara yfir framkomnar athugasemdir. 8 vikna tafir á útgáfu starfsleyfa. Nágrannasveitarfélög hafa ekki tekið upp á því að vinna eftir þessum auglýsingatíma. Það má auðvitað ræða hvort það sé eðlilegt þar sem að tíminn er skilgreindur í lögum og reglugerðum, en þetta er veruleikinn. Nú, veruleikinn er líka sá að óánægju með starfsemi heilbrigðiseftirlits hefur gætt árabil. Umræðan er ekki nýja nálinni eins og ég kom inn á áðan. Hún spratt upp á dögunum, hún spratt líka upp í miklu mæli árið 2019, áður en nokkur var farin að tala 4 vikna auglýsingatíma og gagnrýnin hún snýr að kerfinu. Hún snýr ekki að starfsfólkinu sem slíku, sem starfar inn í þessu kerfi, sem auðvitað manngert kerfi og við höfum tækifæri til að breyta. Nú, eins og hér hefur verið komið inn á, þá erum við að leggja til að skorað verði á ráðherra að gera viðeigandi breytingar á löggjöf og regluverki, svo sveitarfélög eigi þess kost, ef þau vilja, að bjóða út lögbundið heilbrigðiseftirlit. Þannig að eftir að lögum og reglum hefði verið breytt, þá getur hvert sveitarfélag fyrir sig nýtt sinn sjálfsákvörðunarrétt og tekið pólitíska ákvörðun það, hvort að bjóði út sitt heilbrigðiseftirlit eða ekki. Hér hefur líka töluvert borið á góma umræða sem sýnir fram á að stór hluti í þessum sal nokkuð stjórnlyndur. Já, ég sagði stjórnlyndur, borgarfulltrúi Líf Magneuðdóttir. Það ekki orð sem of mikið notað, heldur kannski of mikið sem býr kannski
of oft leigulaust í hugarfylgsnum stjórnmálafólks og hræðslan sömuleiðis. Tillaga okkar, hún einmitt nokkuð frjálslynd, við trúum á frjálsið og já, við trúum á einkaframtakið og hér kom borgarstjóri líka upp og talaði í hálfgerðum gríntónum að við sjálfstæðismenn trúðum svo mikið á mátt einkaframtaksins. Já, við gerum það og við erum stolt af því. Hér hefur til að mynda bifreiðaeftirlit verið gefið út með góðum útvistað með góðum árangri hérlendis, eftirliti með leiktækjum, því hefur líka verið útvistað. Ég veit ekki til þess að hér séu einkaaðilar að framkvæma einhvers konar vafasamt eftirlit með vinum sínum sem flytja inn einhver hættuleg leiktæki fyrir börn. Hér eru líka einkareknar heilsugæslur, hér eru sjálfstætt starfandi skólar og ég geti talið miklu fleiri dæmi góðan árangur einkaframtaksins. Við viljum nefnilega leysa úr læðingi, krafta, frjálsrar samkeppni og einkaframtaksins og sjáum marga góða kosti í því og ég geti aftur nefnt reynsluna af bifreiðaeftirlitinu. En veruleikinn sá að einkaaðilar þeir keppa á markaði, þeir hafa hag af því að ná árangri og að bjóða sem hagkvæmasta þjónustu. Þeir hafa hvata til að einfalda ferla og innleiða nýja tækni til að laða til sín viðskipti. En opinber kerfi hafa það ekki, þau þurfa ekki að sýna fram á árangur almennt til að fá fjárveitingar. Og fyrir þau stjórnlindu, þið þurfið lítið að óttast því ríkisvaldið mun áfram hafa stjórn á þeim kröfum sem verða gerða til eftirlitsskyldra aðila, jafnvel þó heilbrigðiseftirliti verði boðið út, því það er ríkisvaldið sem setur löggjöfina og reglurnar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og telst á umræðum þetta mál lokið og við göngum til atkvæða. Nei, ég var að biðja andsvar. Nei, afsakið, forseti. Það er rétt hjá borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttir. Hún bað ansvar, borgarfulltrúinn. Líf Magnúsdóttir veitir ansvar við ræðu borgarfulltrúans Hildu Björnsdóttur. Já, forseti, það er kannski tvennt sem ég vil bregðast við. Í fyrsta lagi þá sagði ég almennt að þau starfi og samræmi túlkun sín og reglugerð og lögum. En ég heyra að borgarfulltrúinn vill halda áfram að draga inn í umræðuna þessa reglugerð 4 vikur sem nú hefur verið breytt og er sífellt að tönglast á í ræðustóli og hún hafi borgarfulltrúi hafi ekki viljað ávarpa en allir aðrir sé að gera það. Ja, margur heldur mig sig. Annars sem ég vil kannski spyrja borgarfulltrúann að er hver hefur þá eftirlit með einkavæddu eftirliti? Þetta er spurning sem að má aðeins sitja í okkur. Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkurborgar starfar á mörgum lýðheilsu, matvælaöryggis, umhverfisverndar og neytendaverndar og þetta eru samhangandi þættir í eftirlitsskyldu sveitarfélaga og þeir lúta allir að því sama. Það er að vernda líf og heilsu borgarbúa og að tryggja öryggið þeirra. Og þetta þarf að fara saman. Þú getur ekkert útvista einstaka þáttum og svo koma kannski 4 einmitt á matsölustæðin til þess að fylgja ykkur eftir. Þannig að ég held þetta sé flóknara en borgarfulltrúinn vill vera að láta liggja að. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar og svarað á ansvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég nefndi það í ræðu minni að það var ekki hluti eða tilefni tillögu okkar þessi 4 vikna auglýsingatími en hér hefur mikið verið fjallað það og það er sjálfsagt að gera það og bregðast við því. Engar athugasemdir við það. Þegar að sveitarfélag útvistar verkefnum þá gerur hún það auðvitað með ákveðnum samningum eða ákveðnum leyfum og ég gerir ráð fyrir að sveitarfélagið áfram og hugsanlega þar til gerð heilbrigðisnefnd hafi eftirlit einmitt með heilbrigðiseftirlitinu. Rétt eins og Samgöngustofa hefur einhverju leyti eftirlit með bifreiðaeftirliti. Þetta er bara allt saman útfærsluatriði og ákveðin með leyfi forseta computer says no nálgun á málið. Þetta er allt saman eitthvað sem má leysa og dæmin finnast víða erlendis til að mynda í Lundúnum og ég mæli eins og borgarfulltrúi Friðjónsson með því að borgarfulltrúinn hlusti á hlaðvarpið Borgina þar sem er mjög áhugavert viðtal við 2 veitingamenn sem að lýsa reynslu sinni af því að opna annars vegar veitingastað í Lundúnum og hins vegar í Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvari. Veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, það er ágætt að líta til nágrannlega landa hérna í kringum okkur en við byggjum líka okkar regluverk og lög á íslenskum veruleika og hann er ekkert alltaf sambærilegur þeim veruleika sem að gengur og gerist í löndum sem að við kannski viljum bera okkur sama við þannig að þetta er alltaf, það er bara fínt að ræða þetta. Við getum alltaf bætt verklag, það er alveg hárrétt, gert reglugerð aðgengilegir, forðast óþarfa flækjur. En við erum líka að horfast í augu við að lýðheilsa, öryggi og umhverfisvernd eru svið sem að byggja á mjög flóknu samhengi eins og ég kom inn á áðan og ef við gerum regluverkið of einfalt þá hættum við kannski
til þess að vernda ekki þá sem að skipta máli, sem að regluverkið og lögin eru búin til utanum. Og ég spyr mig aftur, í hverju liggur einföldunin og andstjórnlyndið þá að bjóða þetta allt saman út? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég margbúin að fara yfir tækifærin sem felast í því að virkja krafta einkaframtaksins. Við trúum því að þjónustan muni batna og málsræði muni aukast til að mynda, sem eru 2 atriði sem margsinnis bent á að vanti upp á hjá Heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir talaði að regluverkið okkar þyrfti að endurspegla íslenskan veruleika. Og ég held að íslenski veruleikin gefi einmitt tilefni til að létta og einfalda all verulega regluverk hér á landi vegna þess að hér eru veitingamenn þekktir fyrir að vanda verulega til verka. Það leggur enginn upp í þá vegferð að opna veitingastað til að gera það illa og ef þú opnar veitingastað og gerir það illa og ert með menguð matvæli eða rottugang á þínum stað, þá bara interneti búið að slátra þér á fyrsta degi. Það hinn íslenski veruleiki í smásamfélaginu sem við búum í. Og eftirlit. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvarum undir þessa ræðu lokið og sömuleiðis umræðu lið 2 á útsendri dagskrá og við göngum til atkvæðagreiðslu tillöguna og nú vantar einn fulltrúa í salinn. Og þá salurinn full mannaður og við göngum til atkvæðagreiðslu lið 2 á útsendri dagskrá. Það ályktunartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins útvistun heilbrigðiseftirlits. Þeir sem eru samþykkir umræddri tillögu vinsamlegast gefið þess merki og þau sem á móti kunna að vera. Og tillagan felld með atkvæðum meirihlutans, Sjálfstæðisflokkurinn með og aðrir sitja hjá. Og forseti gerir 10 mínútna kaffi hér. Já.
Kannski. Þá fundi borgarstjórnar framhaldið og göngum við til næsta liðar. Forseti hefur ákveðið að sameina umræðu í máli nr. 3 á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Framsóknar lækkun álagningarhlutfalls fasteignagjalda á íbúðarhúsnæðis og atvinnuhúsnæðis og mál nr. 4 sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins lækkun fasteignaskatta. Þegar umræðu lokið eru báðar tillögurnar afgreiddar. Og enginn hreyfir mótmælum, þá talst það samþykkt. Og þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hægt að forseti að kveikja á apparatinu þarna nokkuð? Sjónvarpinu? Hef ég bara ræðuna og við sjáum hvort að takist að kveikja sjónvarpinu. Við leggjum hérna fram tillögu lækkun fasteignaskatta á heimili og fyrirtæki í Reykjavík og ég ætla að lesa tillöguna. Það var gerð örlítil breyting eins og forseti fór yfir hér í upphafi fundar í dag, en tillagan í kjarna sínum þessi. Lagt til að borgarstjórn samþykki að fela fjármála- og áhættustýringarsviði að undirbúa tillögu að breytingu á fjárhagsáætlun Reykjavíkur þar sem álagningarhlutfall fasteignagjalda á íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði lækki, þannig að hækkun fasteignamats hafi ekki áhrif til hækkunar gagnvart íbúum og fyrirtækjum og tekjur borgarsjóðs af fasteignagjöldum hækki ekki á milli áranna 2025 og 2026. Og hér þá tillagan að álagningarhlutfall fasteignagjalda á íbúðarhúsnæði lækki úr 0,18% í 0,163%. Og hvað varðar atvinnuhúsnæði þá lækki álagningarprósentan úr 1,6% í 1,536%. Lóðarleigan breytist einnig úr 0,2% í 0,182% á íbúðarhúsnæðinu og lóðarlega atvinnuhúsnæðis lækki úr 1% í 0,968%. Og ég tek fram að tillagan snýr ekki að opinberum byggingum. Áhrif tillögunnar á tekjuspána fyrir næsta ár, og þetta að sjálfsögðu þær tölur sem ég stilli hérna upp, sem eru byggðar á reikningum fjármála- og áhættustýringarsviðs, eru áætluð, af því að alltaf það verið að byggja í borginni og það getur verið magnbreytingar, en þetta eru svona gróft á litið það sem við teljum að áhrif tillögunnar séu. Og þetta þá skattalækkun til fyrirtækja og heimila í Reykjavík rúman 1,8 milljarð króna. Og lækkun til heimilana 857 milljónir, lækkun til fyrirtækja 790 milljónir og lækkun lóðarleigu 171 milljón. Og af hverju erum við að þessu? Fasteignamatið eins og við vitum gefið út á hverju ári og HMS birti í lok síðasta mánaðar nýtt fasteignamat fyrir árið 2026 og þar segir að íbúðarhúsnæði í Reykjavík hækki að meðaltali 9,9% fasteignamati sem fasteignagjöldin síðan byggja á og atvinnuhúsnæði hækki að meðaltali 3,8% og afleiðingin af þessu með hækkandi fasteignamati hækka fasteignagjöldin. Og við erum í miðri fjárhagsáætlunargerð borgin núna og búið að úthluta römmun inn á sviðin og verkefnið núna að stilla af útgjöldin með hliðsjón af þeim tekjum sem borgin hefur og tillagan sem framsett núna vegna þess að það mikilvægt að uppfæra þá tekjuspána ef að borgin ætlar að lækka fasteignagjöld þá þurfa sviðin að vita úr hverju þau hafa að spila. Og þess vegna þessi tillaga sett fram hér núna að því það í grunninn ekki seinna vænna þó að þetta eigi við næsta ár. Og önnur sveitarfélög hafa
lækkað álagningarhlutfall fasteignagjaldana á undanförnum árum vegna mikillar hækkuna á fasteignamati, en Reykjavíkurborg hefur ekki verið í færum að gera það. Hér í Reykjavík, ef við horfum yfir þetta kjörtímabil, þá hækkaði fasteignamat á íbúðarhúsnæði 22% árið 2023, 13,4% árið 2024 og yfir á þetta ár, 2025, hækkaði það ekki jafn mikið, 2,5%, en útlitið fyrir nokkuð rösklega hækkun á næsta ári eða 9,9%. Og hvað varðar atvinnuhúsnæðið, þá var talsverð hækkun 2023 eða 9,7%, 3,1% árið eftir, 4,8% inn á þetta ár og útlit fyrir tæplega 4% hækkun á næsta ári. Og þetta bara einfallega mjög íþyngjandi fyrir heimilin og fyrirtækin í borginni. Nú það eru ýmsar leiðir sem sveitarfélögin hafa farið þegar þau hafa verið að krukka í fasteignagjöldunum til þess að mæta íbúum og þessum miklu álögum sem að aukast ár frá ári. Ein leið, ég óskaði eftir því að við tækjum saman, þar að segja að við myndum ekki taka tillit til verðlags, þar að segja núllstilla einfallega gjöldin, þannig að íbúðareigandinn borgi það sama á næsta ári og hann gerir á þessu ári, og svo tillögu eða útfærslu til upplýsingar fyrir borgarstjórn hvaða áhrif það hefði ef við myndum fylgja verðlagi sem þá byggt frá febrúar til febrúar samkvæmt mati HMS. Og þá sjáum við það að áhrifin eru 857 milljónir í íbúðarhúsnæðinu ef við látum gjöldin halda sér óbreytt, en ef við fylgjum verðlaginu og hækkum sem sagt fasteignagjöldin til miðað við verðlag, þá það minni skattalækkun til almennings, þá rúmur hálfur milljarður. Og hvað varðar atvinnuhúsnæði, þá það 790 milljónir en urðu litlar 8 milljónir rúmar ef við fylgjum verðlaginu, og samtals þetta þá 1.650 milljónir tæplega við núllstillinguna ef að gjöldin eru óbreytt, en hálfur milljarður ef við fylgjum verðlaginu. Lóðarleigan, tökum það sömuleiðis. Hér það eru 170 milljónir eða 47 milljónir, og ég stilli þessu hérna upp vegna þess að ég átta mig á því að meirihlutin hér í borgarstjórn væntanlega ekkert að fara að samþykkja þessa tillögu óbreytta. Eðlilegast að þetta hluti af fjárhagsáætlunargerð og það væri ekki óeðlilegt að það yrði þó tekið vel í hana, af því að það eru veigamikil sjónarmið sem að styðja að það verði farið í þessa átt, en eðlilegt væri að vísa henni þá til borgarráðs og við fengjum þá frekari greiningar frá fjármála- og áhættustýringarsviði og getum valið á milli sviðsmynda. Hugsanlega minni vilji hjá meirihlutanum að fara alla leið og þá hugsanlega lækka fara hálfa leið og láta gjöldin fylgja verðlagi, en ég sting þessu að meirihlutanum. Þetta gríðarlega mikilvægur skattstopp fyrir sveitarfélögin og tekjustofnun hefur þróast þannig hér, ég lít á ársreikningana, A-hluti með lóðarleigu árið 2022 var innheimta 24 milljarða, árið eftir 27,5 og í fyrra 29,5 milljarð, og þetta skattlagning sem við í raun og veru þiggjum án þess að þurfa að gera nokkuð skapaðan hlut. Við erum ekki í borginni að auka þjónustuna þrátt fyrir við fáum hærri skatta, og ég held að fólki finnist það ósanngjarnt. Það hefur ekkert gert við sitt húsnæði, þetta hækkar bara og hækkar, og í þeirri umræðu þar sem við erum að reyna að vernda kaupmátt heimilana, við erum hér að stuðla að stöðugleikasamningum á almennum markaði og við okkar starfsmenn í kjarasamningum, í hörðum kjaradeilum, en
og leggjum til að halda aftur á gjaldskrárhækkunum. Við gerum ýmislegt til þess að fría skólamáltíðir og fleira til þess að ná sátt á vinnumarkaði. En svo hækka bara þessi tekjustofnar ár frá ári og við setjum bara kíkinn fyrir blindu augað. Og það er ekki gott. Og ég legg til að við förum þá leið að frysta gjöldin, fara ekki hálfa leið með við verðlag, heldur að fara alla leið og frysta þau milli ára, vegna þess að við höfum ekki haft svigrúm til þess að lækka fasteignagjöldin undanfarin ár, enda stóð borgarsjóður afar illa og hefur gert allt þetta kjörtímabil þangað til núna, þar sem við erum loksins farin að skila afgangi. Og ef við horfum á fjárhagsáætlun þessa árs og næsta og fjárhagslegu viðmiðin sem við höfum, þá útlitið bjart. En þá þurfum við líka að sýna aðhald og það er ágætt að hafa svona ákvarðanir á borðinu til þess að einmitt hvetja okkur til þess að sýna áfram aðhald í rekstri. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mæli hér fyrir tillögu okkar sjálfstæðismanna lækkun fasteignaskatta í Reykjavík. Og tillögu okkar gengur út á það að lækka álagningarhlutföll fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði og íbúðarhúsnæði við gerð fjárhagsáætlunar fyrir árið 2026 með þeim hætti að tekjur borgarsjóðs af álögðum fasteignagjöldum hækki ekki milli áranna 25 og 26. Í þessu felst eins konar frysting fasteignagjalda og hugsunin sú að bregðast við hækkun fasteignamats sem kynnt var á dögunum og við viljum fela fjármála- og áhættustýringarsviði að útfæra nánar ný álagningarhlutföll til samræmis við ofanritað. Nú eins og almennt þá spretta tillögur ekki úr tómarúmi en heildarmat fasteigna á Íslandi hefur tekið gríðarlegum breytingum á kjörtímabilinu. Matið hækkaði 19,9% árið 2023 og þetta mat fyrir 2023 var einmitt kynnt á vordögum 2022 þegar við hér öll vorum í sveitarstjórnarkosningum. Og við sjálfstæðismenn stigum strax inn í þá umræðu og bentum á að nauðsynlegt væri fyrir sveitarfélögin að einmitt frysta fasteignaskattana. Fasteignaeigendur myndu þarna óhjákvæmilega verða fyrir gríðarlegum skattahækkunum í kjölfar á þessu hækkaða fasteignamati og það yrði að bregðast við. Nú fasteignamatið hækkaði svo aftur árið 2024 um 11,7% og enn öðru sinni um 4,3% árið 2025. Og nú á dögunum fengum við fasteignamat fyrir næsta ár, 2026, sem leiðir af sér 9,2% stiga hækkun milli ára. Þannig að ef við skoðum þetta heilt yfir þá frá upphafi þessa kjörtímabils hefur heildarmat fasteigna á Íslandi hækkað um tæp 62%. Það eru gríðarlegar hækkanir. Nú, hækkanir á fasteignamati hafa undanliðin ár óhjákvæmilega leitt til skattahækkana á heimilin og fyrirtækin í borginni vegna þess auðvitað að fasteignaskattar eru reiknað hlutfall af fasteignamati. Þannig að þegar fasteignamat tekur hækkunum þá óhjákvæmilega hækkar krónutala fasteignaskatta. Nú borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks hafa ítrekað á yfirstandandi kjörtímabili lagt til lækkanir á álagningarhlutföllum svo bregðast megi við hækkandi fasteignamati. Við gerðum það fyrst 21. júní 2022 sem var einmitt fyrsti fundurinn á þessu kjörtímabili. Fyrsta tillaga okkar sjálfstæðismanna á þessu kjörtímabili var einmitt að frysta fasteignaskattana. Við lögðum það aftur til við fjárhagsáætlun 11. nóvember 2022, 7. nóvember 2023, 5. nóvember 2024. Við lögðum til lækkun fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði 4. febrúar 2025 og aftur í dag 20. og 4. júní 2025. Því miður þá hafa fyrstu tillögurnar 5, það vissulega ekki búið að afgreiða þá 7. sem hér til umfjöllunar í dag, þær hafa aldrei hlotið brautargengi og fulltrúar ríkjandi meirihluta hverju sinni hafa talið nauðsynlegt að fella þær vegna þess að þeir hafa talið nauðsynlegt að sækja auknar tekjur úr vösum fasteignaeigenda í Reykjavík til að bæta rekstur borgarinnar. Nú ef við rýnum aðeins ársreikninga borgarinnar fyrir árin 2022,
23 og 24 og svo fjárhagsáætlun ársins 25, þá getum við séð hvernig fasteignaskattar eða tekjur borgarinnar af fasteignaskattum hafa þróast á kjörtímabilinu. Og hér er ég að bera saman breytinguna frá árinu 2022. Vegna þess að við gerum þetta fyrst að þessu mikla umtalsefni þegar þessi gríðarlega hækkun á fasteignamati, næstum því 20% hækkun, á sér stað 2023. Nú, ef við rýnum þessi ár, þá sjáum við að tekjur borgarinnar af álögðum fasteignaskattum hafa aukist gríðarlega á kjörtímabilinu, eða sem nemur samanlagt tæpum 16,2 milljörðum króna. Það er sú aukna fjárhæð sem sótt hefur verið til fasteignaeigenda í formi aukinnar skattheimtu svo bregðast megi við bágum rekstri borgarinnar. Þannig að það er auðvitað eftir sem áður afstaða okkar sjálfstæðismanna í borgarstjórn að óráð séu í opinberum rekstri eigi ekki undir nokkrum einustu kringumstæðum að leiðrétta með aukinni skattheimtu. Heldur þvert á móti með þeim tækifærum sem eru alltumliggjandi hér í borgarkerfinu að draga saman seglin í opinberum rekstri, minnka yfirbygginguna, fækka ónauðsynlegum verkefnum og að ráðast hér í hagræðingar. Nú, samkvæmt nýbirtri tölfræði frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun þá mun fasteignamat íbúðarhúsnæðis í Reykjavík sérstaklega hækka 9,9% árið 2026 og fasteignamat atvinnuhúsnæðis hækka 3,8%. Og eins og ég nefndi áðan, ef við breytum ekki álagningarhlutföllunum þá hækkar krónutala fasteignaskatta með samsvarandi hætti á bæði heimilin í borginni og fyrirtækin. Þannig að fasteignaeigendur verða óhjákvæmilega fyrir 4. skattahækkuninni á kjörtímabilinu enda hækkar krónutala fasteignaskatta samhliða hækkun fasteignamats. Og við höfum sagt það að eina skynsamlega viðbragð sveitarfélags við svo gríðarlegum hækkunum á fasteignamati er samsvarandi lækkun á skattprósentu. Og í upphafi þessa kjörtímabils þegar við gerðum þetta fyrsta umtalsefni þá stigu öll nágrannasveitarfélögin inn í þessa umræðu og þau lækkuðu með einhverjum hætti sín álagningarhlutföll til að bregðast við þessari gríðarlegu 20% hækkun á fasteignamati. En Reykjavíkurborg sá ekki ástæðu til þess. Nú, við teljum þetta eina skynsamlega viðbragði vegna þess að augljóslega þá kostar það sveitarfélag ekki meira að þjónusta fasteignaeigendur þó fasteignamat hafi hækkað. Nú, það eru þetta þannig að sú vinnuregla og þær aðferðir sem notaðar eru til grundvallar útreikningum á fasteignamati eru þetta meingallaðar. Þær eru ekki í neinu samræmi við það hvernig þetta er gert í öðrum samanburðarlöndum og ég stóð í þessum ræðustól og skoraði á fyrrum ríkisstjórn sem minn flokkur satt í að gera breytingar á þessum matsgrunni, hvernig hann er fundinn út og ég ætla að nýta aftur tækifærið og skora líka á núverandi ríkisstjórn að gera sömu breytingar. En með hliðsjón af framanrituðu þá leggja borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks til að borgarstjórn samþykki að lækka álagningaprósentu fasteignaskatta á bæði atvinnuhúsnæði og íbúðarhúsnæði við gerð fjárhagsáætlunar þannig að tekjur borgarinnar af álögðum fasteignasköttum hækki ekki milli áranna 25 og 26. Þá hefur borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og einn hefur óskað að veita andsvar. Það er borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti. Mér finnst að við þurfum að horfa heildrænt á þessa umræðu því ef við tökum til dæmis skattalækkanir í Kópavoginum sem dæmi þá hafa þær vissulega komið sér vel fyrir kannski einhverja en þær hafa líka komið sér illa fyrir marga vegna þess að sá aur sem að þá sparast í þessar skattalækkanir Kópavogsbæjar hann hefur reynda bara farið í að greiða þjónustugjöld. Þjónustugjöld í Kópavogi til að mynda fyrir leikskólaþjónustu hafa hækkað 30% á 3 árum, svo ég nefni það. Gjöld frá því að eftir kosningar í Kópavogi, þjónustugjöld, til dæmis bara það að fara í sund, þar fyrir utan hafa þau skert, opnunartíma í sundlaugum í Kópavogi, þau hafa hækkað á bilinu 6–20%. 30% hækkun á leikskólagjöldum í Kópavogi. Það er það sem að þessar skattalækkanir fara í að greiða í Kópavoginum. Þá er borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir lokið að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að nefna hversu ótrúlega ósanngjörn skattheimta í rauninni fasteignaskatta vegna þess að fólk getur orðið fyrir gríðarlegri hækkun á fasteignamati sinnar eignar, einungis á grundvelli þess að eitthvað hús í götunni sem þú býrð við selt á fúlgur fjár á yfirverði og það hækkar fasteignamat allra annara við götuna og skattana leið. Þetta er ósanngjörn skattheimta. Við auðvitað ráðum ekki hvernig fasteignamatið er fundið út og þess vegna skora ég á viðeigandi aðila að gera það. En við getum líka brugðist við. Það er ótrúlegt að hér sé sætt færis til að gagnrýna þjónustugjöld fyrir leikskóla í Kópavogsbæ. Það hefur verið gerð gagnger breyting á leikskólaumhverfinu í Kópavogi sem hefur leitt til þess að ekki hefur þurft að loka leikskólanum Kópavogsbæjar einn einasta dag frá því breytingar voru gerðar. Til samanburðar, og þá er ég hér með tölfræði frá nýjum sviðsstjóra skóla og frístundasviðs sem segir mér að síðasta árið voru 3640 börn send einhvern tíman heim vegna lokunar á leikskólum, vegna þess að þjónustan, hún er ekki nægilega góð. Þá er borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið að svara ansvari og veiti þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magneuðdóttir. Ágæti forseti, þetta er bara allt önnur umræða en ég er líka bara að benda á það hvernig stjórnvöld geta velt sinni skattalækkun samt yfir á íbúa í formi hækkaðra þjónustugjalda og það er ósanngjarnt, finnst mér. Þá er borgarfulltrúin Líf Magneuðdóttir lokið að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér ber borgarfulltrúin saman epli og appelsínur eða einmitt skattheimtu annars vegar og þjónustugjöld hins vegar. Skattar af fasteignum, það að fasteignamat hækki leiði ekki til þess að þjónustuþörfin aukist eða það sé neitt sem réttlæti að fasteignaeigendur borgi hærri skatta. Hins vegar leikskólagjöld þjónustugjöld og kostnaðarþátttaka foreldra almennt gríðarlega lág, hún er mjög lág í Reykjavík og mér hefur þótt sérkennilegt hvernig meirihluti eftir meirihluta hér í borgarkerfinu, sérstaklega vinstriflokkarnir, hafa lagt allt kapp á það að bjóða ódýrustu leikskólana sem þó eru með verstu þjónustuna, fjölmarga lokunadaga og lengstu biðlistana og við þurfum að bæta þetta og það að hnýta í sveitafélag sem hefur verið að gera vel í þessum efnum og að bæta sína þjónustu, það er mjög sérkennilegt. Borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni. Þá er borgarfulltrúin Líf Magneuðdóttir beðið að bera á sig sakir varðað við fundarstjórn. Nei, afsakið forseti, ég vil bera Reykjavíkurborg reyndar af sökum í því sem var látið liggja að hér að Reykjavíkurborg sem er verstu leikskólaþjónustuna á landinu. Það er eitthvað sem að borgarfulltrúi þarf að rökstyðja með gögnum en ekki fjálglegheitum. Væri þetta skrá? Forseti biður hljóð. Þá telst andsvörum lokið undir þessar ræðu og næsta mælendaskrá er borgarstjórinn Heiða Björg Hilmarsdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta er hér umræða tillögur að lækka fasteignaskatta eða fasteigngjöld. Ég ákvað að taka það saman í minni ræðu, þessar tvær tillögur. Þetta er auðvitað, eins og hefur komið fram, annar af stærstu tekjustofnum sveitarfélaga, það er fasteignaskattur. Hann er lagður á fasteignir, þannig að sveitarfélög geti tryggt ákveðna þjónustu og það gerum við og vissulega Reykjavíkurborg hefur stækkað undanfarið og skattstofninn hefur aukist en þetta er samt hluti af því þessi tekjustofn, hann fer í það að reka leik- og grunn- og frístundastarfsemi, velferðarþjónustu, umhverfisvernd, samgöngur, ýmislegt annað og fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar gerir ráð fyrir öflugri þjónustu þar sem við erum að vinna núna. Við erum alltaf hér að setja okkur sterkari og skarpari markmið sem ég kann vel að meta. Við ætlum að viðhalda og lagfæra fyrir milljarða í skólabyggingum. Við erum að byggja upp íþróttamannvirki alla borg. Við erum í stórfelldum uppbyggingum í samgöngum. Við höfum lagst áherslu á það að byggja upp félagslegt húsnæði. Þjónustuþörfin er bara víða í borginni og það er bara því miður ekki þannig að það liggi einhverju 2 milljarðar ónotaðir einhvers staðar sem að bíða eftir því að við komum þeim í vinnu.
Og þetta vita auðvitað borgarfulltrúar og ekki síst þau sem að leggja fram þessar tillögur, og það ekki langt síðan að sá sem hér stendur, borgarstjóri Reykjavíkur, var framsóknarmaður og ég veit í hjarta mínu að þessi tillaga hefði ekki komið fram ef að það væri vegna þess að hér vitum við að það að lækka álagningarhlutfallið fasteignagjaldana eins og er lagt til, það er ekki góð ákvörðun. Það er bara ekki góð ákvörðun. Og við getum auðvitað skipt stóla og skipt skoðanir, en ég skipti ekki skoðun á því að við sem erum það heppin að eiga húsnæði, við erum kannski ekki akkurat fólkið sem að þarf mest að hlífa í þessu samfélagi. Við viljum hækka húsnæðisbætur til þeirra sem að leigja, við viljum fjölga tækifærum fyrir fólk til þess að eignast heimili. Við viljum tryggja stuðningu í börn og eldra fólk. Og ég held að mörgum sé meiri morgun í þessu samfélagi heldur akkurat okkur sem eigum húsnæði. Ef við horfum á það að Reykjavíkurborg hefur ekki breytt álagningarhlutföllum bara svo lengst menn muna. Við erum með eitt lægsta álagningarhlutfall á íbúðarhúsnæði í álagningu prósentinu okkar í fasteignagjöldunum. Hins vegar lækkuðum á atvinnuhúsnæði, fyrir því voru nokkuð góð rök árið 2020, en að öðru leyti hefur þetta verið óbreytt lengi. Og vissulega hefur fasteignamatið hækkað, verðlagið hefur hækkað, en fasteignamat, það að virði fasteigna hækki, þýðir ekki að Reykjavíkurborg hafi hækkað skatta. Ekki frekar en ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknar og Vinstri grænna voru að hækka okkur skatta þegar launin okkar hækkuðu. Eða þegar matvaran okkar hækkuðu upp úr öllu valdi, þá var ekki verið að lækka virðisaukaskattsprósentuna. Þannig að þetta er ekki skattahækkun og við myndum ekki halda því fram af því það væri ómálefnalegt. En vissulega það koma hærri upphæðir í kassan ef að fjármagn í veltu eykst og líka ef að virði fasteigna hækkar. Og það er bara eðli málsins, þetta er auðvitað hlutfall. En hlutfallinu höfum við ekki breytt og við höfum ekki neina hyggju að hækka skatta á þennan hóp eða aðra hópa hér í borginni. Við þökkum auðvitað trausti til okkar að við séum að fara að halda gríðarlega vel á fjármálastjórninni og það er auðvitað rétt að þegar við fórum í gegnum COVID þá bárum við þá gæfu að borgarstjórn sameinaðist það að við myndum vaxa út úr COVID-vandanum, að við myndum skuldsetja okkur tímabundið og fara í gegnum ölduna með borgarbúum því það er okkar hlutverk hér. Þannig að við settum okkur markmið og náðum því. Þannig að við erum í rauninni í staðinn fyrir að draga saman þá ákveðum við að vernda velferðina, auka fjárfestingarnar til þess að draga úr þessu efnahagsáfalli fyrir borgarbúa sem að COVID í rauninni kallaði á. Þannig að græna planið okkar og okkur tókst að vaxa út úr vandanum og við vitum auðvitað að borgarsjóður A-hlutinn, hann skilaði 5 milljarða afgangi í fyrra og þetta var stór viðsnúningur og það er því bara að fagna og B-hlutinn, þá er viðsnúningurinn ennþá meira. Við vitum að skuldahlutfall Reykjavíkurborgar er það næst lægsta á höfuðborgarsvæðinu og það er auðvitað frábær árangur. Það er bara frábært og við getum verið stolt af því. En það þýðir ekki að við getum fara að slá slöku við og dreif út peningum. Og ég held að það sé mikilvægt fyrir okkur öll sem erum hér í borgarstjórn að bara átta okkur á því að það eru mörg verkefni sem okkur langar að ráðast í, það eru margt sem okkur langar að gera, en þó að það hafi verið afgangur í fyrra, þá þýðir það ekki endilega að það sé bara, nú séum við bara á beinu brautinu og þurfum ekkert að hafa fyrir þessu. Þannig að kæru borgarfulltrúar og forseti, fyrir þessu, mér finnst þessum árangri stefnt í hættu með þessari tillögu. Mér finnst tillagan sem hér liggur fyrir, það er lagt til að hún kosti tæpa 2 milljarða samkvæmt tillöguhöfundum. Þetta væri högg fyrir Reykvíkinga. Þetta myndi því að minni þjónustu og minni fjárfestingar, minna viðhald. Við þurftum að ákveða hvar við ætlum að taka þetta. 2 milljarðar eru miklu peningar og við getum sett þetta í samhengi. Þetta er svipað eins og allir NPA-samninga borgarinnar. Þetta er eins og 1/3 allir frístundastarfi borgarinnar. Þetta er meira en öll bókasöfnin kosta á ári. 2 milljarðar.
Þannig að ég held að rétti tíminn núna sé ekki að standa akkurat með okkur íbúaeigendum, ég held að rétti tíminn núna sé að standa með þjónustu borgarinnar, efla þjónustu borgarinnar, lægja þær öldur sem við öll finnum fyrir og tölum stundum saman að við þurfum að stuðla meiri samskiptum og samheldni og samstöðu í samfélaginu. Við ætlum ekki að breyta neinum skattprósentum, ekki bíla að minnsta kosti, en það væri auðvitað gaman ef við gætum lækkað útsvar og það myndi þá koma jafnt til allra en ekki bara til okkar sem erum svo heppin að eiga húsnæði. Og mörg okkar eigum húsnæði bara því við keyptum á réttum tíma. Það er mjög ósanngjarnt. Þannig að mér finnst svona ég jafnvel sem fulltrúi húseiganda hér, mörguleyti ætti jafnvel að skila meiri til samfélagsins þannig að unga fólki sem ekki gat keypt á sama tíma og ég og á erfitt með að komast inn á húsnæðismarkað. Því erum við líka að reyna að mæta með íbúðunum og samningunum í Jólastóttalum, þannig við séum að auðvelda fólki að kaupa fyrstu eign, auðvelda fólki að leigja og auðvelda fólki að eiga heimili. Þannig að ef við tökum þetta saman, og ég minni á það, ef við tökum fasteignagjöldin og lóðarleiguna saman, þá Reykjavík með einlægstu gjöldin og íbúðarhúsnæði og það verður áfram hagstæðast fyrir barnafjölskyldur að búa í Reykjavík og það skiptir okkur máli og það er pólitík og það er alveg eðlilegt að við séum ósammála það. Ef það lítur til atvinnuhúsnæðis þá er Reykjavík með hagstæðari gjöld en Seltjarnarnes, svipuðumst á Hafnarfjörður og Mosfellsbær og ég hef svona ekki kannski neina sérstaka tilfinningu fyrir því að það sé mikilvægt að við séum lægri en þau. Ef það er vilji til þess að lækka skatta, þá þarf að gera það í tengsli við ákveðnar hagræðingaraðgerðir og það fannst mér mikilvægt að þeir sem að leggja fram slíka tillögu leggi fram hagræðingaraðgerðirnar á móti. Þannig þeir segja okkur hreint og klárt hvar ætla þeir að skera niður. Er það íþróttamannvirkin? Er það grunnskólarnir? Er það þjónusta við fatlaða? Er það þjónusta við aldraða? Er það viðhaldið? Segja okkur bara hvað það er. Af því annars er ódýrt og í rauninni mér finnst ekki faglegt að koma fram með tillögu að útgjaldum, í rauninni þarna lækkum tekjurnar okkar án þess að koma með neina tillögur að því hvernig við myndum mæta því í bókunum á móti. Þannig að ég vil áfram byggja upp í borginni. Ég get vitnað í Morgunblaðið í morgun sem sýndi það, það er nú ekki oft sem að ég kannski er að vitna í það, en þeir sýndu það að fasteignaskattar eru næst lægstir í Reykjavík og öllum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu og ég held við getum bara vel við unnað og ég legg til að við fellum þessa tillögu og bara höldum áfram öflugri uppbyggingu borginni fyrir okkur öll og að allir geti fundið sér stað og heimili í þessari dásamlegu, yndislegu borg sem við erum svo heppin að fá að búa í. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og 3 borgarfulltrúar óskað eftir því að veita andsvar. Og fyrst til að veita andsvar er borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu. Mér langaði samt að leiðrétta það að það er ekki allir sem eiga húsnæði vegna þess að keyptu á réttum tíma. Það er líka fólk sem er nýbúið að kaupa húsnæði, ungt fólk sem er að borga há lán vegna hárra vaxta og það er há verðbólga og þessi skattar koma ofan á þá er þung byrði fyrir ungt fólk og tekjulága hópar sem eiga líka fasteignir. Við vitum að hluta þeirra sem eiga fasteignir á Íslandi er mjög hátt. Þannig að við erum ekki að tala bara fólk sem er mikið eignafólk en með miklu tekjur, það er alls konar fólk sem á fasteignir. Svo langar mér líka að rétta það að þetta er ekki tillaga lækkun skatta, heldur erum við að tala það að álagningarhlutfalli haldist. Nei, hann lækki þannig að tekjurnar haldist og þannig að tekjur borgarna lækki ekki. Þannig að álagningarhlutfalli lækkar, tekjurnar standi í stað. Þannig að það þarf ekki að hagræða í rekstri fyrir því. Og svo langar mér að spyrja, hversu langt með gangi því að hækka fasteignaskatta er svo 60% hækkun sem er átt sér stað á síðustu árum ekki nóg? Hvar er punkturinn settur við þessa hækkun? Þá hefur borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið að veita andsvar og svara það andsvari borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þakka borgarfulltrúanum Magneu Gná Jóhannsdóttur fyrir að koma inn á afslættina því það er auðvitað mikilvægt að hafa það í huga að þeir sem það eru ákveðnir afsláttarkjör á fasteignagjöldum og fólk getur sótt það og kannski mætti koma því til vina okkar í ríkinu þeirra sem hafa verið að þróa húsnæðis og þessi lán fyrir fyrstu kaupendur og aðra að þar mættu kannski vera afslættir eins og fyrir öryrkja, eldra fólk og aðra. Við höfum verið með þessa afslætti og veitt þá til þeirra sem það þurfa og
Mér finnst það mikilvægt. Það eru heimildir til þess, það er ekki heimildir til þess að gefa öðrum afslætti og við þyrftum þá að fá þær. Tekjur standi í stað, okkur er náttúrulega að fjölga, þannig að húsnæðið er líka, það er fleira að hyggja, þannig að tekjur standi í stað með ef hvað, og hækkunin hefur að sjálfsögðu ekki verið 80%, það þarf að taka með verðbólgu. Þá hefur borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir lokið svar andsvar og veitir það andsvar öðru sinni, borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, þakka borgarstjóra fyrir andsvarið. Ég bara leiðrétti, ég sagði 60% síðustu ár, en mér vantar svar við spurningunni hvar er punkturinn sem á að sitja við skattahækkunar. Þetta hefur hækkað án þess að við höfum eitthvað gert eitthvað og við vitum alveg hvernig fasteigna skattar eru reiknaðir, það fer til fasteignamati og fasteignamat hefur hækkað verulega vegna þess að fasteignir hafa hækkað í verði. En hvar ætlum við að setja línuna, má það hækka 110%? Hversu eðlilegt er langt og hversu langt má ganga á fólk og heimili í borginni þegar kemur þessum fasteignarsköttum? Það er spurningin sem vantar svari. Þá hefur borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og svar þá andsvari öðru sinni borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir. Stuttasvarið það hafa ekki verið neinar skattahækkanir í Reykjavík. Prósentunum hefur ekki verið breytt, en vissulega hefur verið mikil verðbólga, þannig að laun fólks hafa hækkað, verðlag hefur hækkað, fasteignavirði okkar hefur hækkað. Það er ókostur, einn af ókostunum við að búa á Íslandi, það er það að við búum í mjög óstöðugu efnahagslegu umhverfi. Þannig að þó að eitthvað hækki í krónum, ég menna möndlupókin minn er búin að hækka 500 krónur, það er samt ekki, ég veit að það er innkaup, það er verðlag, þannig ég þarf líka að taka verðlagi með. Þannig að hækkun umfram verðlag er sára lítil í sjálfu sér. En auðvitað, ég tek alveg undir það og það kom fram í ræðu Hildar Björnsdóttur áðan. Það má vel fara yfir hvernig fasteignamat er unnið. En mér finnst það ekki beint tengjast prósentunni sem að Reykjavíkurborg leggur á og við höfum ekki heldur, við höfum ekki verið að hækka prósentuna þó að fasteignaverð haldi ekki í við það eða sé ekki að hækka. Þá hefur borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir lokið að svara andsvar öðru sinni og næstu til að veita andsvar er borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ég er alveg forviða á þessum útúrsnúningum hjá borgarstjóra. Mér langar að spyrja borgarstjóra, hvað heitir það annað en skattahækkun ef að mánaðarlegar afborganir heimilanna hækka 20% á milli ára? Hvað heitir það þá ef það er ekki skattahækkun? Gjaldstofninn heitir fasteignaskattur. Borgarstjórinn nefnir það að það sé og viðurkennir að það er náðst góður viðsnúningur í rekstri borgarinnar en segir síðan í ræðu sinni að það þýðir ekkert að dreifa úr peningum núna. Ég spyr, þetta eru fjármunir sem heimilin og fyrirtækin eiga og það er ekki borgarstjóra að dreifa þeim. Og mér sýnist vera bara grundvallar misskilningur hjá borgarstjóra varðandi þessa tillögu og þá meiri hlutanum, öllum, að við erum ekki að hækka fasteignaskatta milli ára. Það er alveg rétt, það er pósitív ákvörðun, en við erum með þessari tillögu að leggja til að taka ekki hærri tekjur. Þá hefur borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ef við tökum síðustu 4 ár og fasteignahækkanir og verðbólgu, þá er raunhækkunin einhvers staðar í kringum 5%. Hvað ætli húsnæði hafi aukist mikið? Hvað ætli íbúðum hafi fjölgað? Við verðum líka að horfa á þetta í samhengi og það er enginn að segja það. Það er enginn hér og ég myndi aldrei halda því fram og mér finnst það ómálefnalegt að segja að ríkisstjórn Sjálfstæðisflokksins og Framsóknar sem satt hér síðustu 4 ár hafi hækkað skattana mína. Samt þegar ég horfa á launaseðil minn þá fyrir umtalsvert hærri upphæð á hverju mánuði til ríkisins. Það er vegna þess að launin hafa hækkað. Það er ómálefnalegt að kalla það skattahækkun. Það kostar allt meira þegar verðbólgan er há. Og við erum búin að ganga í gegnum núna mjög mikið verðbólgu skot og erfiða aðstæður. Mér finnst betur þegar núna komið ríkisstjórn sem er að taka á málunum.
Þá hefur borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég held að borgarbúar átta sig alveg á því hvernig verðlag hefur hækkað. En fólk er ekki fífl. Það átta sig á því að það er hægt að hreyfa álagningarhlutfallið eins og önnur sveitarfélög hafa gert og núna þegar við erum komin fyrir vind með rekstur borgarinnar ef rétt er á haldið á næstu árum, þá er svigrúm til þess að lækka álagningarhlutfallið og mæta fyrirtækjum og heimilum. Og mér sýnist þessi viðbrögð meirihlutans hér afhjúpa það að hann treysti sér engan veginn til þess að ná saman aðgerðir til þess að halda áfram að hagræða í rekstri, sína ábyrgð, heldur ætlar hann að nota það sem eftir er þessu kjörtímabili og eyða fjármunum borgarbúa í sín eigin verkefni. Eitthvað til þess að gangi augun á kjósendum fyrir næstu kosningar og það er ábyrgðarlaust. Það er eðlilegt að mæta heimilunum eins og borgarfulltrúi Magna Agna og Jóhannsdóttir nefndi hér áðan. Það eru líka lágtekjuheimili sem eru að borga þessa háu fasteignaskatta. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir. Já, kæri forseti, ágætu borgarfulltrúar, margur heldur mig sig eins og sagt er, gangi augun á kjósendum í aðdraganda kosninga. Já, ég held að fólk sé að reyna að gera það hér og það eru ekki meirihlutinn. Ætla meirihlutinn að ráðstafa peningum í það sem við viljum? Já, borgarstjórn ákveður. Við erum lýðræðislega kosið stjórnvald og við ákveðum hvað það er sem við ætlum að fara í. En það er ekki þannig. Það er ekki þannig að það liggi fullt af fé hérna sem við þurfum að bara fara að setja í einhverju verkefni og ekki heldur að lækka skatta. Ekki frekar en ríkissjóður gerði og ekki frekar en ríkissjóður hefur verið að gera. Þó að tekjurnar okkar allra hafi hækkað gríðarlega. Þá var enginn sem talaði um það að það ætti að lækka tekjuskattin á móti. Alls ekki. Við höfum verið að kalla eftir auknum fjármagni til sveitarfélagana, til Reykjavíkurborgar, til að geta staðið með fátæku fólki, til að geta veitt fötluðum þjónustu, til þess að geta mætt heimilislausum og það ætlum við að gera. Og það er ekki eitthvað gæluverkefni okkar. Það er bara lögbundið verkefni sem við ætlum að sinna og við ætlum að gera betur en Kópavogur. Þá er borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og næst til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það var eitt og annað sem sætti furðu í ræðu borgarstjóra en á knöppum tíma þá getur maður svarað fáu. Ég ætla kannski aðalega að ávarpa umræðu að hækkun fasteignaskatta hér hafa fasteignaskattar ekki hækkað. Því að raunveruleikinn er raunverulega sá að krónutala fasteignaskatta hefur vissulega hækkað og hér bar borgarstjóri saman krónutöluhækkanir á útsvari og krónutöluhækkanir á fasteignaskattum. Og hérna erum við annars vegar að tala um tekjuskatt og hins vegar eignaskatt. Annars vegar krónutölu sem hækkar vegna þess að krónutala ráðstöfunarfjár hækkar og hins vegar krónutölu sem hækkar vegna þess að ónákvæmt fasteignamat tekur hækkunum. Algjörlega óháð því hvort að fólk hafi eitthvað ráðstöfunarfé til að greiða aukna skatta og algjörlega óháð því hvort að þjónustan sem hún gerir ekki muni aukast við fasteignaeigendur með hækkun skatta. En það vakti athygli mína að borgarstjóra virtist hugnast vel eða betur að lækka útsvar og hér kveðum við nýjan tón og ég velti fyrir mér hvort að borgarstjóri boði hér útsvarslækkanir í framtíðinni. Þá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, krónutöluhækkun, annars vegar á ráðstöfunartekjum. Ég er ekki með nein gögn ráðstöfunartekjur. Ég veit að ráðstöfunartekjur heimilanna lækkuðu mjög mikið undanfarið og í rauninni má segja þá að tekjuskatturinn hefði verið ennþá hærri skattaaukning í boði Sjálfstæðisflokksins sem hefur nú lengst af farið með fjármálaráðuneytið og hefur þá hækkað skatta verulegu almenning og ef að það er orðræðin sem við viljum fara í þá getum við alveg farið í hana. Mér finnst það bara ekki gagnlegt. Mér finnst það bara ekki sanngjarnt. Mér finnst það bara skrítið. Við búum hérna við óstöðugt verðlag, launin okkar hafa hækkað en ráðstöfunartekjur heimilanna þar voru ekkert að hækka í langan tíma. Og í kringum COVID þá er bara fólk átti mjög erfitt með að ná endum saman. Og ég meina, þú veist, það er engum að kenna. Það er ekki þannig að við lækkuðu ekki virðisaukaskatt þá þannig að fólk geti keypt sér matvæli eða útsvarsprósentu og við bara, þetta eru tölur, ekki kannski sambærilegar tölur, en þetta eru samt tölur sem að yfir eignir eða tekjur sem fólk fær.
Þá er borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Mér finnst reyndar ekkert ómálefnalegt að ræða nokkuð hlut hér í borgarstjórnarsalnum, en mér fannst borgarstjóri hreinlega misskilja hugleiðinguna sem hér var uppi. Ég var að bregðast við umræðu hennar að það væri ekki hægt að segja að fasteignaskattar hefðu hækkað ekkert frekar en að útsvar hefði hækkað. Vegna þess að þegar fólk horfði á launaseðlana sína og laun hækkuðu og þá sjáðu þau að krónutölu útsvars hækki líka. Þar erum við að tala um tekjuskatta. Þar er fólk að fá auknar tekjur inn á sína launareikninga og þar með hækkar útsvarið sem hlutfall af þeim tekjum. Hins vegar eru fasteignaskattar eignaskattar og þegar að fasteignamatið þitt hækkar, algjörlega óháð því hvort að markaðsvirði þinnar eignar sé að aukast, algjörlega óháð því. Það eru mörg dæmi þess að fólk kaupi fasteign undir fasteignamati vegna þess að markaðsvirði eignarinnar er í fullkomnu ósamræmi við fasteignamatið, að þá þarf þú að greiða samt sem áður hærri skatta algjörlega óháð því hvort þú hafir eitthvað ráðstöfunarfé milli handana. Ég geti nefnt til að mynda eldra fólk sem er hætt að vinna, sem býr í sínum húsum og hefur ekki ráðstöfunartekjur milli handana til að bregðast við hærri sköttum. Fasteignaskattar hafa hækkað, þeir munu hækka í 4. skipti á þessu kjörtímabili á næsta ári ef ekkert verður að gert. Þá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir. Já, kæri forseti, borgarfulltrúar, fasteignaskattar munu ekki hækka. Það verður engin ákvörðun tekin það að hækka þá þó við höfum töluvert svigrúm samkvæmt lögum til að gera slíkt. Það stendur það ekki til. Eignaskattur, fasteignamat, ég held að væri full ástæða til þess að skoða fasteignamatið og ferlið í kringum það og það er reyndar eitthvað sem ég setti af stað, vinnu við að skoða mismunandi leiðir sem formaður samband sveitarfélaga og ég vona að þeir fulltrúar hér sem eru í þeirri stjórn bara fylgi því eftir, ég held að það sé full ástæða til þess. Það hins vegar birtist okkur alveg eins, við sem eigum húsnæði þegar það er mikil verðbólga og mikil verðlagsbólgnun. Við borgum hærri fasteignaskatta, þeir sem að leigja borga hærri leigu. Þeir vita heldur ekkert, þeir fá ekkert hærri tekjur, þeir eru ekkert endilega í betri aðstöðu til þess að borga hana. Þetta birtist okkur bara og þetta er sambarilegt og mér finnst bara að borgarfulltrúinn vonandi ekki viljandi en allavega að miskila það sem ég er að segja. Ég held bara að tala um það að hafa sömu prósentu sé skattahækkun, mér finnst það ekki rétt. Auðvitað má halda því fram og hver og einn ber ábyrgð á sínum orðum en mér finnst það ómaklegt að mér að halda því fram á móti. Þá er borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörundum þessar ræður lokið og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hérna saman 2 tillögur frá borgarfulltrúum Framsóknarflokksins og Sjálfstæðisflokksins sem tengjast lækkun fasteignagjalda. Áhugavert er að sjá í tillögu Framsóknarflokksins að tala um gjöld en í tillögu Sjálfstæðisflokksins er talað um skatt. Hvorugur notar orðið tekjur eða talar um mikilvægi tekna fyrir borgarsjóð sem aftur eru notað til að greiða fyrir sameiginleg gæði okkar allra. Báðum hefur verið tíðrætt rekstur borgarinnar undanfarið, að hann sé í mólum, hans borgarsjóður sé á barmi gjaldþrots, minnka þurfi báknu og það sé mikilvægt að hagræða það. Hvers vegna er þeim svona umhugað að rýra einn helsta tekjustofn sveitarfélagsins tæpa 2 milljarða á ári, sem gera 8 milljarða á einu kjörtímabili. Fyrir hvern vill Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn niðurgreiða húsnæði? Sveitarfélög á Íslandi eru í einstakri stöðu í samanburði við nágrannalöndin hvað varðar öflun tekna til að kosta þá starfsemi og þjónustu sem við þekkjum. Á meðan að við getum aflað 3/4 tekna til þess að fjármagna starfsemina hér á landi er hlutfallið minna á Norðurlöndunum þar sem það er alltaf þriðjungi, jafnvel helmingi lægra. Það skýrir hvers vegna hlutfall tekna af fasteignum af öllum tekjum er hæst á Íslandi en þeir skipta minna máli annars staðar en á Norðurlöndunum. Vegna þess að þar eiga sér stað millifærslur úr ríkissjóði í meira mæli. Fjármagn í lögbundin verkefni er tryggt í fjárlögum og það má segja að tekjur sveitarfélaganna þar komi annars staðar úr samneyslunni. Sem víkjum að tekjustofnum sveitarfélaga sem eru takmarkaðir. Þeir eru 3 frá fasteignum, þeir koma gegnum útsvar og svo eru tekjur í gegnum jöfnunarsjóð. Sem reyndar sniðgengur Reykjavíkurborg eitt sveitarfélag á landsvísu framlag til grunnskóla og barna af erlendum uppruna. Þannig að öll sveitarfélög fá framlög nema Reykjavíkurborg. En við erum að tala hér hóflega gjaldtöku í samanburði við sveitarfélögin í kringum okkur. Hlutfall fasteignagjalda er lægra í Reykjavík en það var fyrir áratug og er með þeim lægstu á landinu.
Raunar er bara eitt sveitarfélag sem er með lægra hlutfall fasteignaskatts á íbúðarhúsnæði en Reykjavík og það er mitt gamla bæjarfélag, Kópavogur. Svo má líka nefna það að Kópavogur fær tæplega 1,2 milljarð í framlög til grunnskóla og framlög með börnum og erlendum uppruna. Og ég vissum það myndi heyrast hátt ef sá tekjustofn tekin af Kópavogi vegna þess að tekjur skipta máli fyrir sjóðstreymi sveitarfélaga, líka í Reykjavík. Það hefur verið pólitískur vilji meirihlutans í Reykjavík allan skeið að koma til móts við tekjulægstu hópa samfélagsins sem eiga fasteignir. Með öflugum mótvægisaðgerðum fyrir hóp eldra fólks og örorku þegar af vissum skilyrðum uppfylltum. Hægt er að sækja afslátt á bilinu 50 til 100% af fasteignagjöldunum og ráða tekjur fólks hve mikinn afslátt hægt er að fá. Til að fá fullan afslátt þarf einstaklingur að vera með undir 5,7 milljónum króna í árslaun. Hjón með samanlega tekjur undir 8 milljónum. Í ár er áætlað að 600 milljónir króna fari í þennan stuðning. Á kjörtímabilinu er þetta tæpir 2,2 milljarðar. Samstarfsflokkarnir standa með tekjulægstu hópum sem þurfa stuðning til að halda og tryggja sitt örugga húsnæði. Efnameira fólk þarf ekki á niðurgreiðslu að halda til að tryggja húsnæðisöryggi. Heilt yfir þá eru fasteignaskattar ekki háir í Reykjavík. Að halda öðru fram með lélegur áróður til að reyna að breiða við þá skýru staðreynd að Reykjavík er vel rekið sveitarfélag með sanngjarnar álögur sem sinnir félagslegri þjónustu langt umfram önnur sveitarfélag en nær samt sem áður að reka sér réttu megin við línuna. Tillögur Framsóknar og Sjálfstæðisflokksins snúast fyrst og fremst að niðurgreiða húsnæði fyrir alla hópa samfélagsins, líka þeirra sem hafa efni og ráð til að greiða í samneysluna. Forseti, ágæta borgarstjórn, fyrsta kosningaloforð Framsóknarflokksins og Sjálfstæðisflokksins er komið í loftið, 11 mánuðum fyrir kosningar. Flokkarnir ætla að róa í sömu hugmyndafræðilegu átt. Niðurgreiða húsnæði fyrir efnameira fólk á kostnað þeirra tekjulægri og hafna tekjum í borgarsjóð upp á tæpa 2 milljarða króna. Sem fyrrum borgarstjóri og oddviti Framsóknar á borgarfulltrúna vita betur. Ætti að vita betur hversu mikilvægur tekjustofn kemur inn til borgarinnar af fasteignum. Það er mikið hægt að gera fyrir tæpa 2 milljarða króna eins og borgarstjóri reifaði hér áðan. 8 milljarðar á einu kjörtímabili. Það er skýrt að fulltrúar Framsóknar og Sjálfstæðisflokks vilja auka á ójöfnuð í Reykjavík. Það er fréttin úr umræðu dagsins, en það er undirliggjandi hræsni sem fylgir tillögum flokkana hér í dag. Sjálfstæðisflokkurinn hefur talað gegn uppbyggingu óhagnaðardrifins húsnæðis. Vill ekki að samneyslan tryggi húsnæði fyrir tekjulægri hópa, en á sama tíma vill niðurgreiða húsnæði til fólks sem hefur efni á að borga fyrir það. Er Framsóknarflokkurinn kominn á sama stað í sinni stefnubreytingu? Fyrst hann stokkin borð hugmyndafræðilega bát Sjálfstæðisflokksins eða að ræða popúlískar beitur stjórnmálaflokks sem rær sinn lífróður í skoðanakönnunum. Ég stend með sterkri samneyslu. Ég vil standa með tekjulægstu hópum samfélagsins með þeim mótvægisaðgerðum sem unnið er eftir í dag og ég vil ekki rýra tekjur borgarsjóðs. Því mun ég kjósa gegn tillögum hér í dag. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Þá hefur borgarfulltrúin Sara Björk Sigurðardóttir lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir auðvitað andsvar, það er borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, þessi ræða hjá borgarfulltrúanum Söru Björk Sigurðardóttir kemur alls ekki á óvart og í hnotskurn kannski hvers vegna Framsókn og Samfylking hafa ekki átt erfitt með að starfa saman. Ég verð að viðurkenna það að við í Framsókn höfum bara þá skoðun, við erum höfundar af því kerfi sem hefur gagnast lágtekjufólki og fyrstu kaupendum og Reykjavíkurborg hefur tekið þátt í að styðja við óhagnaðardrifin húsnæðisfélög og fleira í þeim dúr. Þúsundir einstaklinga og fjölskyldna búa í slíku húsnæði og við stöndum við það. En það afhjúpast hér að þessir flokkar, vinstri flokkarnir hér, treysta sér ekki til þess að taka ákvarðanir í rekstri sem skila bættum rekstri. Þau ætla að reyna að lifa af þetta kjörtímabil á þess að taka nokkrar slíkar ákvarðanir
og vilja frekar að meginþorri borgarbúa sem býr í eigin húsnæði borgi brúsann. Og jú, það er skattahækkun og heitir skattahækkun þegar skatturinn hækkar. Af því að við sjáum það að það er hægt að hreyfa við honum og það er hægt að lækka tekjurnar og það er það sem við erum að leggja til. En Samfylkingin er ekki tilbúin til þess. Það hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúinn Heiða Björg. Nei, Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, er Framsóknarflokkurinn á sama stað og Sjálfstæðisflokkurinn? Er raunverulega hugmyndafræðilega breytingu á þeim árum sem að Framsóknarflokkurinn hefur setið í borgarstjórn? Ég velti þessari spurningu fyrir mér vegna þess að þetta er algjör stefnubreyting, hugmyndafræðileg stefnubreyting sem er að gerast á þessu kjörtímabili fyrir framan augu kjósenda. Og þess vegna spyr ég hvort að þið í Framsókn og þú sem oddviti, eða borgarfulltrúi, já, bara hvernig þið ætlið að útskýra þessa hugmyndafræðilegu breytingu sem er kannski pínu popúlísk í eðli sínu, vegna þess að flokkurinn er að róa lífróður í skoðanakönnunum. Það er borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir, lokið við að svara ansvari og veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, þetta er engin stefnubreyting. Framsókn hefur til áratuga staðið með fólki, launþegum, heimilunum í landinu, fyrst og fremst og alltaf þjónað þeim hópi. Og það vill svo til að meginþorri borgarbúa á sitt húsnæði, býr í því og Framsókn hefur alltaf staðið fyrir það að standa með þessum heimilum og vernda þeirra lífskjör. En það kemur ekki óvart að því að fá þennan tón úr Samfylkingunni sem að alla jafna hefur það sitt fyrsta verk að hækka skatta. Logi Einarsson ætlar að skattleggja Netflixið ykkar. Kristrún Frostadóttir ætlar að skattleggja heita vatnið og nú er umræðum veiðigjöldin. Þetta eru endalausar skattahækkanir og við í Framsókn erum ekki hrifin af því. Þannig að þessi umræða hér, hún er bara að útskýra þessar pólitísku línur og rifja þær upp og það liggja það bara fyrir. Það er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar þá ansvari borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir. Samfylkingin stendur með tekjulægstu hópum samfélagsins og þessi tillaga borgarfulltrúans, afsakið forseti, ég gleymdi að ávarpa forseta, þessi tillaga borgarfulltrúanna beggja flokka í dag eykur ójöfnuð í Reykjavík. Eykur ójöfnuð í Reykjavík og fjármagnið er dregið úr hverja vasa, okkar allra. Mér finnst bara málflutningur Framsóknarflokksins hér í dag bara ótrúverðugur. Það er ótrúverðugt að skipta borð, hoppa borði úr einum bát yfir á annan. Þetta er bara mjög sérstök nálgun Framsóknarflokksins út af við, sérstaklega þegar skoðanakannanirnar eru botnfrosnar. Þá hefur borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir verið að sækir. Þá hefur borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir lokið við að svara ansvar öðru sinni og borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur óskað eftir að bera sig sakir. Forseti, ég vil bara bera mig sakir það að hér sé einhverja stefnubreytingu að ræða. Ég vil minna á það að í síðasta meirihlutasáttmála þar sem Samfylking og Framsókn störfuðu saman, þá var Samfylkingin með það kosningaloforð til kjósenda og að lækka álagningarhlutfall fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði og það er eini flokkurinn sem er að skipta hér skoðun, það er Samfylkingin. Já, borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir. Já, kæri forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég bara geri athugasemd við það að fólk geti farið hér í að bera af sér sakir og komið síðan með ásakanir á aðra borgarfulltrúa og flokka sem að þá ekki hafa tækifæri til þess að verja sig og ég geri bara kröfu það að þetta verði ekki leyft því að þetta er
þetta bara eyðileggur ásýnd borgarstjórnar þessar stuttu athugasemdir sem sífellt eru notaðar í einhverja pólitískar árásir. Það er borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir áminnt forseta að leyfa athugasemdir. Forseti, ég vil bara benda á það að í alla jafna í seinna andsvari ekki beint ásökun á þann sem er með andsvarið. Forseti gerir stutt hlé á fundurum.
Mælendaskrá er borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við Framsókn leggjum hér fram tillögu lækkun á álagningarhlutfalli fasteignaskatts og vil ég útskýra hvers vegna. Ástæða tillögunnar er nýtt fasteignamat sem gerir ráð fyrir alltaf 10% hækkun á íbúðarhúsnæði að meðaltali. Þetta er ekki fyrsta slíka hækkunin. Á undanförnum árum hefur við séð mati hækka ár eftir ár, sem hefur í för með sér sífellt meiri skattbyrði á heimili og fyrirtæki í borginni. Þessi þróun kemur ofan á aðra þunga bagga eins og háa vexti og þrálóta verðbólgu. Þetta hefur einkar þungt fyrir ungt fólk sem er að kaupa sínu fyrstu fasteign, fjölskyldufólk og lágtekjuhópa sem hafa ekki mikið á milli handana. Við leggjum því til að álagningarhlutfall fasteignaskatts verði lækkað þannig að skattgreiðsla íbúa hækki ekki, þrátt fyrir hækkun á fasteignamati. Með þessu tryggjum við að skattbyrði íbúa haldist óbreytt en tekjur borgarinnar lækka ekki, heldur standa í stað. Enda hafa þær hækkað verulega síðustu ár og óforsvaranlegt er að sækja endalaust í vasa borgarbúa með þessum hætti. Eins og við þekkjum eru fasteignaskattar tengdir við fasteignamat sem eru hækkað verulega, meðal annars vegna þess að hér er skortur á eignum. Það er einfaldlega ósanngjarnt að skattar hækki sjálfkrafa á hverju ári, eingöngu vegna hækkunar á fasteignamati. Og meðan stendur þjónusta við íbúa í stað, hún að minnstu kosti hefur ekki aukist í samræmi við hækkun fasteignagjaldana. Það er því eðlilegt að skoða álagningarhlutfalli í samhengi þeirra gífurlegu hækkunar sem hafa átt sér stað síðustu ár, en það er 60% samtal sem að fasteignamati hefur hækkað. Dæmi er að eignir hafa selst vel yfir fasteignamati fyrir ári síðan og áætlað fasteignamat fyrir 2026 er komið yfir kaupverðið. Svo mikil hefur hækkunin verið sem þýðir aukna skattbyrði á íbúa og ófyrirsjáanleika í útgjöldum íbúa. Það er de facto skatthækkun þegar afborganir hækka þó álagningarhlutfalli standi í stað, þrátt fyrir að borgarstjóri haldi öðru fram. Það er heldur ekki hægt að bera saman tekjuskattshlutfall sem hækkar með við tekjur og er tekjutengdur. Og svo verð ég að nefna það, því hér var farið út í samanburð við Kópavog, að það er eins og að bera saman epli og appelsínur, að tala þjónustugjöld og fasteignagjöld, vegna þess að þegar kemur fasteignagjöldum með lítill fyrirsjáanleiki fyrir íbúa, þegar kemur að þessu skattinnheimtu og gjöldin hafa hækkað verulega og það er okkar val að velja það hvort við viljum velta því yfir á þjónustugjöld. Og við þurfum ekki að gera það þó Kópavogur að gera það, þannig að þetta á bara ekki við slíkur samanburður. Og tillagan vinnur heldur ekki gegn tekjulágum hópum, að það er líka tekjulágir hópar sem eiga fasteignir. Það er alls konar fólk sem hafa fasteignir og við vitum það að eignarhlutfall Íslendinga í fasteignum er mjög hátt. Og svo langar mér bara að leiðrétta þann misskilning að hér hefur haldið fram að Framsóknarflokkurinn sé á móti því að móti félagslegum íbúðum að við byggjum fyrir lágtekjuhópa. Það er bara ekki rétt. Við höfum alltaf staðið með þessum hópum, en það þýðir ekki það að við getum ekki líka staðið með hinum hópum sem hafa fengið miklar fasteignagjalda og eiga fasteignir. Það þarf nefnilega ekki að vera þannig svart og hvítt. Reykjavík á að taka fordæmi þeirra sveitarfélaga sem hafa brugðist við hækkunum á fasteignamati með því að lækka álagningarhlutfall og þannig haldið aftan á hækkunum fasteignaskatts. Með markvissi hagræðingu í rekstri borgarna höfum við aukið svigrúm til að gera slíkt hið sama og það er kominn tíminn til. Það er kominn tíminn til að forgangsraða nýju, létta undir heimilunum og fyrirtækjunum í stað þess að auka byrðarnar enn fremur. Og ef það er að lækka álögur á heimilin er kosningalofur, þá er það bara ágætis kosningalofur sem ég er tilbúin að taka undir. Þá er borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Alessandra Brím. Forseti, borgarstjórn og góðir gestir. Ég skil þessa tillögu svo sem ágætlega. Fólk kannski bara komið í kosningagírinn og hefur kannski ekkert brjálæðislega mikla að tapa með að skella svona fram.
Ég ætla reyndar að byrja á því að hafna þeirri skýringu að það sé skattahækkun að lækka ekki fasteignagjalda hlutfallið þó svo að verðhækkun á húsnæði valdi því að krónutalan hækki. Við höldum okkur við sama hlutfall og þó að það leiði til hærri krónutölu þá er það ekki skattahækkun neitt frekar en að það er skattahækkun að halda tekjuskattshlutfalli óbreyttu þegar laun hækka. Talan hækkar en það er ekki skattahækkun. Í almennu tali myndi enginn kalla það skattahækkun og ég bara frábið mér að fólk sé að snúa svona út úr bara hvernig orð eru notuð í samtali. Hvernig getum við átt samtal ef við notum ekki orðin með sama skilningi. Ég bara frábið mér þetta, að hljóta allir að sjá að það tiltekna dæmi er bull. Ég ætla ekki að rífast það heldur hvort að fasteignagjöld séu endilega frábær leið til fjármögnunar sveitarfélaga. Ég var alveg til í að endurskoða tekjustofna sveitarfélaga, skoða það hvort að við ættum kannski frekar að fá hluti í fjármagnstekjuskatti eða virðisaukaskatti eða einhverju öðru, kannski væri það betra. En við ákveðum það ekki hér, við ákveðum það ekki ein og staðreyndin er á endanum er þetta einn af okkar megin tekjustofnum. Staðreyndin er að ef við lækkum þann tekjustofn þá höfum við minni peninga til að gera það sem við þurfum að gera. Til að reka þjónustu, til að ráðast í framkvæmdir, til að sinna viðhaldi. Og það er staðreynd að það hefur tekist að ná jafnvægi í rekstri borgarinnar. Oddviti Framsóknar, Einar Þorsteinsson, veit það manna best hversu erfitt það var. Hann veit hvað við tókum mikið af erfiðum ákvörðunum saman mun lægri upphæðir en 1800 milljónir. Ég man eftir erfiðum fundum þar sem tekist var á það hvort að svigrúm væri fyrir góðri aðgerð sem kostaði 5 milljónir, annari sem kostaði 2 milljónir. Þá var hann mjög skýr og harður á því að það væri ekki hægt. Við þurftum að passa upp á að ná línunni. Ég á endanum virti það á sínum tíma og ég er í grunninn sammála því að við þurfum að halda okkur réttu megin línunar og við þurfum að færa fórnir til þess. En þessi aðgerð yrði allt of stór. Tekjur okkar eru vissulega að hækka, en útgjöldin eru líka að hækka. Við erum að greiða hærri verð til birgja, við erum að fá hærri verð í útboðum, laun er að hækka, kjarasamningar hækka, það eru magnaukningar á velferðarsviði og skólafrístundasviði og í þessu felst ekki að ég treysti mér ekki til að skera meira niður eitthvað svoleiðis. Ég vil ekki skera meira niður ef ég þarf þess ekki. Ég vil veita góða þjónustu. Ef að við nauðsynlega þyrftum vegna utanaðkomandi tekjufalls til dæmis og treysti mér til þess að við gætum fundið út úr því, það er sársökafullt, en það væri hægt. Málið er að það myndi kosta okkur þjónustu við borgarbúa sem ég vil ekki hætta að veita nema ég sé algjörlega til neitt til þess. Nú eða við þurftum að hækka álagningar í hinn og þessu og væru þá í rauninni bara að færa greiðslubyrðina frá borgarbúum svona almennt og þá aðalega fasteignaeigendum yfir á notendur þjónustu sem eru yfirleitt yngra fólk og barnafólk. Þannig að, já, ég bara get ekki séð fyrir mér að þetta sé góð aðgerð. Ég vil veita góða þjónustu, ég vil hafa metnað til að fara í aðgerðir til að bæta líf íbúa, til að styðja við samgöngur, atvinnulíf, menningu, menntun, það sem við erum að gera. Við ætlum að reyna okkar besta til að vera réttu megin við línuna. Ég ætla ekki að samþykja að við lækkum að fyrra bragði ráðstöfunartekjur borgarinnar með þessum hætti meðan við erum ennþá á leið út úr COVID-aðstæðunum, ennþá að vinna í planinu okkar, ennþá að greiða af lánum, ennþá að vinna niður innviðaskuld, ennþá ekki komið með tryggari tekjustofna eða traust fyrir því að við fáum að fullu fjármögnuð verkefni sem okkur eru falin af ríkinu. Við höfum náð ákveðnum árangri, en það er ekki þarfist að við séum bara eitthvað komin á land, að við getum bara hætt að pæla í þessu. Við erum hvergi nær komin á þann stað að við getum bara farið að sleppa því að nýta okkar tekjustofna sem við höfum núna, að minnstakosti ekki upp að þessu marki. Ef við samþykkjum þessa tillögu þá þurfum við annaðhvort að fara í skuld eða fara í uppsagnir á fólki sem við þörfnumst. Við þurfum að draga úr þjónustu sem þörf er á. Ég get ekki samþykkt það. Ég get alveg skilið að Framsókn og Sjálfstæðisflokkur vilji tala um þetta. Þetta er í rauninni klassískt kosningaloforð. En þetta væri einfaldlega röng ákvörðun. Ég held að borgarbúar skilji það. Ég held að borgarbúar vilji frekar áfram fá góða þjónustu, vilji frekar að við höldum plani en á fjárhagslegu markmiðum borgarinnar. Og ég held að þau sjáu að þetta er ekki ábyrg tillaga. Og svei mér þá, ég held að Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi, viti betur. Ég veit að
Fyrrum borgarstjóri sat með mér í herbergi að reyna að finna út úr fjárhagsáætlun árið 2022. Ég fór hérna línu vilt á mjög spaugilegan máta og ég kann að meta það. En við sátum saman í þessu herbergi og tókum ótrúlega erfiðar ákvarðanir saman sem við engdumst yfir, eða ég engdist yfir, ég taldi að hann væri með mér í því. Hann veit að þetta er ekki svona auðvelt. Hann veit að við höfum ekki þetta svigrúm og ég verð að segja nei við þessari tillögu. En ég skil alveg að þessi verði að leggja þetta til. Þá hefur borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið máli, hefur óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu. Mér langaði að spyrja út í orð borgarfulltrúans með leyfi forseta. Ég vil ekki skera mikið niður ef ég þarf þess ekki. Finnst borgarfulltrúum eðlilegt að hækka fasteignaskatta endalaust og hvar er þá endapunkturinn ef það á ekki að gera það endalaust? Og svo langar maður að spyrja af hverju þetta er röng ákvörðun. Hér er ekki verið að tala tekjulækkun borgarinnar, heldur að tekjur standi í stað sem hafa hækkað verulega síðustu ár vegna þess að fasteignamat hefur hækkað verulega vegna þess að meðal annars það vantar fasteignir í Reykjavíkurborg. En svo hækkun kannski gagnast ekkert fólki ef það meðan það býr í húsunum, ekki nema að selja og kannski fæstir að selja húsin sína því að þau eru einhvers staðar að búa. Þannig að af hverju þetta er röng ákvörðun og hversu mikið er eðlilegt að við göngum í því að hækka þetta vegna þess að fasteignamati hækkar? Hversu langt má ganga? Þá er borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið að veita andsvar og svara það ansvari borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, til þess að svara þessari spurningu leyfi ég mér að vitna í ræðu borgarfulltrúans Alexandru Brím 24. júní 2025 fyrir cirka 3 mínútum síðan. Ég hafna því að það sé skattahækkun að lækka ekki hlutfallið. Við höldum okkur í sama hlutfall og þó það leiðir til hærri krónutölu er það ekki skattahækkun frekar en að það skattahækkun að halda tekjuskatti óbreyttum þegar að laun hækka. Ég fráfið mér svona rök, það sjá allir sem vilja að þetta er bull. Ég ætla líka til að svara hinni spurningunni að vitna í orð borgarfulltrúans Alexandru Brím 24. júní 2025 þar sem var sagt þetta er röng ákvörðun, við myndum þurfa að draga úr þjónustu og ég vil ekki þurfa að gera það. Takk. Þá er borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið að svara ansvari og veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, þakka fyrir svarið. Langar mig aftur að spyrja hvers vegna metur borgarfulltrúin það að þurfa að skera mikið í þjónustu þar sem þetta er ekki skattalækkun, heldur standa skattar í stað, skattar sem hafa hækkað verulega og eru þeir orðnir mjög háir, tekjur borgarinnar þar af leiðandi mjög háar. Svo langar mig að spyrja hvort að borgarfulltrúin metur þannig ef að borgarbúar eru að spyrja hvort það var skattahækkun, hvort þeir myndu meta þessa skattahækkun eða ekki. Það er borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, ég bara frábið mér svona rök. Ég ætla að ótta við að ég hef kannski sökuð skæting en ég ætla að vitna aftur í borgarfulltrúan Alexandru Brím frá því fyrir 5 mínútur síðan 24. júní 2025. Ég hafnaði að það sé skattahækkun að lækka ekki hlutfallið. Við höldum okkur í sama hlutfall og þó að leiðir til hærri krónutölu er það ekki skattahækkun frekar en það er skattahækkun að halda tekjuskatti óbreyttum þegar laun hækka. Þetta verður ekkert annað svar þó svo ég sé spurð aftur. Þetta er kjaftæði, borgarfulltrúin veit það og borgarbúar vita það að það er ekki skattahækkun að lækka ekki hlutfallið þó svo að krónutalan sem að er greidd sé hækkuð. Fólk skilur þetta alveg. Auðvitað hefur fólk ákveðin, það er kallað á ensku með leyfi forseta motivated reasoning þegar að þú getur gefið ákveðið svari þegar í von að þurfa að greiða minni peninga en það vita allir að þetta er ekki skattahækkun. Þá hefur borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið að svara ansvar öðru sinni og veitir þá ansvar borgarfulltrúin Líf Magneuðdóttir. Ágæti forseti, þetta er svo sem kannski ekki andsvar, þetta vaknaði svona einhver Alexandra Brím borgarfulltrúi vakti með mér svona nokkra hugmyndir eða pælingar og sko vegna þess að við erum að takast eiginlega hugmyndafræðilega á og það eru svo skýrar línur í þessu, hvað eru vinstri menn og hvað eru hægri menn og svo koma einhverju miðjumenn líka inn í þetta og ég fer alltaf að hugsa hvað eru þessi miðjumenn að reyna? Vegna þess að ef ég væri miðjumaður
þá myndi ég ekki tala fyrir því að lækka skatta bara stundum. Vegna þess að ef þú ert alvöru hægrimaður, þá ertu náttúrulega að tala fyrir því að lækka skatta alltaf. Þannig að ég orðin bara mjög ringluð á þessari umræðu vegna þess að maður þarf ekkert að eiga fyrir skattalækkunum ef maður er alvöru hægrimaður. Og þetta var bara svona hugvekja í boði Líf Magnúsdóttur, borgarfulltrúa. Átt. Þá er borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir lokið við að veita ansvar og næstu til að veita ansvar er borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, mér langar nú að byrja bara að þakka hérna fyrir þessu hugvekju hjá síðasta ræðumanni. Málið er það að við framsóknarmenn stýrumst á rökum og skynsemi og nú er tilefni til þess að lækka álagningarhlutfallið en það er ekki alltaf þannig. Mér langar að beina spurningu til Alexandru Brím, borgarfulltrúa, og þakka henni fyrir samstarfið við það að reyna að snúa við sjóðunum hér á þessu kjörtímabili. Mér langar að spyrja hvers vegna er Píratar með þessa afstöðu núna varðandi fasteignagjöld til dæmis á atvinnuhúsnæði vegna þess að í meirihluta sáttmála síðasta meirihluta var kveðið á það að lækka álagningarhlutfallið á atvinnuhúsnæði einmitt á þessu ári. Og hvers vegna er niðurstaðan þessi núna sérstaklega? Að því að þegar við sömdum þetta þá var borgarsjóður rekinn með nokkrum halla en núna erum við að skila afgangi og útlit fyrir að þannig verði áfram. Hvers vegna viðsnúningurinn í hvað þetta varðar? Það er borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, það var eftirgjöf sem við vorum þá tilbúin til þess að veita í meirihlutaviðræðum og við hefðum staðið við það ef það samstarf væri ennþá í gangi. Þar sem það samstarf er ekki lengur við lýði, þá upplifum við okkur ekki lengur bundin af því samkomulagi. Þá hefur borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ég þakka fyrir svarið, borgarfulltrúi Alexandra Brím. Þetta er bara heiðarlegt svar og þessi meirihluti er vinstri meirihluti. Hann er vinstri sinnaðari en síðasti meirihluti. Þannig að það er skiljanlegt að niðurstaðan hér og málamiðlunin milli þessara flokka sé með þessum hætti að leyfa gjöldunum að hækka þrátt fyrir að þið séuð ekki að hækka álagningarhlutfallið og það yrði þá skattahækkun en gjöldin er að hækka. Almenningur upplifir þetta sem aukin gjöld, hærri gjöld. Þannig að við getum rifist inn í nóttina það hvort þetta sé skattahækkun eða ekki en almenningur sem er að hlusta á okkur vonandi allur, hann sér peningana fara til borgarinnar en upplifir ekki það að þjónustan sé að aukast. Ég er sammála því það er hægt að nota þessi fjármuni til góðra verka og vonandi verða þeir nýttir í þau. En upplifir Píratinn Alexandra Brím, borgarfulltrúi, ekki að peningarnir gætu líka nýst þessum heimilum og því mörg þeirra eru lágtekjuheimili. Þá er borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson lokið að veita ansvari öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, jú, þau gætu örugglega nýst heimilunum og jú, fólk upplifir þetta örugglega sem útgjaldahækkun sem er örugglega réttmætt þó þetta sé ekki skattahækkun og við þurfum ekkert að rífast við það. Eins og ég sagði áðan, ég er alveg tilbúin til þess að eiga einhvers konar samtal við þá ríkið og samband sveitarfélaga tekjustofna sveitarfélaga og hvort það sé hægt að koma einhverju sanngjarnara fyrirkomulagi á. Ég ætla líka að benda á það að þó svo að þessi vissulega til lágtekjuheimili sem að greiða fasteignagjöld þá eru væntanlega lægst tekjuheimilin á leigumarkaði en ekki með fasteign. Staðreyndin er að við höfum ekki svigrúm til að gera þetta án þess að skera meira niður í þjónustu heldur en við getum með góðu móti gert og þess vegna get ég ekki stutt þetta. Það er bara mitt lokasvar. Það er borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið við að svara ansvari öðru sinni og telst þá ansvarum til þessar ræðu lokið og næstur á mælskrá er borgarfulltrúin Helgi Áss Gretarsson.
að þáverandi meirihluti féll í febrúar á þessu ári, 2025, þá birti ég grein, ég held að það hafi verið á Vísi sem að bar heitið Fangelsi Framsóknarflokksins. Og við höfum séð það í dag, í þessari umræðu, í hvers konar málefnalegu fangelsi sá ágæti flokkur var í því meirihlutasamstarfi. Vegna þess að hér hafa spunnist mikil og erfið hugmyndafræðileg átök á milli Samfylkingarinnar annars vegar og forystumanna Framsóknarflokksins hins vegar. Við í Sjálfstæðisflokknum höfum hins vegar verið staðföst í því að leggja til lækkun fasteignaskatta og það tiltekið í greinargerð sem fylgir okkar tillögu og hefur að mér sýnist þá sé þetta 7. tillagan á kjörtímabilinu þetta efni. Fasteignaskattar, þeir eru í eðli sínu ósanngjarnir að því leyti að það ekki tekið tillit til tekjustöðu þess sem að skatturinn lagður á. Þetta í raun og veru eignaskattur. Þess vegna eins og til dæmis borgarfulltrúinn Alexandra Brímar-ræðum hafa verið hugmyndir að breyta fyrirkomulagi varðandi tekjustofna milli ríkis og sveitarfélaga. En það sem að gerist hins vegar í raun og veru líka að hluta til með skortstefnu Samfylkingarinnar í húsnæðismálum að verð óhjákvæmilega hækkar ár eftir ár. Við verðum líka að muna það í því samhengi að ein afleiðing húsnæðisstefnu Samfylkingarinnar hér í borginni að mikið af íbúðum á uppbyggingarreitum eru óseldar. Það nýtast ekki venjulegu fólki. Það ekki áhugi eða eftirspurn eftir íbúðunum. Hins vegar fjárfestar sem að hafa fengið að kaupa byggingarétti hér í borginni halda þessum eignum eftir atvikum með langtímalegu eða skammtímalegu og geta notið góðs af hækkun fasteignamats í krafti aukins lánstrausts. Þetta svolítið flókið mál en kjarni málsins þegar við komum að þessum tillögum og þessari hugmyndafræði að þá það stefna Sjálfstæðisflokksins að fjármunir séu betri í höndum einstaklinga í samfélaginu en hjá hinu opinbera. Það kjarni sjálfstæðisstefnunnar. Þess vegna það á margan hátt óeðlilegt að fasteignaskattar á þessu kjörtímabili hafa á verðlagi hvers árs samtals hækkað 16 milljarða og á grundvelli fasteignamats sem að nú nýlega birt, þá mun sú hækkun verða enn meiri. Svo þegar fólk eins og hér í meirihlutanum að tala samanburð á rekstri Reykjavíkurborgar við önnur sveitarfélög, þá finnst mér sá samanburður allur mjög flókinn. Borgin í algjöru sérstöðu sveitarfélaga á landinu. Í því felst meðal annars að borgin að fá núna á undanförnum árum 5 til 6 milljarða ári í arð frá sínum B-hlutafyrirtækjum sem nánast ekkert annað sveitarfélag getur tekið jafn mikið fé út úr. Einnig Reykjavíkurborg að reka eitt stærsta fasteignafélag landsins í formi félagsbústaða. Og þar á undanförnum árum hefur verið búinn til hagnaður á pappír sem þá matvirðisbreyting og svo líka annað að þar sem að Reykjavíkur höfuðborg þá eðli málsins samkvæmt hefur hún mun meiri aðgang að tekjum en önnur sveitarfélög. Það af þessum ástæðum sem mér hefur alltaf fundist eðlilegast að bæði B-hlutafyrirtæki eins og Orkuveita Reykjavíkur sem hefur skapað arð sinn á grundvelli einokunarstarfsemi í gegnum tíðina
svo og önnur svona starfsemi hjá borginni að skattar í Reykjavík ættu að vera lægri vegna þess að rekstrarvandi Reykjavíkurborgar hefur aldrei falist í tekjuvanda. Hann felst í útgjaldavanda. Og leið og það væri komnar þá skynsamlegri skorður á möguleikum Reykjavíkurborgar að afla tekna væri hægt að taka til í rekstri borgarinnar eins og ágæti vinur minn og borgarfulltrúi Framsóknarflokksins Einar Þorsteinsson lýsti. Og það er það sem við eigum að stefna að. Lækka skatta, taka til í rekstrinum og láta skattgreiðendur hérna í borginni njóta góðs að öflugum og farsælum rekstri borgarinnar. Svo þegar við erum að horfa á hérna tölur í tengslum við reksturinn þá væri náttúrulega hægt að horfa á hérna ýmsar tölur og við erum svo sem ekki að ræða hérna ársreikningin sem slíkan en með hliðsjón af öllum málavöxtum þá væri það bara svo skýr skilaboð stefnubreytingu af hálfu borgarinnar að fyrir árið 2026 þá muni álagningarhlutfall fasteignaskattanna lækka svo að heildartekjur borgarinnar standi í stað með árið í ár. Það er verið að segja við Jón og Gunnu sem eftir atvikum eru komin á efri ár og búi eigin húsnæði. Við erum ekki að fara að veita þeim meiri þjónustu en á sama tíma erum við ekki að hækka gjöldin á þig sem fasteignareiganda. Það er sanngjarnt. Á meðan að þetta fyrirkomulega er á milli ríkis og sveitarfélaga að afla sveitarfélaga tekna vegna þess að ég held að eftir að íhuga málið að margt af því sem að borgarfulltrúi Alexander Briem sagði að sveitarfélög ættu að fá þátttöku í fjármagnstekjum að það geti fyrir mörg sveitarfélög verið sanngirnismál og eftir atvikum líka fyrir borgina. Og það getur verið óeðlilegt að fasteignaskattar séu svona háir eins og eru hér. Þess vegna er það grundvallar stefnumótun sem er rétt að lækka fasteignagjöldin. Og auðvitað var það svo að Framsóknarflokkurinn á meðan hann var í meirihluta gat aldrei hrint í framkvæmd tímanlega þeim loforðum sem voru í þeim meirihluta sáttmála. Og það er náttúrulega mikil synd. En á móti kemur að Framsóknarflokkurinn hann er laus úr þessari prísund og því ber að fagna. Þá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Þá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir veitt andsvar, það er borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir. Mér langar að, forseti, mér langar að þakka borgarfulltrúanum Helga Ás Grétarsinni fyrir að vera samkvæmur sjálfum sér og sínum flokki. Það hefur ekki orðið nein stefnubreyting á hugmyndafræðilegum ágreiningi þar á milli heldur er hann saman við sig. En mig langar að spyrja borgarfulltrúan hvar hann hyggist hagræða í rekstri borgarinnar þegar að borgarsjóður verður af tapi upp á tæpa 2 milljarða. Hvar hyggist hann taka? Ætlar hann að taka frístundastyrkinn úr sambandi? Ætlar hann að loka öllum bókasöfnum í Reykjavík? Jafnvel kannski sundlaugunum líka. Því að upphæðin sem þarna er undir er mjög há og þess vegna væri gott að vita hvar borgarfulltrúinn sér fyrir sér að draga úr þjónustu, loka starfsemi, jafnvel bara, já, takk. Þá er borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir það hrós
borgarfulltrúa Söru Bjarga Sigurðardóttur að hún telji mig stefnufastan. Mér finnst það að vera mikið hrósyrði og ég er bara þakklátur fyrir það. Á þessu kjörtímabili hef ég ekki kynnst öðru en að víða í rekstri borgarinnar sé hægt að hagræða eftir atvikum loka ýmsum þáttum sem varðar miðlæga starfsemi. Við í Sjálfstæðisflokknum fyrir hverja fjárhagsáætlun höfum lagt ýmislegt til í þeim efnum og höfum alltaf verið reiðubúin í borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að taka til í rekstri borgarinnar þannig að hann sé heilbrigður og að skattar og gjöld sé haldið í hófi á alla þegna borgarinnar bæði fyrir fólk og fyrirtæki. Þá borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson lokið við að svara andsvari og veiti þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, það gott að geta glatt borgarfulltrúa Helga Áss Grétarsson. Við hefum nú unnið mjög vel saman við Helgi. En þér borgarfulltrúanum tíðnandi miðlæga starfsemi sem að má taka til í hvaða miðlæga starfsemi hefur borgarfulltrúinn eða Sjálfstæðisflokkurinn í huga. 2 milljarðar króna. Hvar er hægt að taka 2 milljarða úr miðlægri starfsemi? Takk. Þá borgarfulltrúinn Sara Björk Sigurðardóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við höfum til dæmis lagt til hagræðingaraðgerðir á Þvoninu. Nú veit ég ekki til þess að Flokkur fólksins þegar hann var í stjórnarandstöðu þá var honum mjög umhugað hagræðingaraðgerðir þar. Ég hef nú ekki orðið þess var að flokkurinn í meirihluta hafi staðið fyrir slíku. Ég held að það sé mörg tækifæri þar. Við höfum lagt ýmsar tillögur þar fram. Við höfum lagt til að fækka upplýsingafulltrúum hjá borginni og ég vísa að öðru leyti að allar þær hugmyndir sem að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa lagt fram við gerð fjárhagsáætlana hvers árs af nægju að taka, en ég vil þó taka eitt fram sem ég finnst vera mikilvægt og sem ég held að geti orðið þverpólitísk sátt og það er það að borgin, Reykjavíkurborg, sé ekki að sinna starfsemi, svo sem á sviði velferðarmála, sem að íslenska ríkið á að sinna. Þá borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson lokið við að svara ansvar öðru sinni og telst þá ansvarum undir þessar ræður lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég held að það sé ágætt að byrja þar sem að andsvörum síðast sleppti. Þó að borgarfulltrúinn Sara Sigurðardóttir sé farin úr salnum. Það vonandi heyrir hún einhvers staðar í mér. Þessar krónur sem koma núna í borgarsjóð vegna hækkunar á fasteignamati ef að við höfnum þeim krónum, þá kallar það ekki á niðurskurð í borgarkerfinu nema að meirihluti Samfylkingarinnar hafi gert ráð fyrir því í sínum fjárhagsáætlunum að svo yrði. Að meirihlutin hafi gert ráð fyrir því að fasteignamatið héldi áfram að hækka og þetta væri því peningar sem að væri bara hægt að gera ráð fyrir og væri hægt að eyða og setja í útgjöld. Ef það þá er það mjög óábyrgt vegna þess að það var ekkert í hendi með hvernig fasteignamatið myndi hækka. Við gætum lagt að þið líkur, þetta ferli myndi halda áfram, rekið áfram af þessari húsnæðisstefnu sem hefur verið rekin hérna undanfarin ár og áratugi, skortstefnunni, en þetta eru krónur sem eru ekki í hendi. Það að við tökum ekki við þessum peningum,
þýðir ekki að við þurfum að reka eitthvað fólk út á gaddinn. Það er bara ekki þannig. Reykjavíkurborg er með hvað? 200 milljarða í tekjur og útgjöld á hverju ári. Það bil. 194 milljarðar minni mig á síðasta ári í tekjur, samkvæmt opnum fjármálum Reykjavíkurborgar og 200 í útgjöld. Við bíðum þetta spennt eftir, það fer ekki alveg saman við þann ársreikning sem var gefin upp, en það að Reykjavíkurborg gefi upp misvísandi tölur er ekki nýtt. Það þýðir það að Reykjavíkurborg fer ekkert á vonar völ þó að við leyfum borgarbúum að eiga eitthvað eftir í vasanum. Skárra væri það nú. Peningar borgarbúa eru ekki okkar. Þeir eru þeirra. Tekjur borgarbúa og fjármunir eru þeirra. Þeir eru ekki okkar til þess að ganga í og telja okkur eiga rétt á því að taka þá til borgarinnar án þess að við færum verulega góð rök fyrir. Það var hérna minnst á það áðan að það væri nú líklega lægstu tekjuhóparnir sem að þyrftu að borga minnst. Fólki sem hefði lægstu tekjurnar þyrfti að borga minnst. En það er bara ekki þannig. Það er einmitt þannig að eldri borgarar eru með mun lægri tekjur heldur en þeir sem eru út á vinnumarkaði og þurfa þess vegna að borga hærra hlutfall af sínum tekjum vegna þessara fasteignamats-hækkunar. Nema það sé vilji hjá Samfylkingunni að vera staðföst og stefnuföst og fara bara aftur í þegar að hún var síðast í meirihluta í ríkisstjórn og leggja hérna á sérstaka skatta á þá fólk sem á stórar eignir, sem var til þess að eldra fólk, margt eldra fólk, þurfti að selja húsin sín til þess að borga skattinn, hinn svokallaða stóreignaskatt. Það er kannski ágætt að Samfylkingin sé bara sjálfur sér samkvæm, eins og hún var þegar hún var hérna í ríkisstjórn og hækkaði yfir 100 sinnum skatta á almenning á einu kjörtímabili. Það er stefnufesta sem mér líkar ekki við og ég held að borgarbúar muni hafna. En þó að eldri borgarar séu með lægri tekjur, þá er sem betur fer fátæktar hlutfall eldri borgara lægra á Íslandi heldur en víða annars staðar, einmitt vegna þess að eldra fólk býr í eigið húsnæði, að jafnaði í eigin húsnæði og hefur efni á því. En ef við höldum áfram að taka alltaf meira til okkar, alltaf meira og meira til okkar, þá tökum við meira af tekjum þeirra sem að hafa minna milli handana og endanum hrekjum þau úr þeirra húsnæði til þess að standa straum af síhækkandi skattpíningu Reykjavíkurborgar. Ég held að við þurfum að gera, eins og ég sagði hérna í síðasta máli sem að við sjálfstæðismenn mæltum fyrir, ég held að við þurfum að bera virðingu fyrir borgurunum, ég held að við þurfum að treysta almenningi og ég held að við eigum að skilja
fjármagn almennings eftir hjá almenningi en ekki sífellt að seilast í budduna aftur og aftur. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Veitir þá ansvar Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, ég ætla bara rétt að nefna að ég trúi varla að ég sé komin hér í umræðunum að við eigum ekki, að borgin eigi ekki fasteignagjöld, að þetta er bara gamla skattlagningir þjófnaður ruglið. Við búum við samfélagssáttmála sem gengur út á það að fólk greiðir til samfélagsins samkvæmt ákveðnu fyrirkomulagi en fær í staðinn aðgang að samfélaginu þar sem það getur keypt og selt vörur og þjónustu, nýtt innviði, fengið menntun, haft aðgang að menntuðum sérfræðingum. Fólk greiðir fyrir þetta, það má breyta því með lögum. Fólk getur líka flutt eitthvað í burtu ef það líkar ekki fyrirkomulagið. Og ég velti fyrir mig hvernig fólk myndi sjá fyrir sér að myndi geta öðlast tekjur ef það hefði ekki aðgang að samfélaginu til þess að stunda viðskipti eða til þess að mennta sig eða til þess að nota vegina eða eitthvað svoleiðis. Þetta er samfélagssáttmálinn, þetta er ekki þjófnaður. Ég bara trúi varla að við séum komin á þennan stað í samtalinu. Það er ekki hækkun á sköttum að lækka ekki hlutfalli. Ef við hugsuðum þannig þá værum við á endanum komin með skattheimtu sem væri ekki nein í fasteignagjöldum. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, mér finnst túlkun borgarfulltrúans Alexandru Briem á ræðu minni vera fullfrjálsleg og er ég þó mikill talsmaður frelsisins. Ég gerir mér alveg grein fyrir því og ég tel ekki að skattar séu þjófnaður. Og ég gerir mér grein fyrir því að við búum í samfélagi og við tökum þátt í því með einum öðrum hætti. En við verðum að kunna okkur hóf og við verðum sem kjörnir fulltrúar, þjónar almennings, að kunna okkur hóf þegar kemur að því að taka meira til borgarinnar og taka meira til opinberra útgjalda. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir það ansvar öðru sinni Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, það þykir mér gott að heyra að ég hefi mögulega lesið aðeins of djúpt í orð borgarfulltrúans Friðjóns Friðjónssonar. Ég kann ekki að meta það þegar það sem ég upplifi sem mjög afdráttarlausa hægri mennsku ítir mér lengra til vinstri. Mér líður bara frekar vel hérna í miðvinstrinu. Ég vil ekki láta íta mér lengra til vinstri í bili. En ég tel ekki að við séum að seilast meira í vasa fólks með því að lækka ekki álagningar. Laun hafa hækkað, tekjuskattur hefur hækkað, það er ekki skattahækkun. Fólk hefur meiri ráðstöfunartekjur. Ef við myndum alltaf sleppa því ef við myndum alltaf lækka fasteignagjöld til þess að raun álagning myndi standa í stað, þá værum við á endanum að rukka fasteignagjöld sem að væru efnislega ómarktæk eða þannig, þau væri ekki neitt. Við myndum á endanum vera farin að niðurgreiða það að eiga fasteignir og hafa ekki tekjustofna sem þarf til að standa undir innviðum sem að byggð þarfnast. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Öðru sinni svara það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, borgarfulltrúin Alexandra Briem segir ef við myndum alltaf, hvernig væri ef við myndum bara einu sinni lækka skatta? Hvernig væri það? Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Veitir þá ansvar Birkir Ingibjörnsson, borgarfulltrúi. Já, takk fyrir borgarstjórn, forseti og fyrsta lagi vildi ég hafna því að hér sé eitthvað skortstaða í íbúðauppbyggingu í Reykjavík. Við erum að koma út úr einhverju mestu uppbyggingarsvæði íbúða í Reykjavík seinustu 5–10 árin. En svo vildi ég kannski bara ítreka þessa spurningu. Það er sífellt verið að stilla upp eins og þetta sé hækkun en ekki hækkun, skrítin umræða. Hér hefur verið spurt hvar á að skera niður þessar 2 milljarða sem umræðir. Borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson nefnir að þetta sé
cirka 1% af rekstri borgarinnar yfir árið. Er það lítil tala, 2 milljarðar eða ekki? Allir sjálfstætt leikskólar í borginni, framlag til þeirra er 4,2 milljarðar. Hvað ætlum við að skera niður? Birkir Ingi Björnsson, borgarfulltrúi, við lokið við að veita andsvarssvar og þá ansvari Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, kemur nú ekki á óvart að félagi minn Birkir Ingi Björnsson hafni því að hér hafi rekin skortstefna, helsta klappstýra húsnæðisstefnu Reykjavíkurborgar undanfarin ár sem hann hefur verið hérna í borgarstjórnarsalnum og á fundum umhverfis- og skipulagsráðs. Það er hins vegar alveg satt að húsnæðisverð hefur hækkað mjög mikið vegna þess að það hefur skort húsnæði, íbúðarhúsnæði fyrir almenning. Og það er ekki hægt að tala gríðarlega húsnæðisuppbyggingu þegar við í fyrra byggðum við hvað, 890 íbúðir það bil, ef ég man rétt. En svo ég komin á henni spurningunni, þá var það nú bara þannig í ræðu minni að ég sagði þetta eru nýjir peningar, við þurfum ekki að skera niður ef við neitum okkur þessa peninga. En auðvitað eigum við að sýna að hagræða í rekstri borgarinnar. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veiti það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Birkir Ingi Björnsson. Já, borgarstjórn, ég vil nú bara byrja að þakka félagi mínu Friðjóni R. Friðjónssoni fyrir peppi. Ég skal bara glaður vera besta klappstýran fyrir öflug húsnæðisuppbyggingu seinustu 10 ár. En ég ítreka fyrir spurningu hvar á að skera niður. Ég dró bara saman nokkur atriði sem eru þannig kringum 2 milljarða. Vetrarþjónusta 1,9 milljarðar, listaskólar og skólaumsveitir 2,1 milljarðar, sjálfstætt grunnskólar 2 milljarðar, sérskólar 2 milljarðar, frístundamiðstöðvar 1,7 milljarðar, sundlaugar 2,8 milljarðar, íþróttamannvirki 2,1 og styrkir til samningar menningar 1,9 og þar að borgarleikhúsið 1,5 milljarðar. Þetta er allt verkefni sem við viljum sinna. Hvar ætlum við að skera niður, hvað þjónustu ætlum við að draga úr á móti? Þetta eru miklar upphæðir sem við viljum bara gjarna koma í verk og viljum gera meira. Takk fyrir. Birkir Ingi Björnsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar þá ansvar öðru sinni. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, ég held að hérna grundvallist við sjáum grundvallar mismun á okkur og samfylkingunni þegar kemur að umgengni fé almennings. Við teljum það ekki þannig að væntar tekjur séu komnar í vasann og við getum eytt þeim. Hærra fasteignamat eru væntar tekjur og þetta er ekki peningar sem við erum búin að eyða og svo í endurtaki við þurfum ekki að skera niður nema að borgin hafi gert ráð fyrir því í sínum fjárhagsáætlunum að fá hærri tekjur vegna hærra fasteignamats. Ef svo þá það óábyrgt. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, til að leiðrétta misskilning segi ég enn og aftur, tillagan felur ekki í sér tekjulækkun, heldur standa tekjur í stað. Við fáum enn sömu tekjur, ég endurtek, við fáum enn sömu tekjur. Tillagan snýst það að lækka álagið til einskiptis vegna þeirra 10% hækkunar sem áætluð árið 2026, ekki alltaf.
Magna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka umræðuna hér í dag tillögur okkar sjálfstæðismanna og tillögu framsóknarmanna lækkun fasteignaskatta. Hún hefur verið áhugaverð, hugmyndafræðileg og í sumum tilfellum birtist í henni grundvallarmisskilningur að mínu mati á ólíkum skattstofnum og þjónustugjöldum. Hér kom fram umræða munin á eignaskatti og þjónustugjöldum og þessu vil ég fá að svara vegna þess að ég fekk ekki tækifæri til þess áðan. Og þar var látið að því liggja að ég hefði sagt leikskólastjónustu borgarinnar þá verstu á landinu. Og það er bara rangt. Ég gerði hins vegar athugasemdir við þá áherslu vinstri manna í Reykjavík að leggja sífellt áherslu á að bjóða ódýrustu þjónustuna óháð því hvort að þjónustan verði kannski sú versta og benti í því samhengi á fjölda lokunardaga og lengstu biðlista á höfuðborgarsvæðinu. Það eru þetta ákveðin veruleiki sem fjölskyldur í Reykjavík þekkja. Við vitum hins vegar öll að það starf sem unnið á leikskólum í borginni almennt til fyrirmyndar og sjálf hef ég bara töluverða reynslu af því. Því það ekki langt síðan ég skráði 4. barnið mitt inn í leikskólakerfið í Reykjavík. Þannig að ég töluverða reynslu og kann ég því fólki sem hefur tekið á móti mínum börnum og öðrum börnum hér í Reykjavík miklar þakkir fyrir. Þegar við gagnrýnum kerfi eins og heilbrigðiseftirlitið áðan eða ágalla á leikskólakerfinu, þá erum við ekki að ráðast að starfsfólki, heldur að kerfinu sem við höfum skapað og sem við getum breytt. Í umræðum birtist jafnframt ákveðin grundvallarmisskilningur þar sem fulltrúar meirihlutans virðast einhverjir telja tekjuskatta og eignaskatta að fullu sambærilega. Það er rangt. Tekjuskattur hann byggir á raunverulegri hreyfingu fjármagns, getu fólks til að greiða, tekjur aukast, krónutala útsvars hækkar, tekjur draga saman, krónutala útsvars lækkar. Eignaskattur aftur á móti lagður á eignir, eins og fasteignir, algjörlega óháð því hvort fasteignaeigandi eigi nokkurt laust fé. Og þess finnast raunverulega dæmi að fólk hafi þurft að selja eignir eða slá lán til að geta staðið undir eignasköttum. Og þetta er verulega ósanngjarnt, ekki síst fyrir til að mynda eldri borgara eða tekjulágt fólk sem á verðmætar eignir en lítið fé til ráðstöfunar. Það má líka nefna að þeir fjármunir sem notaðir eru til eignakaupa hafa þegar verið skattlagðir í formi tekjuskatta og margir því bent á að eignaskattur sé einhvers konar form tvísköttunar. Við getum líka tekið dæmi af tvennum hjónum með nákvæmlega sömu tekjur en algjörlega ólíka nálgun á það hvernig þeir ráðstafa sínu fé. Annað parið kýs að verja fjármunum sínum í ferðalög og merkjavöru og lífstíl en hitt parið það sker við nögl. Það sýnir ráðdeild og sparar og kaupir sér fasteign. Og úr þeim aðstæðum skapast svo veruleiki að parið sem sýndi ráðdeild þarf skyndilega að bera þyngri skattbyrði heldur en fyrra parið. Og þetta eru auðvitað ósanngjarnt, en ég skil að vinstri menn þeir eru kannski ekkert mjög sympatískir fyrir umræðu ráðdeild í fjármálum, en það þarf bara svo að vera. En jæja, aftur að merg málsins, frá upphafi þessa kjörtímabils hefur heildarmat fasteigna hérlendis hækkað tæp 62% með tilheyrandi hækkun fasteignaskatta. Og bara á þessu kjörtímabili hefur krónutöluhækkun fasteignaskatta samanlagt hækkað 16,2 milljarða, sem notað hefur verið til þess að leiðrétta hér einhvers konar óráðsíu í rekstrinum. Nú, borgarfulltrúin Sara Björg spurði hér áðan hvar við sjálfstæðismenn hegðumst hagræða í rekstrinum til að geta orðið af þeim tæplega 2 milljarða tekjuauka sem kemur í borgarsjóð samhliða hækkun fasteignamats. Takið eftir tekjuauka. Þó vissulega sé hægt að hagræða í borgarkerfinu með margvíslegum leiðum, þá birtist þarna algjör hugsunarvilla. Við erum að tala um að tekjur munu aukast á næsta ári. Þannig að spurningin ætti miklu frekar að vera í hvaða ónauðsynlegu verkefni hafi þið ákveðið að ráðstafa þessum fjármunum. Vegna þess að það er ekkert sem bendir til þess að við þurfum sérstaklega þessa fjármuni til þess að reka hér okkar lögbundnu grunnþjónustu. En við sjálfstæðismenn höfum ítrekað bent á að hér eru næg tækifæri til að mynda til að selja eignir. Ég gæti nefnt ljósleiðarann, ég gæti nefnt malbikunarstöðina Höfða sem innan fárra ára verður orðin vonandi söluvænleg vara. Ég gæti nefnt fjölmargar fasteignir í eigu borgarinnar og við myndum ekki nota söluandvirði af slíkum eignum til að henda því inn í hítina, til að plástra gatið í rekstrinum. Við myndum greiða niður lán og draga verulega
úr fjármagnskostnaði borgarinnar. Það er eitthvað sem raunverulega hreyfir nálina í rekstri Reykjavíkurborgar. Þannig að eftir sem áður er það afstaða okkar sjálfstæðismanna í borgarstjórn að óráð séu í opinberum rekstri eigi aldrei að fjármagna með skattahækunum, heldur þvert á móti hagræðingu í rekstri, minni yfirbyggingu, stundum eignasölu og skipulegri niðurgreiðslu skulda og hagræðingum. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Birkir Ingibergsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarstjórn, ég langaði að beina spurningum minni til borgarfulltrúa Hildar Björnsdóttir. Sjálfstæðisfólki og framsóknarfólki er tíðrætt hugsanavillur og grundvallar misskilning. Þau tala lögbundna þjónustu. Ég spyr hvaða af þessari þjónustu sem er kannski ekki lögbundin myndi þið vilja skera niður? Vetrarþjónusta, listaskólar og skólahljómsveitir, sjálfstætt starfandi grunnskólar, sérskólar, sjálfstætt starfandi leikskólar, sundlaugarnar, íþróttamannvirkin, borgarleikhúsið. Þetta er ekki lögbundin þjónusta en þetta eru verkefni sem við erum stolt af að standa undir hér í Reykjavík. Þetta kostar sitt og við eigum að vera stolt af því að geta rekið svona öfluga þjónustu. Takk fyrir. Birkir Ingibergsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar. Svara þá ansvari Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér rekur ekki minni til þess að neinn af þeim þjónustuþáttum sem borgarfulltrúi nefndi í sinni upptalningu sé nokkuð sem við viljum skera niður. Og það má vel að merkja að taka fram að tekjur borgarinnar eru auðvitað gríðarlega miklar og 2 milljarðar í aukna fasteignaskatta er ekki eitthvað sem borgin á að þurfa á að halda. Við höfum margsinnis nefnt og í hverja einustu fjárhagsáætlun höfum við kynnt margar hugmyndir af því hvernig við getum tekið hér til í rekstrinum. Við viljum til að mynda útvista fleiri verkefnum. Við höfum gagnrýnt mjög þjónustu- og nýsköpunarsvið og talið að þar sé hægt að skera verulega niður. Það er gríðarlegur starfsmannafjöldi, mikil tækifæri til þess að draga saman seglin og útvista jafnvel verkefnum og ég nefndi hér áðan tækifærin í mikilli eignasölu og við myndum nota afurðirnar, ólíkt því hvernig farið er með söluandvirði Perlunnar, við myndum nota afurðirnar til að greiða hér niður skuldir sem myndi draga verulega úr fjármagnskostnaði í rekstri borgarinnar. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara. Ansvari veitir þá ansvar öðru sinni Birkir Ingibergsson, borgarfulltrúi. Já, borgarstjórn, aftur, mér finnst þessi grundvallar misskilningur sem er í loftinu vera sá að ef þessar auknu tekjur sem fylgja hækkun fasteignamats myndi ekki skila sér til borgarinnar, þá þarf að draga úr þeim þjónustuliðum sem við viljum sinna. Og mér finnst þessar tillögur sem hafa komið hérna fram í dag frá Framsóknarflokki og Sjálfstæðisflokki vera loft, það er ekkert annað bakvið, þau hafa ekki getað sett neitt niður sem að þau telja á móti því sem að myndi kosta þessa cirka 2 milljarðar sem ræðir og mér finnst það bara sorglegt að þetta sé sett svona upp og kalla eftir einhverjum raunverulegum tillögum, ekki bara lækkum fasteignaskatta. Það þarf að vera eitthvað meira en bara það. Takk fyrir. Birkir Ingibergsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni. Svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það birtist nefnilega algjör grundvalla hugsunarvilla í þessari umræðu. Útsvar hér í Reykjavík, það eykst ár frá ári. Það eykst eftir því sem íbúum hér fjölgar, starfandi fjölgar og tekjur aukast. Það er veruleikinn og það eru þessar útsvarstekjur fyrst og fremst sem við notum hér til að standa undir lögbundinni grunnþjónustu. Það að fasteignamat, íbúðarhúsnæðis og atvinnurhúsnæðis taki hækkunum leiðir ekki til þess að hér þurfum við að þjónusta í auknum mæli fasteignaeigendur í Reykjavík. Þvert á móti. Og það að einhver tekjuauki, tæplega 2 milljarða tekjuauki á næsta ári og vel að merkja við erum ekki búin að samþykkja hér fjárhagsáætlun fyrir næsta ár. Spurningin á ekki að vera hvernig á að hagræða, heldur hvað eru þið að fara að eyða þessum fjármunum í? Hér er fullt tilefni til þess að draga saman seglin í rekstrinum, ráðast í hagræðingar. Ég er búin að nefna dæmi, það er rangt sem þú segir, ég er víst búin að nefna dæmi, ég veit vel hvernig hægt er að gera þetta. Þessi tækifæri eru alltumlykjandi og þau hafa verið vannýtt því miður og þegar þau verða nýtt, þá verður hér mikið sveirum til að ráðast í skattalækkanir í Reykjavík. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara. Ansvar öðru sinni telst á ansvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að þakka fyrir þessa umræðu. Hérna birtist skýr pólitískur ágreiningur vinstri meirihlutans og Framsóknar og reyndar minnihlutans alls. Og skattfylkingin sem þessi meirihluti held ég þetta heita einfaldlega getur ekki séð af skatttekjum. Ef þær eru í boði, þá eru þær hirtar. Og mér eiginlega blöskrar hvernig rætt þá sem eiga fasteign hér í þessum sal. Það eins og það sé bara einn hópur sem eru breiðu bökin og eigi það skilið að sætta sig við það að fasteignagjöldin hækki 20% og útgjöldin hækka ár frá ári. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hafði þó hugrekki til þess að segja auðvitað upplifa íbúar þetta sem útgjaldaaukningu. Auðvitað. Það sjá það allir. Hvað erum við að rífast það hvort þetta sé skattahækkun eða lækkun? Einu sem við vitum það að upphæðin á reikningum, hún hækkar. Og við erum að segja, við ætlum ekki að láta hana hækka á næsta ári. Við ætlum ekki að taka meira, við ætlum bara að láta þetta standa í stað. Og ég í ræðu minni hér stilti mér þessu upp 2 leiðum. Fyrir borgarstjórn til þess að vega og meta hvort væri skynsamlegra að fara í ef að meirihlutin vill ekki fara alla leið og hækka þá bara með tilliti til verðlags. En spurt hvernig á að hagræða fyrir þessu. Borgin á allt öðrum stað heldur hún var hérna bara fyrir 2 árum. Samkvæmt okkar fjárhagslegu mælikvörðum og fjárhagsáætlun þá sem samþykkt fyrir þetta ár eigum við að eiga 10,5 milljarð í handbært fé í árslok. Viðmiðið kveður á að við eigum að eiga 8 milljarða eða meira. Það það sem ég á við þegar ég segi við eigum fyrir þessu. Auðvitað vitum við að það eru fjölmörg tækifæri til þess að hagræða í rekstrinum. Ég dreg ekkert úr því, ég alveg sammála því, við getum notað þessa peninga í góð mál. En í þessu grundvallast bara munurinn á þessum flokkum, sumir vilja einfaldlega að breiðu bökin, bara allir þeir sem eiga fasteign. Ég meina, hvað þekkið þið margar ungar fjölskyldur sem að fóta sig á vinnumarkaði með börnin í leikskóla og tiltölulega lágum launum og að berjast við það hver einasta mánaðamót að ná endum saman. Þið talið þetta fólk eins og þetta séu breiðibökin, bara því að þau eru ekki á leigumarkaði. Fyrirgefið þið, fyrir hvernig þið að vinna? Við eigum að vinna fyrir alla borgarbúa, ekki bara þá sem út frá einhverju svona pólitískri kredduhugmyndafræði eru bara aðalmarkmiðið ykkar. Við eigum að þjóna okkur öllum. Og af því að borgarfulltrúi Sara Björg Sigurðardóttir var að hafa áhyggjur af því að Framsókn var að skipta skoðun í þessum málum í einhverju skætingsræðu. Allar þær félagslegu íbúðir sem hafa verið byggðar hér upp í gegnum óhagnaðardrifna húsnæðis batteríið byggja á samvinnulögum sem að við Framsóknarmenn settum í samstarfi við aðra flokka á þinginu. Og við beitt okkur fyrir því að byggja hérna upp óhagnaðardrifið húsnæðissamfélag fyrir lágtekjufólk sem vilja vera á leigumarkaði. Og það eru þúsundir fjölskyldna sem að búa í þannig íbúðum í dag. Þannig að ég gef ekkert fyrir svona ræður. Og talandi að skipta skoðun. Í síðasta meirihluta samþykkti Samfylkingin og Píratar að lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði. Á þessu ári þá átti það að koma til framkvæmda. En þessir flokkar núna, í samvinnu við sósíalista, sem flokkurinn sem lengst til vinstri í íslensku stjórnmálum, en virðist ráða för hér, þá afstaðan nei. Það ekki hægt að fylgja fordæmi annarra sveitarfélaga hérna í kringum okkur sem að held ég ekki í neinni hægri hugmyndafræði að lækka álagningarhlutfallið niður að verðlagi
eða aðeins fyrir neðan það, heldur bara vegna þess að þau eru þarna til þess að þjóna fólkinu og vernda afkomu þeirra og standa með þeim. En það ætla þessi skattfylking ekki gera. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Veiti það ansvar Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að byrja á því að þakka borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsssyni fyrir þessa innblásnu ræðu. Mikið hefði nú verið gaman að heyra þessa ræðu þegar hann var sjálfur í meirihluta. En betra seint en aldrei og batandi manni best að lifa. Og að Framsóknarflokkurinn standi í brjóstfylkingu fyrir lækkun skatta, það einhver mesta hugljómun sem ég hef fengið hér í dag. Og bara takk fyrir mig. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar þá ansvari Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, þetta ansvar þarf ekki að vera langt. Ég held að Framsókn og Sjálfstæðisflokkur hafi lækkað skatta hér síðustu áratugi bara í góðri samvinnu og þetta þurfi ekki að vera tíðindi en jú, nú tími til þess að skila tilbaka til fólksins í borginni sem bara allt saman venjulegt fólk og en horfir á gjöldin hækka ár frá ári og það ósanngjarnt og við eigum að sýna því skilning og betur færa á því að þessi meirihluti myndi í það minnsta vísa þessari tillögu til borgarráðs og láta vinna hana þar áfram og gera eitthvað með hana í næstu fjárhagsáætlun. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veit þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Það satt, Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur hafa oft unnið vel saman og það fyllsta ástæða til þess að vera bjartsýnn ef að þessi flokkar ná saman við að stjórna bæði landi og öðrum sveitarfélögum og fagna í þeirri framtíðarsýn borgarfulltrúans Einars Þorsteinssonar. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar þá veitir þá ansvar borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, ég vildi kannski ekki bara benda borgarfulltrúanum Einari Þorsteinssyni á það sem kom fram í andsvörum hérna áðan að við gerðum meirihluta samkomulag með Framsókn og við Píratar hefðum staðið við það út kjörtímabilið. Það hefði mögulega ekki verið rétt ákvörðun en við hefðum staðið við það og þá værum við að samþykkja að fara í þá lækkun sem var samið. En ég veit ekki hvort það kemur borgarfulltrúanum óvart en þegar að maður rífur samkomulag þá getur maður ekki gert lengur kröfur á grundvelli þess samkomulags. Ég skil af hverju hann gerði það. Ég meiri sé að farin að telja að það hafi kannski bara verið góð ákvörðun fyrir okkur öll en það ekkert leyndarmál að þetta var eitthvað sem við gáfum eftir í viðræðunum, þetta var ekki eitthvað sem við sóttumst eftir og við teljum okkur ekki bundin að þurfa að fylgja þessu samkomulagi þegar það ekki lengur í gildi. Það hefði verið Einar Þorsteinsson væri ennþá borgarstjóri í dag ef hann hefði ekki ákveðið að rjúfa samstarfið. Það var ekki mín ákvörðun að rjúfa það samstarf og ég veit ekki hvað ég þarf að útskýra hérna, sko. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, þetta snýst ekkert mig eða Framsókn eða síðasta meirihluta. Þetta snýst pólitíska afstöðu gagnvart þeirri tillögu sem að hér á borðinu og til afgreiðslu og það bara gott að flokkar lýsi sinni sín, pólitísku sín, sínum áherslum, þá vitum við það að jafnvel þrátt fyrir að fasteignagjöldin hafi þróast með þeim hætti sem íbúar vita og finna fyrir í buddunni, að þá eru hér flokkar sem ekki tilbúnir að afsala sér þeim tekjuauka sem fyrir séður á næsta ári og ætla ekki að standa með heimilunum, hvað þá fyrirtækjunum í borginni og það leitt. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veit þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, það margt sem leitt. Ég tel ekki að þetta sé eitt af því. En ég stend við það að við viljum veita góða þjónustu og ég vilja ekki fara í sársaukafyllri niðurskurði heldur en í nauðsynlega þarf. Við erum að halda plani og ég vona bara að
það gangi áfram og ég ætla ekki að gera okkur það erfiðara heldur við nauðsynlega þurfum. Ég skil af hverju þetta er spennandi tillaga fyrir sumum. Ég skil af hverju borgarbúar gætu viljað þetta. Auðvitað allir vilja greiða lægri álögur. En ég tel okkur ekki hafa svigrúm til að gera þetta svona. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, vil lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svar það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, eins og ég benti á í ræðuminni hérna áðan, þá liggur borgarsjóður á umtalsverðu fjármunum í lok árs samkvæmt áætlunum og þrátt fyrir við tækjum meiri sig af þeim, myndum ekki hagræða ef það reynist þessum meirihluta ofviða að hagræða í rekstrinum og skapa svigrúm, þá er samt svigrúm bara í handbæru fé með við okkar fjárhagslegu mælikvarða. Þannig að við höfum líka séð sveitarfélög sem eru rekin með halla sem hafa samt gripið til þessara aðgerða að lækka tekjur sínar eða láta þeir ekki hækka milli ára, jafnvel þótt að þau hafi verið að berjast við hallarekstur hérna á höfuðborgarsvæðinu undanfarin ár. En við erum í plúsrekstri og það er samt ekki hægt að fara þessa leið, ekki einu sinni hálfa leið. Hér á að kreista hverja einustu krónu. Það er ótrúlegt. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvarið, telst á ansvörum lokið. Borgarfulltrúi minnir á að óska eftir ansvari á meðan á ræðu stendur, en mér skilst að ekki hafi fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og telst á umræðu lokið og við göngum til atkvæðagreiðslu. Mikið óvissa hvernig niðurstaða þessara kosninga verði. Gott að við bíðum eftir að allir komi í salinn. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Það er til að borgarfulltrúa Framsóknar lækkun álagningar hlutfalls fasteignagjalda íbúðarhúsnæðis og atvinnuhúsnæðis. Þau sem eru samþykkt þeirri tillögu vinsamlega skeiðismerki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er tillagan felld með 12 atkvæðum samstarfsflokkna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar, Viðreisnar og Þá er gengið til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins lækkun fasteignaskatta. Þau sem eru samþykkt þeirri tillögu vinsamlega skeiðismerki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna og borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar greiða atkvæði með tillögunni. Í samræmi við umræður á fundi forsætisnefndar dagskrá borgarstjórnar og þá leggur forseti til að málum 6, 7, 8 og 9 verði frestað og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá er lagt til að liður 6 í útsendri dagskrá umræðum stöðu löggæslumála að beiðni borgarfulltrúa verði frestað þau sem eru samþykkt vinsamlega gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er samþykkt að fresta umræðum stöðu löggæslumála með 12 atkvæðum samstarfsflokkana, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins og Viðreisnar greiða atkvæði gegn. Þá er lagt til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins stækkun athafnasvæðis knattspyrnufélagsins Víkings verði frestað þau sem eru samþykkt vinsamlega gefið merki. Ég óska eftir að verði gefið til kynna þau sem eru samþykkt því að fresta þessari tillögu, þau sem eru á móti því. Þá er samþykkt að fresta þessari tillögu með 12 atkvæðum sjálfstæðisflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins og Viðreisnar. Þá er lagt til að 8. liður umræðum deiliskipulag Birkimels að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks verði frestað þau sem eru samþykkt því vinsamlega gefið merki. Þau sem á móti kunna vera.
Þá er samþykkt að fresta þessari umræðu með 12 atkvæðum samstarfsflokkana, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins og Viðreisnar kjósa gegn. Þá er lagt til að 9. liður tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins um mótun stefnu stæði fyrir stóra bíla í borgarlandinu verið frestað. Þau sem eru sammála vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkana að fresta þessum lið. Forseti með orðið. Þá er samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana að fresta þessum lið og borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins og Viðreisnar kjósa gegn því. Er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson að óska eftir að veita stutta athugasemd til fundarsköp borgarstjórnar. Þá veitir Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi stutta athugasemd. Forseti, mér langaði bara að spyrja, ég held að samkomulagið sem að við Framsókn er nú alla jafna til í að fylgja störf borgarstjórnar, kveður það ekki á það að við störfum hér og tökum fyrir mál til klukkan 18:30. Við vorum búin að gera ráð fyrir því að ræða hérna eitt mál í viðbót og nú er klukkan ekki orðin, hún er 10 mínútur í 6, 40 mínútur eftir að fundinum. Við bara byggust við að það er eitt mál í viðbót, gengur ekki samkomulagið út á 18:30 og síðan fundargerðir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita stutta athugasemd fundarsköp forseta. Forseti getur upplýst að það hafa verið viðmiðunarreglur í gildi innan forsætisnefndar þar sem stefnt er að því að ljúka efnislegri umræðu mál í kringum 18:30. Það er ekki fyrir séð að fleiri mál takist inn á fundin til efnislegra umræðu. Það er búið að atkvæða kjósa það að fresta þessum liðum en hefur þá óskað eftir að veita stutta athugasemd borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon fundarsköp forseta. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er svipar athugasemdir sem ég ætla að gera. Okkur er ekki kunnugt það að það hafi verið talað það á fundi forsætisnefndar að taka ekki ný mál og það hefur hægt að gera það kortið fyrir klukkan 6. Þannig að ég bara lýsi yfir undrun minni á þessum vinnubröðum að hér skuli vera fresta 5 málum því að við höfum staðið þeirri trú að það væri alveg hægt að taka inn ný mál eða fleiri mál alveg til klukkan 6. Óskiptir skýringum á því okkur og óskiptir bara skýringum hjá forseta við hvað er miðað. Okkur er stundum miðað við 6, stundum kortið fyrir 6, við hvaða tíma er miðað. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita stutta athugasemd til fundarsköp borgarstjórnar. Forseti upplýsir hér með að þetta er í takt við umræður sem áttu sér stað innan forsætisnefndar þar sem stefnt er að því að ljúka efnislegri umræðu eigi síðar en í kringum 18:30 en er þá gengið til 10. liðar á dagskrá sem er kosning forseta borgarstjórnar og 4 varaforseta. Kosningin fer fram í tvennu lagi og dreifir nú starfsfólk fundarins atkvæðagreiðsluseðlum og eru borgarfulltrúar beðnir að merkja með krossi fyrir framan nafn þess borgarfulltrúa sem þeir kjósa sem forseta borgarstjórnar. Óskar eftir því að skrifarar komi og fylgist með talningu.
hefst talning og óskað eftir því að skrifarar fylgist hér með. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Tómur Seðl. Tómur Seðl. Auður Seðl. Auður Seðl. Auður Seðl. Auður Seðl. Auður Seðl. Auður Seðl. Sanna Magdalena Mörtudóttir. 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 Telst á borgarfulltrúum sem hér stendur Sanna Magdalena Mörtudóttir, forseti borgarstjórnar með 13 atkvæðum, Auður Seðlar voru 8 og Aðalsteinn Haukur Sverrisson fær 2 atkvæði. Þakka fyrir trausti og gengið til næsta liðar á dagskrá sem kosning varaforseta. Það fylgir með í útsendum gögnum. Já, þá göngum við til kosningar varaforseta. Fyrir fundinum liggur tillaga að Guðný Maja Rýba, Marta Guðjónsdóttir, Magnús Davíð Norðdal og Magna Gná Jóhannsdóttir taki sæti sem varaforsetar í þessari röð og skaðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá hefur það verið samþykkt og þá göngum við til næsta liðar á dagskrá sem kosning 2 skrifara til 1 árs og 2 til vara. Lagt til að Helga Þórðardóttir og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir verði kosnar skrifarar til 1 árs og Alexandra Brím og Björk Gíslason verði kosin skrifarar til vara. Telst það þá samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá gengið til 12. liðar á útsendri dagskrá. Það kosning 7 borgarráðsfulltrúa til 1 árs og 7 til vara, formannskjör. Lagt til að Líf Magnúsdóttir, Skúli Þór Helgason, Sanna Magdalena Mörtudóttir og Dóra Björk Guðjónsdóttir af SPJFV-lista og Hildur Björnsdóttir, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir af D-lista og Einar Þorsteinsson af D-lista taki sæti í borgarráði til 1 árs. Einnig lagt til að Stefán Pálsson, Sabín Lefskov, Andrea Helgadóttir og Alexandra Brím, SPJFV-lista, Kjartan Magnússon, Marta Guðjónsdóttir, D-lista og Árelía Eydís Guðmundsdóttir af B-lista taki sæti sem varafulltrúar í borgarráði til 1 árs. Jafnframt lagt til að Líf Magnúsdóttir verði formaður ráðsins. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir við andmælum. Þá það samþykkt og þá gengið til og þá það upplýsta áheyrnarfulltrúar án atkvæðagreiðslu Helga Þórðardóttir af F-lista með Einar Sveinbjörn Guðmundsson til vara og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir af C-lista með Jóhönnu Dýrunni Jónsdóttir til vara. Þá gengið til 13. liðar á dagskrá sem kosningi menninga- og íþróttaráð. Þar lagt til að Björn Gíslason taki sæti í menningar- og íþróttaráði í stað Kjartans Magnússonar. Þau sem eru samþykkt vinsamlegast gefið þess merki.
Biðja þarf orðið áður en atkvæðagreiðsla fer fram. Er óskað eftir að taka til máls undir atkvæðagreiðslu? Augnablik. Komið var að atkvæðagreiðslu, þannig að það er of seint að óska eftir því að taka til máls. En þau sem að samþykkja þetta vinsamlega gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er þetta samþykkt með, var þetta 9 atkvæðum. Afsakið, get ég endurtekið til að ganga úr skugga? Já. Þau sem að samþykkja, það er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, það er með 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins. Borgarfulltrúar Pírata greiða atkvæði gegn og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er gengið til næsta liðar á dagskrá sem kosning í mannréttindaráð. Það er lagt til að Kjartan Magnússon taki sæti í mannréttindaráði í stað Björns Gíslasonar. Þeir sem að samþykkja það vinsamlega gefa merki. Já. Þá er það samþykkt. Er þá gengið til næsta liðar á útsendri dagskrá. Það er fundargerð borgarráðs frá 5. júní. Þar undir eru 3 liðir sem þarf sérstaklega að samþykkja. Það er 4. liður húsnæðisáætlun Reykjavíkur 2025–2034, stafræn útgáfa, 9. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar, 18. liður breytingar á reglum leikskólaþjónustu. Orðið er laust ef einhvern taka til máls og óskar eftir því að borgarfulltrúar greini frá því undir hvaða lið verið sé að ræða. Þá hefur enginn óskað eftir því að taka til máls. Er þá gengið til atkvæðagreiðslu 4. lið húsnæðisáætlun Reykjavíkur 2025–2034, stafræn útgáfa. Þau sem eru samþykkt vinsamlega gefa þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Já, þá er þetta samþykkt með 12 atkvæði samstarfsflokkana, 6 atkvæði borgarfulltrúa kjósa gegn og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Þá er á 9. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Þau sem að samþykkja vinsamlega gefa merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er það samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokka, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er það 18. liður breytingar á reglum leikskólaþjónustu. Þau sem að samþykkja vinsamlega gefa þess merki. Get ég fengið að sjá skýrt hver samþykkir? Herriði, þá er þetta, já, þau sem á móti kunna vera. Þá er þetta samþykkt með 14. Afsakið, get ég fengið aftur hver samþykkir þetta? Og á móti. Já, þá er þetta samþykkt með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana og borgarfulltrúa Viðreisnar. Borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins greiða atkvæði gegn og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá göngum við til 16. liðar á útsendri dagskrá. Þar undir er fundargerð forsætisnefndar frá 20. júní og þar þarf að samþykkja 3 liði. Það er 7. liður lausnabeiðni Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur, 7. liður tillaga sumarliði borgarstjórnar 2025, 8. liður lántaka Sorpu BS vegna endurvinnslustöðvar við Lambhagaveg og þar undir er einnig fundargerð mannréttindaráðs frá 5. og 12. júní, fundargerð menningar og íþróttaráðs frá 13. júní, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 18. júní, fundargerð stafrænsráðs frá 14. og 28. maí og 13. júní, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 4., 11. og 18. júní og fundargerðir velferðarráðs frá 4., 11., 18.
18. júní. Óskar eftir því að borgarfulltrúar sem að taka til máls segi skýrt undir hvaða lið sé verið að ræða og tekur þá fyrstu til máls borgarfulltrúan Friðjón R. Friðjónsson. Nei, varstu ekki. Tekur til máls borgarfulltrúan Alexandra Brím, afsakið. Forseti, þetta verður nú ekki lengi hjá mér. Ég ætla að tjá mig aðeins undir 16. lið fundargerð forsætisnefndar frá 20. júní, 7. lið lausnarbeiðni Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur sem bara pírati í borgarstjórn og starfsoddviti á þessum fundi. Finnst mér rétt að bara þakka Elísabetu Guðrúnar Jónsdóttur innilega fyrir virkilega gott samstarf á þessu kjörtímabili og hennar innkoma var mjög sterk, sérstaklega á fyrsta hluta kjörtímabilsins og meðan að Dóra Björt var í fæðingarorlofi og samstarf okkar var alla tíð mjög gott og hún hefur mjög öfluga og skemmtilega innsýn í hlutina sem að maður hugsa hlutunum annarri átt heldur en kannski maður átti vona á en kemst oftast að svipaðri og mjög góðri niðurstöðu og ég vildi bara taka þetta tækifæri til þess að þakka henni fyrir virkilega vel unnin störf og gott samstarf og óska henni og fjölskyldunni hennar bara allsins besta í því sem þau taka sér núna fyrir hendur og vona að þau hafi það bara sem best. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Helgi Ásgrétarsson, borgarfulltrúi, veitir andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara taka undir hvert einasta orð hennar Alexandru Brím og mjög gott að eiga í samstarfi við þann fulltrúa sem nú er að víkja úr borgarstjórn. Helgi Ásgrétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar sem má lýsa sem nokkurs konar samsvari. Tekur þá næstur til máls borgarfulltrúan Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð mér hljóðs undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 4. júní. Þar undir 9. lið var fjallað og samþykkt bann við lagningu ökutækja í Álakvísl á ákveðnum stöðum í götunni og þetta var samþykkt með atkvæðum fulltrúa meirihlutans gegn 2 atkvæðum fulltrúa Sjálfstæðisflokksins og við bókuðum á fundinum að við legðumst gegn almennu banni við lagningu ökutækjanna og vegna þess að með slíku banni væri enn aukið á þann bílastæðavanda sem nú þegar ríkir í þessari götu. Og í tillögunni var ekki kveðið á neinar úrbætur fyrir íbúa við Álakvísl til að vega upp á móti fækkun bílastæðina, til dæmis með fjölgun bílastæða annars staðar í götunni eða í næsta nágrenni. Og það var gerð einhvers konar skoðanakönnun eða viðhorfskönnun meðal íbúa götunnar og þar kom fram að yfirgnæfandi meirihluti þeirra er á móti umræddu stöðubanni. Og þrátt fyrir þessa könnun þá ákvað meirihluti ráðsins að ganga gegn vilja íbúanna. Nú í fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 18. júní þar var undir 17. lið lögð fram drög að friðlýsingarskilmálum fyrir Grafarvog og tillaga mörkum friðlands. Nú og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins myndum enn og aftur á það að mörk þess verndarsvæði sem fyrirhugað er að friðlýsa í Grafarvogi verði víðari. Við viljum að þau verði víðari en borgarfulltrúar meirihlutans hafa ákveðið að miða verði við. Þetta er afar stórt skipulagsmál fyrir Grafarvogsbúa, snertir íbúa í Grafarvogi og nærliggjandi hverfjum, enda er vogurinn vinsælt útivistarsvæði. Og afstaða vinstri meirihlutans gengur í berhöggu afstöðu íbúaráðs Grafarvogs, íbúasamtaka Grafarvogs sem og afstöðu flestra þeirra Grafarvogsbúa sem hafa tjáð sig málið. Og þarna til er að mínu mati gengið gegn vilja íbúana á sama fundi og fulltrúar meirihlutans gáfu háleitar yfirlýsingar að það stæði til í að efla samráð við borgarbúa. Nú undir 21. lið sömu fundargerðar þá var lögð fram að nýju tillaga fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að komið yrði upp hundagerði á Klambrátúni.
Þessi tillaga fékk jákvæðar viðtökur og jákvæða umsókn sérstaklega dýraþjónustu Reykjavíkur og tillögunni var vísað inn í vinnu að huga betur að þörfum dýra og dýraeigenda í skipulagi og mikil bjartsýni á að þessi tillaga verði veruleika og vil ég þá þakka öllum fulltrúum í skipulagsráði, umhverfisskipulagsráði fyrir að taka tillögunni vel. Nú undir 23. lið fundargerðarinnar þar var samþykkt tillaga að loka vesturhluta Austurstrætis og Veltusunds fyrir almennri bílaumferð. Nú við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðum til að sú tillaga yrði kynnt fyrir íbúum og rekstraraðilum í viðkomandi götum sem og íbúasamtökum miðborgar og Grjótaþorps og fleiri samtökum sem gætu gefið umsögn málið. Og málsmeðferðartillagan var felld með 4 atkvæðum fulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokksins og Flokks fólksins. Og þarna í ekki fleiri fundargerðum hef ég nefnt nokkur dæmi það, þar sem samráði við íbúa hefur verið hafnað með því að fella málsmeðferðartillögur okkar sjálfstæðismanna það eða gengið gegn skýrum vilja íbúa eins og í Álakvísl. Þannig að á sama tíma og menn tala mjög mikið það að það er að auka hér samráð með ýmsum ráðum, þá hér nokkuð skýrt dæmi það að það er gengið í berhögg við skýran vilja íbúa. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næsti máls borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði að kveðja með ljós undir fundargerð borgarráðs frá 20. júní, 16. liður á dagskrá, 7. liður á dagskrá þess fundar, að það er lausnabeiðni Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur. Mér langaði að fá að taka undir kveðju borgarfulltrúa Alexander Briem til Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur. Þakka fyrir öfluga innkomu á sviði borgarstjórnar og ekki síst hvað varðar aðgengismál fatlaðs fólks og heiðarlega og fallega umræðu hvernig samfélag birtist oft fötluðu fólki, að taka undir samtalið og mér langar að fá að lesa hér eitt kvót í hana Elísabetu Guðrúnu sem að mér fannst skemmtilegt af því að leið og ég þakka henni bara fyrir samstarfi og segja að það er alltaf hægt að koma aftur. Og við þurfum öflugt fólk sem að þorir að vera með skoðanir og standa með þeim sem minna mega sín í samfélaginu. Jafnvel þeim sem eru fatlaðir líka. En í ræðu hér bílastæði og hvernig fólk kæmist leiðar sinnar í borginni þegar Evrópufundurinn var. Það voru mýtakar götulokanir og margir hefðu ágjörð því. Þá sagði okkar formaður aðgengis- og samráðsnefndar með kót með leyfi forseta: það er mikilvægara að fatlast fólk komist leiðar sinna í sínu hverfi heldur en að einhverjir Evrópuleiðtogar fái að vera í friði. Og maður setja eitthvað svona töff. Takk. Borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu og tekur þá næstu máls Magna Egna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að koma hérna upp í fundargerð velferðarráðs frá 11. júní, 18. lið og ræða hans þá fyrirspurn sem að velferðarráð lagði fram alls saman varðar samning milli ríkisins og Reykjavíkurborgar þjónustu umsækjendur alþjóðlega vernd sem að ríki ákvaða að segja upp einhliða. Og þarna erum við sérstaklega að spyrja út í það óvissu sem skapast við þetta hvað varðar börn sem að koma hingað sem umsækjendur alþjóðlega vernd og hafa verið í leikskólum borgarinnar og það er óvissu hvort að ríkið muni halda áfram að borga leikskólagjöldin og taka þátt í því og hvort þessi börn geti áfram verið í leikskólum borgarinnar og þá ný börn líka sem að flytja til Reykjavíkurborgar og verða þjónustu Vinnumálastofnunar eftir að samningum við Reykjavíkurborg verið sagt upp og þetta er bara svona mál sem að við
öll í velferðar spurðum að því að ég held við séum öll kannski í þessum sal líka sammála að við verðum að tryggja hagsmuni borgarinnar gagnvart ríkinu en sérstaklega þessar barna gagnvart þeirra þjónustu sem við erum að veita í leikskólum, bæði þá börnin sem hafa verið þar og börn sem koma inn að því við vitum þá allar rannsóknir sína mikilvægi leikskólastigsins og sérstaklega fyrir þannig aldurshóp að komast inn í íslenskt málumhverfi. Þannig að mér langaði aðeins að svona vekja athygli á þessu og hérna kannski við getum ýtt öll við okkar stjórnmálafólki hinum megin við götuna að tryggja þetta að þessi börn geti áfram verið í þessu menntastofnunum og hérna missa ekki sitt pláss þar. En svo langar mig líka að koma upp í 7. lið borgarráðs og lausnabenni Elísabet Guðrún Jónsdóttir og þakka henni kærlega fyrir samstarfið. Það var mjög ánægjulegt og ég hlakka til að hitta hana og fjölskylduna hennar seinna á öðrum vettvangi. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi lokið máli sínu forseta, bara minnir á að þarna var að ræða undir fundargerð forsetastundar frá 20. júní, bæði í ræðu borgarfulltrúans Magna Gná Jóhannsdóttir og í ræðu borgarstjóra Heiðbjörgar Hilmisdóttir en ekki fundargerð borgarráðs. En þá tekur næsti til máls borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Já, sjá, svo ég gerir þetta nú alls saman rétt hérna. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem upp hérna undir 15. lið fundargerðar velferðarráðs 11. júní síðastliðinn. Ég held að það sé örugglega rétt hjá mér. Já. Þetta málefni sem að varðar tillögu fulltrúa Framsóknar sem að hefur nokkra reynslu í velferðarráði kynningu á skýrslu sérstaks ráðgjafafyrirtækis skipulag málaflokks fatlaðs fólks. Og þá hafði verið búið að spyrja þetta á fundi velferðarráðs 9. apríl 2025. Tillögunni var frestað eftir þó nokkra umræðu en fulltrúi Framsóknarflokksins kom fram með bókun sem að ég vil benda borgarstjórn á og væri áhugavert að lesa og kannski út frá því hver réttur kjörinna fulltrúa að fá aðgang að gögnum í borgarkerfinu. Mér hefur fundist oft á tíðum sem fulltrúi í minnihluta geta verið snúið að leita til kerfisins og óska eftir gögnum sem er þá háð ákvörðunartöku viðkomandi embættismanns eða einhvers í meirihlutanum. Eins og í þessu tilviki, eins og ég hef skilið málið, þá er allavega rætt það að þetta kunni að vera gott gagn til þess að fá hugmyndir mögulega hagræðingu á sviði velferðarsviðs. Og ég kem hérna kannski aðalega upp undir þessum lið, bara kannski til þess að skerpa á þessu grundvallaratriði, vegna þess að það er kveðið í sveitarstjórnarlögum, það er kveðið á þá reglu í sveitarstjórnarlögum, að kjörinn fulltrúi í sveitarstjórn, að hann á að hafa nánast óskoraðan rétt að öllum gögnum hjá sveitarfélaginu. Og það er líka svolítið snúið að því að hérna finnst mér svona athyglisvert við svona tvist í þessu máli að þegar sveitarstjórnarmaður fer úr meirihluta og í minnihluta og sá fulltrúi hann kannski veit að einhverju gagn í kerfinu sem að þeir sem hafa alltaf verið í minnihluta vita ekkert af. Það er líka svolítið athyglisvert svona tvist að það er oft flókið að óska eftir aðgang að gögnum þegar þú
veist ekki að eru til. En hverju sem því líður, þá fannst mér bókunin vera góð og ég vildi vekja athygli borgarstjórnar á henni og vekja athygli alla sem eru kjörnir fulltrúar í sveitarstjórn, meðal annars til þess að tryggja gagnsæi, að þetta eru okkar lög, þetta er réttur sem er varinn af lögum. Að fá aðgang að þeim gögnum sem til eru í hirslum sveitarfélagsins og varða eftir atvikum mikilvæga liði í starfsemi þess. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er Alexandra Brím. Forseti, ég aldrei samt vil bara taka undir orð Helga Ás Grétarssonar. Réttur borgarfulltrúa til aðgengis að svona gögnum er mjög skýr. Í einhverjum tilfellum getur verið að maður þurfi að fara í eitthvað trúnaðarherbergi eða eitthvað svoleiðis til þess, eða læst herbergi eða eitthvað svoleiðis ef við þannig gögn að ræða. En já, við þurfum bara að passa okkur að uppfylla þessar skyldur. Og ég veit ekki nákvæmlega hvernig stendur á með þessa tilteknu skýrslu sem hann er að ræða, en bara það þarf að passa upp á þetta. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, bara takk fyrir þessi viðbrögð, borgarfulltrúi Alexandra Brím. Auðvitað snýst þetta grundvallaratriði að lýðræðislega kjörinn sveitarstjórnarfulltrúi hefur rétt að nánast að öllum gögnum sem varða rekstur sveitarfélagsins. Það er grundvallaratriðið. Það er náttúrulega hins vegar flókið fyrir pólitískt kjörinn fulltrúa að óska eftir gögnum sem hann veit ekki af. Þannig að þetta mál, ég veit ekki hvernig það svo sem leysist, en ég vildi líka bara benda borgarstjórn á að mér fannst vera vel skrifa bókun hjá fulltrúa Framsóknarflokksins þar sem að þessi grundvallaratriði koma fram og bara við séum samstaða það að til þess að tryggja gagnsæi í stjórnsýslu að aðgangur sé ótvíræður fyrir lýðræðislega kjörna fulltrúa hérna hjá Reykjavíkurborg að fá aðgang að gögnum. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara. Ansvari veiti það ansvar öðru sinni, borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, bara aftur tek undir þessa áherslu, við þurfum bara að passa þetta. Ég ætla reyndar að bara skjóta því að nú hefur verið í meiri hluta árum saman og það er oft líka þannig að það er einhver gögn einhvers staðar sem ég veit ekki af heldur eða þetta er bara stórt kerfi og alls konar í vinnslu og maður veit ekki af öllu og það er örugglega einhver betri leið til þess að halda um þetta. Ég veit ekki, eins og ég segi, hvað er í gangi með þessa tilteknu skýrslu. Stundum er náttúrulega skýrslur en þá í vinnslu og fólki vist óþægilegt eitthvað að opna á það. Þá meina bara starfsfólkinu sem er kannski ennþá búið að fullvissa sig allar niðurstöður og eitthvað svoleiðis. Ég get alveg skilið það upp að vissu marki en ekki vikum eða mánuðum eða árum saman sko. Þannig að ég bara tek undir það að þetta þarf að vera í lagi og það lítur að vera hægt að finna út úr þessu. Borgarfulltrúin Alexandra Brím hefur lokið að veita ansvar öðru sinni. Telst að ansvörum lokið undir þessari ræðu og næstur til næstra mælendaskrá borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég kem hérna upp undir fundargerð mannréttindaráðs frá 5. júní öðrum lið og þar var ársskýrsla aðgengisfulltrúa Reykjavíkur frá árinu 2024 kynnt og sem var áhugavert skjal eða er áhugavert skjal og mikilvægt. En mér langar til þess að benda aðeins á að við erum ekki að gera nógu vel í þessum málum. Og ég nefni það sérstaklega vegna þess á því sama ári og áskýrslan nær yfir að þar samþykktum við deiliskipulag á Veðurstofu-Reit þar sem að gert er ráð fyrir að bílastæði fyrir hreyfihamlaða eru á svokölluðum grasstein, þannig að helmingur flatarins er gras. Það er í algerri andstöðu við byggingarreglugerð og leiðbeiningar þar að lútandi
vegna þess að það eiga að vera bílastæði fyrir þá sem eru hreyfihamlaðir, eiga að vera á sléttum, jöfnum fleti sem helst hálkuvarinn. Við sáum líka að það hús hérna út á Hringbraut 116. Það vísu bílakjallari, en aðkoman þar að fyrir þá sem eru hreyfihamlaðir mjög erfið. Á horni Grensásvegar og Suðurlandsbrautar búið að byggja stórhýsi og það þjónusta á fyrstu hæð, en það ekki heldur gert ráð fyrir því að aðgengi sé fyrir þá sem eiga erfitt gang. Við erum allt of oft að gleyma því í skipulaginu hjá okkur að huga að þessum málum og svo ætlum við einhvern veginn kannski að redda hlutum eftir á. Og mig langaði til þess að hvetja okkur öll hérna inni til að lesa skýrsluna. Hún nú hérna bara fínasta mál og engin gagnrýni á borgina vegna þess að aðgengisfulltrúi starfsmaður Reykjavíkur og kurteis maður. En það að koma aftur og aftur upp tilvik þar sem að við gleymum að gera ráð fyrir í skipulagi, gleymum að gera ráð fyrir því að það fólk sem á erfitt gang og þarf að komast leiða sinnar. Þannig að mér langar til þess að eins og ég segi, hvetja ykkur til þess að kynna ykkur skýrsluna, en líka bara fyrir okkur sem að komum, fyrir ykkur sem að sitja í umhverfis- og skipulagsráði og í öllum öðrum nefndum borgarinnar, að hafa þetta í huga að það skiptir máli hvert aðgengi fyrir alla borgarbúa. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hljóðs undir þessum lið og þó gengið til atkvæða 7. lið fundargerð forsætisnefndar frá 20. júní og það lausnabeiðni Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur. Og það telst samþykkt ef enginn hreyfir við andmælum. Þá telst það samþykkt og þá 7. liður tillaga sumarleyfi borgarstjórnar. Þá telst það samþykkt ef enginn hreyfir við andmælum. Þá telst það samþykkt. Þá það 8. liður lántaka Sorpu BS vegna endurvinnslustöðvar við Lambhagaveg. Þau sem eru samþykkt vinsamlega skefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera, þá það samþykkt með 17 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, Framsóknar og Viðreisnar og borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sitja hjá við afgreiðslu málsins. Og ég hveti ykkur til að senda inn bókanir og nú munum við taka nokkra mínútur í yfirfari að það sé allt komið. Já. Þá ekki fleira sem liggur fyrir á þessum fundi
nema að kveðja ykkur inn í sumarið með kveðju sem eftir svohljóðandi: lærdómstími ævin sem þýðir svo lengi sem lærir. Þá fundi borgarstjórnar slitið 18:30. Gleðilegt sumar.